gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foʻi i puao. E sau malua e faasusu i lau o laau. Sasala le punga laau matala uao. E tio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi ula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valo ia i mafaufauga. Le viiga ua faafoʻi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le itio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Amataga o le aso fou o le olaga upu o le pese. Leai lava se isi taeao sili nai lo le taeao fou o le aso. Taeao o le aso e faaopoopo i lou soifua ma lou ola. Ou te talitonu au ia o le taeao sili lena na manaia. Taoto taeao o le atunuu. Taeao o le talalelei. A o le taeao sili ia ou te fia piiama i ai i le aso lenei ma le afiafi lenei, o le taeao fou. Ioe, o le taeao o le oso ae o le la i lou soifua ma lou ola. Aua tatou te fiu lava e taulagi taeao ma taeao o Samoa, ae leai se ola ia i tatou. Ia, ona e silafia lea ma ou iloa, e le o se uiga o le mea lea i lou soifua ma lou ola. Ae fai mai upu o le pese, amataga o le aso fou o le olaga, o le tasi lea taeao sili ona matagofie. Ioe. Ua lauvivilu i tatou i taeao o le atunuu. I ai taeao o le talalelei, ma taeao a o le i pai atu ia le talalelei, lauvivilu ai le tatou atunuu. A o le taeao matagofie lava lea. Lea foi la ua e silasila mai ma e tagatagai mai o vaavaai atu ma ou matamata atu, i ai foi nisi o i tatou mafai ona tatou aulia faatasi. Le a lenei aso? O le a le aso lenei i le soifua ma le ola? O le aso 20 o le masina lona fia, masina lona lua o le tausaga. Aua o ai se isi o tatou e toe nofo ma matau taeao o le atunuu pe afai ua leai se ola? Foi le uiga lena o lau tala, fai mai ia upu o le pese, amataga o le aso fou. O le oso ae o le la, ioe, na te aumaia e te ala ae, e te faalogo atu, e te manava atu pe i ai se mea pei se ea e alu atu i totonu. E te manava i fafo pe e te faalogo atu pei e lealea mai pe se mea pei se ea. Te faalogo atu pei e minoinoi ia lou fatafata, minoinoi ou lima. Ioe. Aua o ai e fai se tala? O ai e fai se loto pe ana faapea e fafagu atu oe nei i le taeao, pe fafagu mai au ananei i le taeao? Ae, se ua le migoi le mea a tatou. Ioe, o ai la e fai se tala? O ai e fai se loto i ia faiga faapea? Ae manaia, mea lea lea na ou taumafai e, ou te, ua, na ou savali i le fia, 5, 6 tausaga o lau tautua, lau polokalame. Tausaga lona 7 lenei o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ae o lau polokalame lava ia le fasa le vale o le taunuu, te talitonu o le 6 i le 5 tausaga. So e leai la ua leva, fesiumi. A o le pese lava lea, na ou amata mai ai. Ioe, na amata mai lau polokalame lea. Ioe, e le gata o le pese ou te manatua ai i si ou nuu, a o le pese na te peseina le natura o mea o le soifuaga. Faafogafoga lelei ai i upu o le pese lea. Lea la e i ai se fasi fuaiupu lea, amataga o le aso fou o le ola. Ioe, o lou soifua ma lou ola. O le pese e meme'e ai ota lagona. Ta te faalogo atu e me'eme'e ota, e pei e agai i luga, aisea? O ai se isi e mafai ona sau talanoa oti atu? Pe ana ua leai se ola. Ioe, ae pei o le mea na ou te fiafia lava, ou te faatalofa atu Samoa ia te oe i le pese lea. E pese mai i mea o le natura, o manufelelei e tausagi i le taeao, o le fua mai o fua o, ioe, o laau o le atunuu. Pei o natura, ae manatua foi o le tele o taimi ou te talanoa ai, o le tele na ou talanoa i mea ia. Ioe, leaga o mea ia e afuafua, tatou te fiu e faamatala le soifua ma le ola. Ioe, tatou te fiu e faamatala mea o le lalolagi, o lou siosiomaga ma mea uma. Tatou te le malamalama loa i lou lava natura faale-tagata soifua ma le natura o le Atua e ou oe ma lou natura. Faigata foi la ona tatou, ioe, malamalama ma faamatala mea o le lalolagi. Ui o lea, viia le Atua i lou soifua ma lou ola. Ioe, tatou toe feiloai foi i lenei aso i le lagima, ia, i lagimaina o lou soifua laulelei ma lou ola, ia, o le viiga lea e sili ona taua. Ioe, o lou silasila mai ma lou maimoa mai, ou matamata atu ma ou vaavaai atu, ioe, lea lava ua toe faafoisia e le Atua lou soifua, sou ola, ioe, tatou aulia mai foi i lenei aso. O le viiga i le Atua, o le mea tau oe, le mea tau au. E pule le taimi le tagata i lona taimi e mafuta ai i le Atua. Ese mai viiga faitele o i le lotu faitele, po o le a le tapuaiga, a o le foi ia o le tagata i lona fale ma lona fealuai ai i luga o le fogaeleele, ioe, totonu o le galuega, o lou aiga, saofai po o fea lava le mea e te i ai, e te mafuta ai. Mea tau oe, ioe, leai se feau a le isi tagata, leai sau feau, pe te mafuta i le Atua, pe te le mafuta, o le mea tau oe. Po ou te mafuta, po ou te le mafuta, o le mea tau au, leai se feau a oe. Ioe. A o le uiga lea o le ola. E pau le mea e faamatala mai ia i tatou, aua ne i galo. Aua ne i galo, e i ai le taua o mea o le soifuaga i lou soifua ma lou ola. Ioe, e taua tele nai vaega ia ou te talanoa atu ai e amata atu ai. A o le upu lava lea na ou tago nei, ou faalogologo lava i upu o le pese, ae manaia ia. O nai au uo lelei le aualii na tusia pese lea. Ou te iloa lelei lou foi vaitaimi i mea o mea tau... E le o au o se tagata tusipese, ae ou te fiafia ou te faalogologo ia i latou o lo o ua ave i ai e le Atua ia taleni. Ta fia maua lava le ituaiga taleni, ioe. E maua e soifuaina, e maua e soifuaina mo le taleni tusipese. Le gata o tusipese foi e pese Samoa, ae oo foi i nai ana pese pesega foi e faaali ai le vaivai i tamaitai ma tulaga faapena, ae o lo o i ai lana taleni. O au la, e misi atoa. Ioe, leai sou taleni tusipese, na o le taleni moomoo, ta te moomoo lava e fia fai se taleni, maua e ita lea taleni. Ia e pau lava, e tofu le tagata ma lana taleni. Amataga o le aso fou o le olaga. Leai se mea sili ona matagofie nai lo lena. O lou soifua ma lou ola, tatou te ala ae, ua oso le la. Ioe. Tatou te faimalaga mai le taeao seia oo i le pogisa, ia ona tatou momoe foi lea i le po seia o tatou feala i le taeao, tatou faalogologo i le tausagi o manufelelei, o le oso mai o le la na te aumaia le mafanafana i lou tino, ma le mafanafana mo au ma le fogaeleele. Leai lava se mea e o faatasi ma le tama lena. O le mea lea, tatou amata, tatou ta le pese lea, ma o atu ai le tatalo, ia e amatalia ai foi le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Usi mai lau faafofoga. Le Atua agalelei, le Atua mamana, o le Atua foafoa. Faafetai tele i lou agalelei. Faafetai i lau meaalofa o le ola. A lea ua matou feola, a lea ua matou feiloai foi ma mafuta i lenei aso. Maua le ola, viia oe faavavau. Faafetai e le aunoa ona o lau meaalofa sili. O a matou mea e fai pe ana ua matou feoti, a o le viiga lea, foi atu ia te oe, amatalia foi feau ma galuega o lenei aso. Ou te tautala, faalogologo i latou e tusitusi mai ae faitau au. A o le tatalo Tama e, i ai se aoga o tautua ma auaunaga. E faausu lava manatu ma lagona i lo matou atunuu pele o Samoa. E ui lava ina o matou nonofo i atunuu mamao, ae le mafai lava ona galo ia i matou mea o lo o matou tanu ai o matou pute, o lo matou faasinomaga na e faasino i ai lo matou ola. O le ala lea o le tatalo Tama e, foi atu le viiga ia te oe. Faamanuia i lenei aso i feau ma galuega, aumaia le gagana mo au le vaivai ma le valea. Le faafofoga ma le faalogologo a le matou atunuu faamanaina. Maua se viiga o lau afio i mea ua mafai ona o matou faia. Viia oe faavavau, faamagalo le tagata agasala, faamagalo au, faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le pese a le Ekalesia Metotisi, ioe. E pei uma o le Ekalesia Metotisi mai Fagatogo, Fagatogo Amerika Samoa. Manaia ia o nei pese, e le gata o siufofoga, o upu o pese, pese lea na ou pese mai ai i le pese le masina faaaoga e le Kolisi o Avele i taimi o latou pesepesega o le taeao, a o le i taape i vasega. Ia, pe ou te le o iloa la i le vaitau lenei ma le vaitau ina ua tuufaatasi tama ma teine, ia po o faaauau pea lo latou faaaoga e le gata o pese a le aoga lava ia, a o pese lotu, e le gata o pese a le EFKS, pese a le Metotisi, ma so o se ituaiga ekalesia. Mataulia foi o le Kolisi e le na o tamaiti Metotisi pe ni tamaiti, e aofia uma i a ekalesia. Ia, e i ai lava la tamaiti a oo ina e fai oe ma faaiuaso, ia te taumafai lava oe e aumai le pese a lau ekalesia ina ia mafai ona ao uma ai tamaiti ma latou lagi faatasi ma pepese ai i le taeao. E te usu atu loa i le taeao, o lea ou te talanoa atu i lou vaitaimi, ou te le o talanoa atu i le taimi nei, ou te le o iloa aua o la ua i ai ma teine. Te usu atu loa i le taeao, e te le pese la i sou ie, i sou ie muatolu foi lea e te alu atu loa tatala lou ie muatolu, gaugau faalelei, tuu i lau ato aoga, ia ae te aoga i le short, le short foi le, le short faitaga, lau, le short la lena e te aoga ai i le aso atoa. Maea loa le aoga o lena aso, toe vae i fafo lou ie muatolu, ia toe lula faalelei, ia ae te le i oo i le taulaga. Pese la ia, pese la ia pei e tasi lea pese manaia i lata, i lata pesepese ma lata faalogologo i upu, ia lea foi ua taiala ai le tatou auaunaga o lenei aso. E le mafai ona ou alu ese Samoa ma lau, ma le amataga o lau polokalame e manatua ai i latou ua valaau i ai le Atua i lo latou soifua ma le... E tele lava mau mea tatou te talanoa i ai. Tusa foi pe te aua te agai mai le mea lea ae te alu e fai sau feau faatoa sau e faalogologo i tatou. Aua pau lava ia o mea e te sau e te fia faalogologo i more issues. Ioe, e seasea e sau e te fia faalogologo i se upu o se tala lelei po o le a sole, se ka fefe alii. E pau lava lea o le mea e faatalitali ai tatou o le taimi e o atu ai mea o, ioe, mea o lo o tulai mai i le tatou atunuu. E seasea sau se isi fia faalogo i se taimi o se lotu, se pese lotu, ea, e sao pe sese, ia tatou sese faatasi, tatou sao faatasi, ia pe a faapea o le faiga lena o lo o e ese foi sou finagalo. Ioe. A o lena e tamatamata mai, o lo o i ai lape i totonu o aiga, o lo o i ai ni faaletonu, po o ni faaletonu e tupu ai le fesetai o mafaufauga, ae afai o i ai ni faaletonu foi e ono maligi ai ma pau ai le loimata, e ono nutimomoia ai le loto, pau lava lea, o le a? Ina ua valaau le Atua i le soifua ma le ola. Ioe. O si vaega sia ou te fiafia i ai. Aisea? Leaga o lea tatou te ola i le olaga, ioe, le Atua na te aumaia le fiafia ia te oe, olioli i le tele o taimi o le soifua ma le ola. Ae laitiiti lava nai taimi tatou te faanoanoa ai. E ona la e lau polokalame ia si vaitaimi sia. Ioe, e moni e le o se Atua faanoanoa, ae ona o le natura o le soifua ma le ola, tatou te fiafia e te ataata e pai mai loa taimi ia, liua faafuasei lava, ioe, le ata i le maligi o mea taugata fai mai ai tamaiti. Tatou pese lea, le la taina atu, e momoli ai alofaaga, e momoli ai faamaisega, ioe, mo oe lena e te matamata mai ma e maimoa mai, o lo o i ai faanoanoaga i totonu o aiga i le valaau paia a le Atua, matua, o uso, o tuagane, o fanau pele, seia oo lava i se pepe na fanau mai loa e le i vaai i le mata o le la. Aua ua i ai mea faapena, e i ai nai tina, ioe, pau o le mea taua, a maliu le pepe, ia, a ia ola le tina. Ioe, o nisi foi, e ola le tina, ioe, e ola le pepe, ae maliu le tina. E tele lava cases faapena, aemaise foi nei atunuu i tulaga o taimi o totonu o fale e faafailele ai ia nai tinā ma tulaga faapena. Ae tou te iloa la, e tele foi tala i, aemaise atunuu tetele nei. O le mea o le lē talitonuina e le tinā o lana pepe. Mea ua foi e uma loa ona fanau, ave le pepe faamafanafana i lalo o moli foi ia ma faataele ma faatoa foi atu ai lea o le pepe i lona tinā. E i ai tinā ua faapena, e tilotilo ane, e na te le talitonuina o lana tama lea. Ioe. A o le mea sili na tau, pe le sana tama, pe ua fesuiai e le au, ioe, ua tutupu ma o le tele o cases faapea. Ioe, i nei atunuu tele, le gata i Niu Sila, Ausetalia, o Amerika, Peretania, ma atunuu tetele, e oo i Initia. Tatou te vaavaai, tatou te faitau i nusipepa, tatou te matamata i news, luga o le social media, ia e faapena. Se palagi ae te i le toso atuga o se pepe. E i ai le tala mulimuli nei na ou vaai atu i ai. Le faataio o le tamaitai e avatu le pepe, o le mea uli, o le tagata uli, lanu uliuli. Ia ae faitau faitotoa, e leai, ioe, o si ana mea moni lava. A o le mea taua, pe uliuli, pe viole, pe samasama, pe lanumeamata le pepe, o le mea taua o le i ai o le ola. Ia ola, ia, a ua toso atu lava, ioe, le pepe, o le tulaga lena e i ai, fiafia ma olioli, pe se meatotino, pe o le fesetai, po o le fesui, ia, lena, fai mulimuli, o i le faamasinoga, ae afai lava e toso atu o si au meatotino, ioe, aua le tee le uluga ina ua tago atu, ioe, e uliuli, pe tago atu foi e paepae, pe tago atu foi e le tutusa ma le lanu o oe le tinā, ia, e leai. A faapea lava na amio sese tatou, ia e faapena lava. Ioe, a sau lava o le sau fetaui ma le mea na agai i ai le soifua o le ola, a o i ai le ola nei, ia e faapena uiga o le soifua. Ou te talitonu e le tupu i Samoa. Ioe. But o lea ou te talanoa atu i atunuu tetele nei, ua fausasaga ai ia ituaiga cases faapenei. A o le taua, Samoa, e leai se mea sili na taua, pe alu atu lava le pepe ia te oe, pau lava le mea, o le oso, o le toso atu o lau pepe, ua le manava. Ioe, aua o lea e te vaavaai atu i faiga o nai tamaiti foi i le taimi i galuega foi a tamaitai fomai, e i ai le pepe na ou matamata ai nei ananafi, fanau ae ua le manava, ua leai se ola. Na fai loa, na vaai atu i le faiga a tamaitai fomai, sii ae faataatia i le lima, milimili le tua, popo, pamupamu le fatafata, manava i le isu, e le manava la foi i le fomai. Ae i ai mea pei ni pamu laiti foi nei, pei e taumafai e suck out mai ni mea o ni a ni mea i totonu, a. Umi lava le se taimi, faifai lava, ou vaai atuga, ua sau loa ma le leo, ae pe masalo pe 10 i le 15 i le 20 minute o taumafai nai tamaitai fomai, ioe, i le ola. O lona uiga, o le tagata fou ua aumai, e aumai lava ma le ola. Ae a faaletonu la, e faaletonu ia o i tatou, ia po o le tinā foi, na ia fafagaina le pepe lea i le 9 masina i lona manava. Ia, ou te manatu o lea ua tea i lagi le fetuutai matagi, ia, o lau faapai atu foi lena i le tatou atunuu, ae se i o tatou o i le vaega lea, pese le tatou pese lea, e manatua ai i latou e oo lava i se pepe ua le vaai i le mata o le la, ia, faamaise le Atua ia te outou Samoa le atunuu pele, ia, ma nai aiga, ia, ma le fanau foi a le tinā penisione malolo ia Eseta o lo o i ai pea lona tino i le fale maliu, maota maliu i le taimi nei, faatali ai ona toe taimi, ia, faamaise atu le Atua i aiga ma fanau, aiga tagi mai ala, aemaise foi oe o lo o e faafogafoga mai o lo o feagai oe ma taimi faapea o le ola. Tatou pese o le a taina atu, ia, e momoli atu ai alofaaga o le tatou tautua ma le auaunaga. Usi mai le faafofoga. Jehovah e ia malu. afiafi ai a Iesu ma mea uma i luga. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei, le loto lava e lelei, le loto lava e lelei. Siufofoga matagofie o le fetalaiga ia Palauli, ia po o le fetalaiga ia Tui, ia po o le uso foi ia Iti, pei ona lausilafia ai. Tasi lea tagata lelei le taleni, ou te le iloa le tusipese, a o lona siufofoga. Ae vaai tatou Samoa, Iti is one of the best presenters i le mea lea matou te i ai. E le natia i lou tagata. Ma ou te, mo outou fans, mo tatou lagolago, aua tou te faapena. Ioe. Oe matamata Iti, oe matamata Asiata, oe matamata Savea, oe matamata. Ia pe tou te o foi e matamata i latou o lo o against i le faigamalo, e atoa ai ia outou judgment. E atoatoa i ina ia outou, ioe, matamata i vaega uma ia, na e fai ai lea o lau faamasinoga. But like I said, ioe, ua ou faitau ua ou alofa i le uso lea, le uso ia Iti, ma ou te uunaia outou matamata, faalogologo, e taua, ioe. Aua le faaseseina i tatou, se taufai sasi uma tatou. E i ai uma o tatou, e i ai foi ou faaletonu, ioe. Mataulia foi na i ai foi lau tala na ave sese, lau tala na fai atu, a o le tamaitai Palemia foi ia. Lea na o foi le isi vaega pue lou ata, ae sese le le i fai, latou te le i fa, la e malamalama i le atoaga o lau tautalaga, ae ua o tipi le mea foi lele ae taumafai e ave leaga au. Ia e faapena, e mafai foi la ona sasi faapena ia le fetalaiga ia Tui, ia ae tatou lava ia faalogologo, ioe, o le augani a lau tautua ma lau auaunaga ia oe, oe matamata, ia le uso ia Palauli, tele foi mea lelei o lo o maua mai ai, maua mai ai. Ia ma tatou uma lava, aua le vave le sai, aua le vave le sai, ia. Tele mataupu ou te fia talanoaina i le aso lenei, e i ai tatou malo, o lea foi la faatoa toe maua le avanoa ma te talanoa atu ai ma le failautusi o le tatou Vaega Faaupufai. Atonu foi e matagofie lea, se i tatou manino ua tele le mau mea o lo o mea. E pei o le fetalaiga lava ia Saleaula, o ia lea o lo o feagai ma le vatausi, pei o ia lea na te feagai ma o le aao tusitusi o le tatou Aiga Faaupufai. E lelei foi la, se i outou toe faafogafoga ma outou toe faalogologo, what really is going on i totonu o le Aiga Faaupufai. Se taimi la muamua, ia, ae i ai le mataupu e tatau ona ou agai leaga o lea na tapuni ai le mataupu a Suefoina ananafi. Lea la na faapea atu Suefoina, na ona faamataosi lava ona ia, ae ou te sau e faalautele. E leai la, e le o au la se faalautele mea, e le o au. Ae tau lava ina ou pai, leaga pei ona ou fai atu, o le, e pei na talafo mai e tagata ia maua ananafi. Ia ua ou fiu lava la e text mai ia Suefoina mea ia, mea fou ia ua taunuu. Ia leaga o lea lava e taumafai atu foi nei e ave lana feau, faauma lana polokalame sa tapena i ai i le vaiaso atoa. Ioe, ou te musu foi la e monomono nai mea oso faafuasei ia i taimi o lo o feagai ia Sufoina ma lana foi tautua mo oe e tusa o lana tapenaga i le vaiaso atoa. Ioe, so e le faigofie la o matou tiute, e le faigofie o matou faiva. Po o ai ana e te matamata ma e maimoa i ai, e tau atu ia te oe, matou te agai mai loa i luga nei, sole le tapenaga e le faa, ioe, e le faatemeteme i ai. Aisea? E faigata oe Samoa ma lau faafofoga. E faigata ina ne i e taumate o matou tiute ma faiva, ona faitauina laia lea. A lau amata atu faapena, ou te le o mautinoa i letterheads ia na aumai, po o le a le faitau. A faapea o le a lau silasila e kilia le isi, ae pei e tau blurry, e blurry lau silasila i le isi, ia o le mea lava lena mea tau oe. But e i ai upu a le atunuu ou te ua i fale matega, ua i ai matematega i tagata faitau o le atunuu. O a uiga o ia upu? Ua i ai le masalo, ioe, ua i ai masaloga. Pe moni lava la pe sao, ua i luga o le upega tafailagi, pe sao pe sese le letterhead ua aumai ai, e le o le mea taua lena i le tatou tautua ma le polokalame. A o le mea ou te fia faamatala atu ia te oe Samoa, o le a le afuaga, o le mafuaaga ua agiagia ai mea ia i luga. Aua o lea ua tatou mautinoa, o le tele lava o mea ua i luga o mea ia, e alu ane lava, e itiiti mea sese, a ua tele mea sao. Ioe. So o le uiga la lena o lau talanoa ia te oe. Se taimi o muamua, e fia fai sou sao i le matou panel foi lea na le mafai, ua ou fiu ou te alu atu i totonu i le aso Faraile na tea nei, le aso Toonai a matou. Se taimi la o muamua ona ou pai, ae se i ou faalauteleina laitiiti le mea lea, e tusa o le finagalo o Sufoina, leaga e oo mai le tala lea. Ua. O igoa ia o tagata lea na aumai, se ona ou mafaufau lava po ou te toe tuuina atu pe leai. Anyways, o leoleo na e toalua, ou te le toe taua o la suafa. Ioe, e faia ma le poto foi lau tautua ma le va feagai ma outou. A o le tilotilo totoa i ai a le tatou atunuu, po o ai lava pe official pe unofficial lau vaai ma lau faitau i le letterhead ma i latou na aumaia ia lea ma tuu ane i luga ma faasalalau. O lau talanoa ia te oe, ioe, o masaloga, na i ai lava upu a le atunuu. E asa le faiva, ae le mafai ona asa masaloga. Mulimuli tatou o foi i na mea faamatala lena lena upu. Ia sau foi le faamatala le uiga o lena, ae ou te malamalama lelei i le mea na mafua mai ai le lena upu lea. A o le mea taua, taatia le lena upu, ae tatou te o, aisea na tuu e tagata mea i luga? O ai na tuua nei mea i luga? Pita, a e silasila totoa i ai, it's look real. O igoa o tagata masalomia, o tagata o totonu o le ofisa o leoleo, o le letterhead, pe blurry, pe kilia e lau vaai, e le o le taua lena ia te au. O le mea e taua ma te fia faalauteleina, aisea ua i ai le mafaufauga i le tagata na ia aumaia i luga mea ia? O lona uiga, e le mafai la e asa le faiva, a ua i ai lava masaloga, ua i fale matega. Ioe. Ma o le cases o lo o tulai mai, I'm sorry, o le case o lo o tulai mai, po o cases o lo o tatou faalogologo atu i ai i le taimi nei, e le o laiti mea o lo o tulai mai. Ioe. E le o laiti tulaga o lo o tulai mai. Ma e tatau foi la ia matou nei faasalalau, e tatau ona matou talanoa i ai. E tatau ona tusa o lau faafogafoga Samoa. Pe negative, pe positive lau vaai i se mataupu, o le mea sili ona mautinoa, ua i fale matega. Ua taumatemate le atunuu, ua le nofonofo lelei tagata. Aisea? Ua i ai mea ua le tonu ona fai. Ua i ai mea ua le faamaoni tagata totofi e galulue i lea mea ma lea mea. Aisea? E i ai mea ua faamaonia. Ioe. I ai mea, ae pei o lea taulai le vaai a le atunuu i faaiuga o cases ia. Ioe, e le gata i le case ia Lio, le susuga i le alii leoleo ua aveesea, ia, o le case o Lio ma le tamaitai leoleo sa la aafia faatasi, o le case o Samuelu, ia ma e pau lava si faanoanoaga tele Samoa. O lea ua vevesi e fai le case o Samuelu ma lona toalua, ae taatia le case o le hit and run. E pei o i ina le tasi la lena mea sao, o lea e sao ai matematega a le atunuu, ona a fua i atunuu nei matou te nonofo ai, atunuu o le latou vaisu mea o Tulafono, na le paleni loa lea o le equation lea e taumafai atu ai. O le a le equation? E vala i sini ma mea ia o lo o tulai mai i le tatou atunuu. Ioe, pei o le mea lena e ala ai ona matou pesepese pea ma matou, la e foi e omai ia le isi foi vaega, latou te le talitonuina, o la e latou te lagolagoina. E le fai atu la lo matou talanoa atu, ua sese le galuega, ioe, ma le Department of Police. A o le matou galuega, ina ia faamatala pea i le atunuu, leaga o lea ua i fale matega. Ua i ai masaloga, ua i ai mea tutupu, ma o lea lava ua faamaonia le tele o mea, ioe, ua tutupu. Ou te faafetai muamua i nei atunuu, atunuu tetele o le lalolagi, ina ua latou mafai ona faia mea platforms nei. Platforms nei. A na gata tatou i le analog radio ma nusipepa foi lele e i ai le savali, e i ai le observer, ioe, e pu moomoo mea na. E le i tai, peitai le alu atu o mea nei, le social media, o latou ia, o lo o, e le na o Samoa, o Toga, o Fiti, o Amerika, o Ausetalia, o latou nei, pei ua apaapa i ai Tulafono a atunuu tetele nei. E oo loa ina tuai ni issues foi ia, pe oo ina tuai ni mo ni sailiga, e apaapa i mea nei. Ioe. Ma o le tele o cases i le atunuu tele nei, e maua i luga o mea nei. Na o loa laia o le ausaili, e saili, saili, sau se mea, ua sao ua maua. O le uiga la lena o lau tala, o lea ou te talanoa atu ai Samoa. Ona o mea o lo o tulai mai, o le tusi lea na aumai ananafi, ou te le iloa ia te oe po o le a sau faitau. Ae pei ona ou fai atu, e le o le mea taulia i lau polokalame, pe sao le lele pe sese, e le o le mea lena ou te avatua ia te oe i lau faafofoga i le aso lenei. O le mea e fia tulituliloa, ua tatau ona galulue le au suesue a le tatou atunuu, lau mataulia foi, po o le a ma le a, e le oo le Itu Agai i le mea o le decision making, final decision making. Latou te le faia Itu Agai na. Ua ou leai atu. Latou te le faia se decision making, se final decision. A o ai? O le Malo. O le vaega o lo o tulai. O le augani foi la lea a tatou. A i matou nei faasalalau, a o le i tupu mai se faalavelave i se tagata, pe oti mai se tagata, ua tatau ona step up ia le faigamalo i mea nei. Ioe. Leaga ua masalosalo, ua le nonofo lelei le atunuu. Ioe. Ua le manofonofo lelei le atunuu. Ae a faifaimalie lava la mea ia, o a fa a tatou, ae tulai mai ni faalavelave e gata ai faalavelave. O le pei o le popolega lena e ala ai ona ou fai atu Samoa ma le atunuu, tatou te le tuli, tatou te le tuli pe sao le tusi lea, pe sese. Ma tatou te le toe, o le talanoaga o mea ua i luga o le social media, sole, ai ana i ai ni, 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 foi, ni maile sosogi foi lele mafai ona ave e feagai e sosogi mea ia. Ua tatau ona tuu i ai. A faapea ua fefe le tagata ola e tuu i ai lona isu i mea ia, vaai la se mea ola. Vaai la se taifau na te iloa e sogisogi i mea ia. Aisea? O lea lava e fai atu, o le lui, a o le i tulai mai ni, ni tulaga sili ona e le fia vaai i ai Samoa, e sili la ona tapena mea ia. Ioe. Ou te le popole, ou te le, leaga e pei ona ou fai atu, lea ua e faitau uma lava i le pepa lea na aumai, e le taua ia te au, pe se letterhead moi, pe se letterhead pepelo, pe se notice sao na aumai, pe se, ioe, e mulimuli ane, tatou, a o le lui lava ia ma le mea o lo o avatu, vaai totoa i ai. I latou e faia faiva suesuega, mea tau suesuega, silasila totoa i mea ia. Ioe. Toe vaavaai. A maua atu ai foi la ma le tagata na faia le mea ae sese, ia, ma le taua. Ae a sue atu la le original whoever na amataina le mea lea, ae maua ane e sao, le a la le mea le fai isi na meaalofa. Ioe. Pe afai ua tauiso le au saili a le tatou atunuu, faaaoga mea ia. Faaaoga mea ia leaga aisea? Leaga o i ina e vai si tamai Samoa lava. Si tamai atunuu lava o le tatou, a lea ua foliga mai, ua foliga ua iso ia le au saili. Foliga mai ua iso, a. Manatua foi le tupua foi lele a tamaiti lea e fai atu ma le ou aua le faauiga a le mo le mate mate o le tupua, sese loa ma le mafaufau. Ioe, na oso loa le i mafaufauga sese, a lea taatia le tupua e tatau ona mate. Ua fia ni mea e le i matea e le tatou au saili ma le au suesue a le tatou atunuu. A o le challenge lea. Ioe. Ou te le o fai atu e sao le mea lea pe sese, pe sao leoleo o lea ua faitauina, ae vaai mea na tou te faitau ai. E le gata o leoleo e femalagaai solo i faava o Malo. Ioe, o le a ou le agai tonu i ai leaga ou te le o mautinoa pe se tusi sao. Ae na ona ou tago atu lava e brief atu lau faafofoga i mea ia mai tusi ia. Na ave lea i ai o lau, ae ou te le o fai atu ia te oe, e sao pe sese. E le se mea tau au le mea lena, o le mea tau oe. Seia oo lava ina tatou manatua, po o a matou galuega, ioe, a matou nei e faasalalau, o le saoga lava, e sau mai le tatou atunuu i mea o lo o tulai mai ai. O pau o matou tiute, o le lagalaga atu o mea ia, ma se i tau fai ai. Ioe, se ma se i tau manatua. Ou te faafetaia le tautua a le alii o Turisi. Ina ua toe tuu ae i luga e Turisi, manatua foi o le o i inei le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O le uluai challenge aga na challenge atu ai e le tautua lenei ia Tuilaepa. Ioe. Le tautua a le siufofoga o le taeao fou, lea na talanoa atu ai Suefoeina, ma tuusao ai e Suefoeina le tala. Ioe, aua outou faafofoga la i tasi lea mea ou te fai atu ai taua mea nei. O i la, lea na maua ai le pepelo numera muamua lea a Tuilaepa. O le a? Fesili ia Suefoeina, o a tupe, o le a le tala a Samoa i le tupe a matou, remittance, lea e alu atu i Samoa. Ae fai mai e a le tala a Tuilaepa? E leai se feau a le Malo, o a outou tupe e ave mo le development o tou aiga. Ioe. Tou iloa ai mo le pepelo o le tagata. Ua tou silafia ai le mea o le ese o le tala e fai mai, ae alu i totonu o le Palemene fai mai, o outou na i fafo, o tupe ia tou te aumaia o lo o aoga, ioe, i le faigamalo. O le atinae, o le tupe pito sili lea ina ua oso le COVID-19, o outou na i fafo, na ola ai Samoa i si taimi lea. Ae fesili Suafoina ae fai mai le tala e le aina a le toeaina ma lona siufofoga ma lona leo ua sokesoke faapena. Leai se, o tupe a outou na e aumai e o sao ai outou aiga. E faaaoga e pule ai outou aiga, e leai se aoga, ioe, se faautala i ai. Ae toe sosoo ma lana alu fai le tala. Ua toe sau fai mai, o tupe ia matou, o matou nei fafo, na sefea le atunuu i le vaitaimi. Ioe, remittance. Na, o toe sau pea lea i le mataupu lea. Leoleo ia na taua o lou suafa. Na i ai le tinā na message mai te au lea te faafogafoga mai. Elena, lea la u faa-Samoa atua le suafa. Ou te le taua atoa lou suafa. First cousins. First cousins ma le one of the police. O le leoleo lea e pei e o la matua, brother and sister. O lea la na nofo ma fai mai ia te au, e le, na, e le o se tuafafine moi o Sailele le tinā o le leoleo lea. But they are both related. E relate ia Tuilaepa i le leoleo lea. Ou te le toe taua se igoa o se leoleo, ae o lea o le a ou taumafai e faamatala atu mea ia, i mo lou silafia. E ala la ona ou fai atu, vaai lea ua lagalaga manatu o toto, tino ma aano. Lea ua lagalaga, lea ua valaau mai tagata. Lena, aua te popole ou te le taua uma lou suafa. Ioe. A o si tamaitai, e le lelei tele lana faa-Samoa, e le lelei lana gagana na ma talanoa i le gagana Peretania. Aua te popole ou te le taua lou suafa, ae o si tamaitai, o lona first cousins ia le alii lea e igoa ia Sani Afu, tulou, lelei pea ona outou faafofoga i ai. Ioe. O lona tamā ma lona tinā, they are brothers and sisters. Ia vaai lea ua aafia mea o aiga. Lea ua aafia, aisea? Ua i fale matega. Ua le nofonofo lelei le atunuu. Ioe. Ua le manofonofo lelei e le, ou te le, ou te iloa, ou te le iloa ia Samoa, ai a o nofonofo lelei Samoa latou ia, aisea? Leaga ua uma na sau nei tele o tagata ia mai Samoa. So le le tele na, e tele na le malamalama tagata Samoa i mea ia e tatou te vevesi ai. Ioe. Faatoa vevesi ia Samoa ina ua pa le fana oti le tagata. Ioe. E lelei le, e sili le togafitia, e sili le puipuia upu masani, nai lo le tau togafitia. O uiga la ia o matou galuega, o tiute ma faiva nei matou te faia, tuitui atu, tuitui atu, tuitui atu. Ioe, keep on knocking, keep on knocking. Ou te tu i le faitotoa a matuitui atu, ioe. Afai te faalogo i lou leo, afai te faalogo i lou leo, ma tatala, tatala, tatala le faitotoa ou te... Pese la lea o le pese aoga sa. Ioe. O le tuitui mai, te ou te iloa outou. E tutu sa le tuitui mai o Iesu i lou finagalo ma lou loto, ma le matou galuega tuitui. Ioe. O si a matou galuega tuitui. Aisea? E aveesea loa le ola o le tagata, o le a le tala a outou e fai? A tutupu mai ni pefea o luga, aisea? Ua i fale matega, ua masalosalo tagata, ua tutupu mea. Ioe. Ae o lea lava, tasi la mea ia na aumai i leoleo ia, e le gata e omai faapea tautino e toatasi le tagata e i tua o mea ia. A manatua foi o le tatou polokalame e faapena. Ae i ai la ma si au uo leoleo. Le isi la le mea e tatau ona tatou, e le o leoleo uma o lo o aafia i mea faanunumi ia o lo o faanunumi nei. Masalo foi o le afo o isi leoleo, ia e le latou te le talitonuina le faanunumi o lo o faia nei. O lau uo la lea, lea na valaau mai ma talanoa, fai mai sao atu, e i totonu i le vaega lea, ou te le, ma e le o se vale o le a ou taua ai le suafa. Ae o le taua, lea pei o le agai mai tagata nei, ioe, like I said, I'm just voicing the voiceless. O le tala lea na fai mai ia te au, Tuilaepa, e te iloa, e i ai le tagata lea, tasi lea tagata i tua o mea uma nei, tou te le o faalogoina lona, ae lelei lou tago e faaleo mai, ma tuu mai i inei, se i vaai tonu, po o ai tonu, leaga o le mea manino, lea ua tatou vaavaai, o le Komesina, o le tagata sa pailate, o le pailate, sa, le le tau o le mea, sa kapeteni le Komesina, sa kapeteni le vaa. So e leai sona affiliation tele ma mea tau sailiga, tau suesuega. E faaleteletele sona iloa, o lona uiga, e i ai tagata e faamoemoe i ai. Pe a, mea la lea na fai atu ai taua, a e silasila e pei e a foi, e ala ai ona ou Se taimi na ou fai lea i le tala foi lea a le tamaitai Palemia, ioe, e tuu le avanoa i leoleo o Samoa e faia suesuega. Na e vaai lea i le tala lena, ma le tala a le Komesina a le Minisita o Leoleo, lea na fesili i le sailiga o le Komesina, ae faapea le tala a le Minisita, leai se mea o le a tatou apaapa ai i nisi mai fafo, o lea e i ai tagata agavaa e tuu i ai ia le a, e tuu i ai le Komesina o Leoleo. Lea na handpick ai loa ia le leoleo lea. But ou te le, o le uiga o lau tala Samoa, i le, ou te taumafai e fesootai le kapeteni o le vaa ma mea tau sailiga ia. Leaga aisea, e le se leoleo e sau mai i le vaega, lea foi le tau o le vaega siisii, suesue a le tatou atunuu. Pe sa CIP ea le tau na tau ai, lea ua CID i le taimi nei. Ia po o le a lava le tauga e tau ai. A na faapea o se leoleo e sau i le department o leoleo, ou te tau talitonuina. Ae leaga o le a foi, pei na filifilia atu i luga o ia o le kapeteni o le vaa. E fai la si eseesega o le department suesue ma le, o lona uiga, i le mafaufauga o si au uo lea na valaau mai, e le lava le mafaufauga o le tatou, e le lava le mafaufau faasuesue o le tatou Komesina. Ae na fesili mai loa le fai mai, na lou tago atu lava i luga e toe vaai i ai le tatou Malo, o le tagata tonu sa feagai ma mea ia, sa fai ma Sui Fofoga Fetalai o le tatou atunuu. Toe vaai totoa le tagata lea, o lau uo lea na o le leoleo. Ioe. Ma ou te le taua lona suafa. O outou uma na e faasalalau i Niu Sila, na ua valaau uma atu tagata. Ioe. Lea foi e i ai tagata e valaau mai i inei ia te au. A o tatou tiute ia ma faiva. Na ona matou ioe, faamataosi atu ia te outou, a o outou le tatou faigamalo, fai a outou sailiga i mea ia. Fai a outou sailiga i mea ia, manu e le i pa se fana oti se isi. Ioe. Aua e oo loa ina tetele ma tuuaia tetele, e oo loa i le laina o Minisita, le tuuaia, tou talitonu loa lea Samoa, e le se tala tau faamatau lau tala lea e fai atu. Aisea? E oo loa tatou i le mea e gata ai, ioe, le masalo a le tagata, o le mea soo o le mea lena. Ae lelei la le puipuia, e lelei ona nai lo le tau togafitia. O matou tiute ia. Toe silasila totoa i le alii lea, leaga aisea, o lona afafine ia le teine lea e sui komesina. A o le tagata tonu lea, o ai le igoa o le alii sa faipule? Ioe, silasila totoa, toe vaavaai totoa i ona tiute o ia pei o ia sa ave i ai le mea lea, o le a, o ia pei sa na taitaia le ofisa tiute lea o le ofisa lea o le mea tau sailiga. He was a chief inspector i mea tau sailiga, mea tau suesue. Talaimanu. Ne, atonu o faafogafoga mai le uso. Talaimanu Keti. Ioe. O mea ia, na ona matou taoto, ioe, taoto atu i outou tafa, silasila totoa i mea ia. O la matou galuega fagufagu lea mo oe Samoa. Tou te faiaga, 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 ae a feoti mai tagata o le atunuu, na tou fai mai loa lea, sole, e sao alii nai tama faasalalau ia. Ah. Leaga e le se mea tau Samoa le mea o le a, o le papa o ni fana. Ioe. A lena, toe silasila totoa, leaga a outou vaai ia, ia, ia Taliamanu, e le o lagona le leo, since he left the Parliament of Samoa. Ioe. Ae i ai si au uo lea mafuta mai i si alii, pei na o ane i ai le aualii a o i le Palemene. Si au uo lea, susuga Kuresa le muso na te faalogo mai. Ah. Pei na o ane i ai le aualii ia, pei na tau sailiili i le taimi o i le Malo, pei e tau i ai uiga faamatau o si alii sa matou i nei. Le ala ua i Samoa i le taimi nei. Tagata tonu lava la lea ou te taua. Lea ou te taua lona suafa. Ioe. E le gata Samoa o le, o le galuega fagufagu le fai atu. Ae tatau foi na feala tatou. Ioe. O silia ma le fia, 3 masina, ou te le i toe faalogo i se mea e tau o se press release. I never heard it again. E lea, ke le i faalogo, ou te le i faalogo faatasi, ua toe faia se vaega, I have not. Ioe, o afea? O afea e toe aumai ai ni updates o mea ia? Outou uma lava na tou te i Samoa, toe silasila totoa i le suafa lea ua ou taua. Ioe, leaga o le leo o lau, ioe, lea na valaau, o lo o galue pea i totonu o le vaega lea. Ma ia taua, o ia la na taua, lea foi la na fesoasoani mai i le polokalame, le tusi lea na aumai le letterhead. Fai mai lana tala, e iloa ia, e sao le mea lea. Ioe, na ou fai atu lea, se i faamautinoa, e le mafai ona ou fai atu e sao pe sese. A o lana tala na fai mai, tulei le mea lena, e i ai le sao. Aisea? E oo la o lea e taupulepule ai ia le se faiga Vaega Faaupufai. Ioe. Ae afua atu i tagata ia. O lo o i totonu e sau ai luga i le Minisita, sau i luga i le isi alii le, the number one suspect, o latou ia. Ioe, ou te faafetai foi i lea le alii o le Malo, lea na fesootai mai. Ia, e ao ina ou faailoa atu, ioe, ia mea ia, mo le silafia e lo tatou atunuu. Lena, lou tau fai la lea faalautele, leaga o lea pei na tapuni atu i ai le polokalame ananafi, a lea la ua amata ai le aso lenei. Ae mo lou silafia Samoa, e manino, ou te le o fai atu e tonu, moni, sao, faamaonia. O le galuega, it's a wake up call. It's a wake up call for everyone before somebody dies. Ioe. A o le i tupu mai ni faafitauli ma ono oti se tagata ma ono oo aua e a, o ai e tuuaia? A lea ua leva ona o matou pepese atu. A lea ua leva ona matou fagufagu atu. Faafia ni wake up calls e avatu. Ioe. Ia lena. Ae pei e foliga mai le tatou atunuu pei e le o ano pei. Aisea? E sapi i faamanuiaga. O a faamanuiaga a le Atua? O le ola. Na o le ala i le taeao, fai le mea e loto i ai le tagata inu, ai maona, relax. O atunuu nei matou te nonofo ai, o atunuu ioe e tupu pea ma tupu pea ma tupu pea faalavelave every single day. Ioe. O le ala taupati atu lea. O le ala tau, na ona o matou fagufagu, just give you guys a wake up call. Just a wake up call. E le o fai atu ia lau tautumanaunaga e sao le mea lea, pe sese le mea lea. O le tuu ane i luga po o ai e tuu ane i luga, tou te silafia mea e tutupu mai nei. Mai foi i o le faamaoniga o lau tala, fake pages, ma talanoaga ia e fai mai i Ausetalia, e muamua talanoa ai, ia lea la. Talanoa foi le leitio lea, au faalogologo ma le manino. Ua musu foi le toe tuu ae i luga e tiga ai, taliga ma tiga ai. A o le ituaiga tala foi lele e fai mai Rimoni, ua talofa i si Palemia. Ua tumu au, ua ou alofa i le, toe faapea mai ua ou alofa mutimuti vale i le Palemia. Sau le tootoo. Ioe. E sau foi le Palemia, e sau foi ia Tuilaepa ia fai mai. Ioe. O lea o le a faatu le Vaega Faaupufai i le isi vaega. Lea ua faalogologo i tala. Faalogologo i faiga o tala. O lea ua vaai atu i fake pages, ua faalogologo i tala. Ua i ai tagata ua mananao e aveese le Palemia ma lona tofi. Tatou tilotilo totoa i Samoa i mea ia. Ioe. Ioe. Mea foi la na e alai ona ou le taliaina le mea lea faapea pe sao pe sese ia le letterhead lea. O lou tiute, lau le plural, lau talo singular, le lau avatu, o lou tiute ma lou faiva, o le avatu o le fafagu ia te oe Samoa. Pe sese, pe sao le tala lea e aumai ai le letterhead lea e aumai ai le mea lea. E le o se mea na au. E le se mea tau au le sue o le sao po o le sese. O le mea tau au, faailoa ia te oe Samoa, saili mea ia. Ioe. E le se mea na tau au. E le se mea tau oe. O le mea patino ia Samoa ma lana faigamalo. Sue mea ia. Sue tagata ia ua omai, lea la pe ua gagana ai, fai mai la ia Rimoni i lana tala. Se ua ou alofa i ai. Well, it is true. O lea ua talanoa mai, pe afai e sao Rimoni, o lana tala lea, matua ua alofa, ua mai, sau le tootoo. A o le taimi muamua lea ua fesili mai ia Fiame ia te au, o a mai oe? Very first time since they left the governments of Samoa. Faalogo le faiga o le tala. O a mai oe? E foliga mai, o lea e taumafai ia Rimoni e faamatala mai ia te oe Samoa. Ua sui le tulaga o i ai le tatou Tamaitai Palemia. Ae ou te le talitonuina, ou te le talitonuina. E oo foi ia na ou faalogologo ia Tuilaepa ma ana saunoaga. Ou te le talitonuina. Why? Leaga foi o le latou final, le latou final plan lea, to break from inside. Pau lava lea o le faamoemoega o tagata nei, o le latou faamoemoega, talepe mai totonu, faafeloto leaga ai le faigamalo. E sao pe sese. Toe, o le latou mea muli, o le final result lava le tagata nei, o le a? To break it from inside. E talepe mai totonu. E afua i le a? E afua i le taumafai e aumai tala nei, e faafeloto leaga ai ai. Aisea? Tou te iloa outou. Tou te iloa o le loto o le tagata, sole o le mea maaleale. O le mea maaleale, tou te iloa le tala foi lele a Paulo. E fai sole, ae fai lea i le Christianity, tagata kerisiano. Ina ua atu e lau atu le Tulafono, Tulafono lea, peritomeina. Fai mai e lau atu mai le tagata Iutaia e tatau ona peritome. Fai mai le tala Paulo, sole, se le o le peli o le pi le mea taua. O le a? Peli le loko. Peli le loko. Ioe, e le o le peli o le pi le mea taua. Tulou le gagana mai le se gagana leaga lea ou te talanoa atu ia te oe. E le o taua le Tusi Paia. And who knows? Leaga a tatou faitau loloto i le mea lea. O lena. E le o le peritomeina o le tino. A o le a? Peli le loko o kākou. A o le mea lena. O le mea lena le tatou atunuu. Le mea lena le tatou faigamalo o lo o tulai mai. Outou ia e agaia le Malo, e le pelia loa kou loko, mea na e maua. O le a kou te mea, kou te mea, kou te taumafai e fai, faamalepe ia le faigamalo from inside. E faafeloto leaga ai tagata o le atunuu, o le faigamalo. Agusa foi le tatou Malo sole. Agusa foi ae latou taliaina mea ia. O tagata aoaoina lelei, o tagata ua ave i ai le faatuatuaga a latou itumalo. O le a la le isi mea? Ioe. O le a le isi mea? O i tonu e iloa ai le tofa ma le uta. E iloa ai le tofa ma le uta. Ia o lena. O le lui lea ou te avatua, peli le loto o tatou. Ioe. E le o le tatou vaai i le mea o le kipi o le pau, ae kipi le loko. Peli le loto, faamama le loto. E ese le taua o le feau lea. Ioe. E le o le tatou o e tausi Tulafono e peli, e pelitomeina le tino. E le o le pelitomeina o le tino. Peli le loko. Faamama le loto. Ua outou talitonu la, e le se upu leaga le upu o le peli, leaga lea pei ua nofo tatou ma faaeleele le mafaufau o le tala a le tusi. E le o le tino le mea taua lona peritomeina, le o le galuega le mea taua. Ioe. E le o le peritomeina o le tino, ae peritome le loto. A lau tala sao ana o le taumafai ia i latou o lo o agaia le Malo. Peli le loto. Ioe. Peli le loto, peli le mafaufau. Ioe. Ona outou iloa ai laia lea, faatoa outou silafia ai. O mea ia tou te fai mai, fai ma laga i le Tulafono, laga, e i ai le taimi e avatu ai, leaga lea na misi ia te au le matou panel from last weekend. Faamalie atu foi i lau afioga, ioe, i le taulagi. Faamalie atu foi i lau afioga i le Faasina Vui, ia ua le mafai na avatu le silafia, ua ou fiu e taumafai atu i le tatou panel. Ae sa ou fia fai lava sou sao. Fia fai lava sou sao. Ioe. Aemaise lava le mataupu lea, le mataupu i le tali mai o le Fofoga Fetalai, ae toe agai atu foi, ioe, toe agai atu foi ia Tuilaepa ma lana foi vaega. O le mea e faanoanoa ai, manatua lea ou te talanoa soo lava i le mea o le opposition. O totonu o le fale fono e faatino ai outou tiute ma tou faiva. O e agai le tatou faigamalo i taimi o fonotaga, i taimi o mafaufauga, i taimi... Ae tou te iloa le mea leaga lea ua i ai. Ua le faia i totonu o le fale fono o le tatou atunuu, a ua omai i fafo. Omai la i fafo, ua papatetele mai ai tama ia i fafo. Ua aumai i fafo mai ma le fale fono o le tatou atunuu ia tulaga lea. Ia, se i ta se pese ona liu mai lea, faaauau le tatou tautua. pesepesega, ia, e fai ma tovā atu ai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Se i fai masalo lea ua vaai atu i le tatou taimi, toe 7 lava minute ia ona oo mai loa lea o le tatou malo muamua. O le, e i ai lou talitonuga, e le mafai e le fili ma i latou ia o lo o taumafai e talepe le tatou Aiga Faaupufai mai totonu. Ou te talitonu e le mafai. Ia, faafetai o lea ua oo mai le tatou see mai. Ia, e manatu o lea ua oo mai le tatou malo muamua o lenei ua vaeseuga foi, o lea faatoa toe silasila mai lau maimoaga Samoa, ia o le uo o le paaga masani a le tatou auaunaga, ia ua leoloa foi aso, o lea faatoa toe maua se avanoa, ia e toe mafuta ai. Ia ua matagofie le talafeagai o le toe oo mai o le tatou paaga ma le faigauo, ia ma le maumea o lo o faitau eseese ai le atunuu, ia ona o pei o le tatou o lava o lo o feagai ma le tautuaina o le tatou Vaega Faaupufai i lana galuega faa-aotusitusi. Ia, ou te manatu i lau fetalaiga Saleaula, ia faafetai o lea foi ua toe vaai atu sulu o le tino, ia o lo o faapena lava ona tumau lou aulelei, ia o manaia foi lau ulafala o lenei aso. Ua ta fiafia foi o maua se avanoa, ia e le gata o le toe aumaia o ni mea o lo o tulai mai totonu o le tatou Aiga Faaupufai, ia a o le tele o mea o lo o vavao ai le tatou atunuu. Ia avatu ia lenei avanoa i lau Afioga i le Aao Tusitusi, ia po o lau fetalaiga i le, ia, aumaia se faatalofa i le tatou atunuu, ia ta te seelua ai i lena. Ma le faaaloalo. Faafetai i lau Susuga Tuilaepa mo le avanoa foi ua toe soosoo ai le tatou polokalame. Pei lava ona e saunoa i ai ua vaeseuga foi e le i toe maua se tootaiga ona o le pisi atu foi i le Kerisimasi tausaga fou. Ia, manuia ia le tausaga fou i lau susuga, aemaise foi le faafofogaaga a Samoa i lenei itula afiafi. Talofa Samoa mai ona tupu ma ona ee ma ona ponaoo, ia, le paia o Aiga ma o latou Tama, le foi Tama ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi o tatou uso i le motu Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole, Saleaaumua, le Launiu na Saelua, Tama o le Manuatele, ia ma Tootoouli o le Faleula o le Manua. Malo le soifua, ia tainane foi ia tatou taitai o Ekalesia taitasi, faapea foi faafeagaiga taulagi, lea lava outou faafofoga ma maua mai lenei polokalame. Faamalo le onosai, faamalo le pale, ia ave ia lenei itula o le a toe maua ai foi se tatou feiloaiga lelei, e le gata i tala mai Samoa, e talitonu e faapena foi ni tala mai lena itu o le tatou kelope ia Amerika i lau Susuga Tuilaepa. Faatalofa atu foi i lau Susuga o Tulitoo, ia aua foi le fesoasoani mai ina ia maua pea e lo tatou atunuu ma le au faafofoga, aemaise foi ia tatou aulagolago le Faatuatua i le Atua Samoa tasi, ia ni tala e uiga i le tatou faigamalo, tatou atunuu, ia ma le tatou aiga o le FAST. Soifua manuia. Soifua manuia, malo le folau manuia. Ia ua manatu o le a ta o sao ia, ioe, i mataupu fia talanoaina, e sili atu lana, e sili atu ona fia faafogafoga i ai tagata. O a mai le tatou Vaega Faaupufai? O a mai le Tamaitai Palemia? O a mai le Sui Palemia? O a mai le lotoifale o le tatou Aiga Faaupufai o lo o tumalo e vaaia le faigamalo i le taimi nei? Faafetai. O le tulaga muamua lava e faafetaia i le Atua aua o lena tou te silafia o le Aso Sa ona tua atu sa toe malaga atu ai foi le Afioga i le Tamaitai Palemia e tusa ma nisi foi fuafuaga i le toe silasila i ai o fomai aua foi lona soifua maloloina. A o le Aso Sa lea na tea atu nei, ia lea sa toe toai i fanua, a o le Aso Gafua na sosoo ai talaatu ananafi, ia sa amata ai loa ia le tatou aoaoga faapitoa. E lea na e taua le aoaoga o le political parties shape democracy, po o le tulaga faapolokiki i tulaga faapati e mafai ona toe faatino ma toe faaleleia ai le temokalasi. Ia, lea sa afio mai ai foi ia se tasi iloga i mea tau polokiki i totonu o Siamani, Ia o ia foi o lo o faaautu i ai se tasi o pati tautaua ma logologoa ua matua foi i totonu o Siamani. Ia o ia lea o le faiaoga, sa faiaoga i le tatou faamoemoe i le Aso Gafua ma le Aso Lua. Ia ma e tala fiafia atu, sa i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, sa auai le Afioga i le Sui Palemia, sa auai le toa-20 lelei lava tatou sa auai i lea aso. E ui lava ina outou silafia o lo o malaga foi le Afioga i le Taitaifono, le Susuga ia Laaulialemalietoa ona o fonotaga i atunuu e mamao, faapea foi le fetalaiga ia Olo, o ia o le Minisita o Galuega Tetele, ia ma nisi foi o le Kapeneta, ia aemaise Minisita Lagolago o lo o malaga. A o nisi foi sa i ai ni tuatuagia le maalofia, sa le mafai ai ona ausia. Ia, na amata tatou i le Aso Gafua i le 20, ae o le Aso Lua ananafi le 23, ia ma sa faaiu manuia ai lea faamoemoe i le afa o le 5 le aso ananafi. Ua matua matagofie lelei mea uma i totonu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afai e i ai se leo o lo o e faafofoga mai ai, ia lelei pea le tatou talatalanoa, ia ma faasoa atu, aua o le tulaga lava lena, lea foi ua o le aso lenei, ia ona po o le matagi ia, na toe aagi mai le lai ona aagi mai le matagi foi lea mai matu i sisifo, tau lea i tatou o le matagi afa. E i ai lava taimi e te iloa ua agi mai i tumutumu o nai ulu ma nai niu. Ae o nei la, ia lea foi ua toe sau le fisaga, lea foi ua agi mai i matu i sasae. O le malu ia lenei aso, laitiiti sina taimi na timu ai, ma e faapena, e i ai taimi e sau le lai, e i ai foi taimi e sau ai ia le fisaga. Ia ae tatou faafetai i le Atua, e pule le Atua, o Ia na foafoaina lenei fogaeleele ma lenei universe. Manaia, faafetai. O pei sa ou tau amata ou te fesilisili atu leaga o lea ua na sau i tala o vaifanua ma tala o lealea mai, ia le fonotaga lea o mea tau polokiki, Vaega Faaupufai. Ae faafetai o lea ua ta amata ai. Ia lau fetalaiga Saleaula, o le polokalame la lea o se polokalame na faatupe mai e le Malo o Siamani. Faafetai. O le polokalame lea na faatupe mai e le Faalapotopotoga i totonu o Ausetalia, e taua le faalapotopotoga lea o le Conrad Adenauer Stiftung. O latou la e vaavaalua ma tulaga faapolikiki ma le temokalasi a Siamani. O latou lava lea na faatino ma o lea polokalame na fuafuaina mai ia Oketopa i le tausaga ua sola. E le o se polokalame faatoa fai ananafi. O le polokalame ua leva ona matou fuafuaina, ia ma na tuuina mai e le Afioga i le Tamaitai Palemia, fesootai mai ai le sooupu o le foi polokalame ia au, ia ma fesootai ai ma le uipi le susuga ia Niuava, matou fesootai ai ma le Taitaifono, ia o le matou komiti lena na tapenaina le polokalame lenei, lea na amata ai loa i le Aso Gafua ae faauma ananafi. Ia ma o le mea sili foi ona taua i lau Susuga Tuilaepa, ia faapea foi le tatou atunuu o Samoa o lo o faafofoga mai i so o se itulagi, o lea tamalii po o se fomai o tulaga tau temokalasi ma pati, ia e tele ni ana tusi na tusitusia, ma na ia tusia ai se tusi fou lava, ia ma ia tauaaoina ai le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sui Palemia, ia ma le Failautusi. Tou silasila mai la Samoa i le tusi lea. Le tusi la lea na tusia, ia ma o lo o i ai uma na vaega faapolokiki, ia ma o le a matou aoaoina ma faalelei ai foi nisi itu. Manatua foi, o lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e faatauvaa lona tauaveina ma lona amataga, ae o le Atua na taimuaina. Le uiga o lau faamatalaga, e fou, e fou tele le polokiki a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tasi la ia auala e faaauupegaina ai ia tatou sui uma sui usufono, aemaise i latou o lo o galulue i totonu o le tatou aiga, ina ia faatamaoaigaina i le tulaga faatemokalasi, temokalasi mamā lea, ia manuia tagata lautele. O le auga atoa lena, afai e le manuia tagata lautele, ia o se pati vaivai lena pati. O le tulaga tonu la lena sa pei sa faapito augafa i ai ia le tapenaga a lenei foi kulupu na malaga mai ma alolofa ma fesoasoani mai ina ia faatino lenei faamoemoe. A o se upu lava o se fono ina ia fai ai nisi itu e sui ai ni tofiga, e mamao, mamao, mamao lava lena tulaga lau Susuga Tuilaepa ma le faafofoga mai a Samoa ma lau tapuaiga. Lelei, faafetai tele lava o lea ua e taua le vaega lea, ioe. Ae lelei, o lea la e maua na ua faaali mai lau tusi, atonu e te aisi atu foi i se taimi. Ae mo le tusi lava ia, o lea la ua mautinoa sa e saofai i totonu o le mea lea. Aumai ni vaega se tasi pe lua mo le faafogafoga a Samoa i le taua tele o mataupu sa faatinoina i totonu o le talanoa. O mea taua ia ta te talanoa ai nai lo le suesuetala. Ma le faaaloalo. E lua vaega tetele na vaevaeina i ai e le fomai lea o le temokalasi mai Siamani le vaega lea. Muamua, o le tulaga faatemokalasi, e amanaia filifiliga tagata lautele lea e taua voters, na latou filifiliina sui faipule i totonu o le Maota Fono. O mea na e ave i ai le faamuamua. E faatauaina ia filifiliga a i latou na filifilia ia po o voters ia faipule i totonu o le Maota Fono. I totonu la o le Maota Fono, ua i ai la se pati manumalo. O le pati la lea ua manumalo, o le latou matafaioi e fai, o le faatinoina lea o latou tiute i se auala mama, Manaia. Le auala tamalii, le auala e tali atu ai manaoga tupito o i latou na filifilia faipule i totonu o le Maota Fono. Vaega tetele na e lua, o le temokalati foi lena. O nisi la vaega tatou te vaevaeina ina ia tali ai le manaoga ma le valaauga o faipule i totonu o le Palemene. O le faigofie ia o le temokalasi. O lona uiga, e lua pito o le tupe. Muamua, e amanaia ia lau, i lau palota lea na fai. Matua amanaia, aua foi o lau palota lea na fai, na tino mai ai lea i le faatulai mai se faigamalo ua filifilia e tagata toatele. Manaia. Afai lava la e i ai nisi sui ae laitiiti vaega e le maua le vaega lea ua malo, e tatau foi la ona opogi e le vaega lena ia anavatau ma fuafuaga tauave o le temokalasi lea ua faataatia i totonu o se atunuu. Ae ia i latou lea ua avea ma faipule ua filifilia mai e sui e ala lea mai itumalo taitasi, i voters po o i latou na palota, e alagatatau ia i latou ona faaali atu lo latou amanaia o lo latou valaauga e tali atu ai manaoga tupito o i latou na filifilia i totonu o le Palemene. E matua manaia lava lea vaega. O le vaega muamua lena, o le a le vaega lona lua? Ia, o le vaega lona lua la, o so o se o ni taitai ua filifilia e taitaia ia se pati faatemokalasi. Ia. E tausolomua ia i latou ona galulue ina ia tali ia le latou valaauga po le anavatau lea na fai. I le auala faatamalii ia ma le auala faale-Atua. Lona uiga e le gata ethical ae moral. Lona uiga e te faia e te tapenaina i se auala mama. Manaia. E le se auala foi lele e faapito manu ia tasi. Pe e ave uma lau faamuamua i lou aiga, pe o lou itumalo, pe o lau pati foi, leai. E tatau ona lau, na tatau ona manuia tagata uma i totonu o le Malo i le lautele ma faamanuiaina i e ala lea i filifiliga a tatou taitai. Ma o ni taitai mataala, pe afai e mataituina ua amata ona le tali manaoga o tagata, e tatau ona toe iloilo. E tatau ona toe vaavaai. Ia na la i ai le tulaga foi lea o le SWOT analysis, o le malosiaga po o le strength, ia o le weakness, ia po o le vaivaiga, o le opportunities po o avanoa, ia ma le threats, ia po o luitau. O vaega tetele la na e fa e tatau ona tilotilo totoa i ai taitai. Pe ua atagia i i le faatulai atu o lo latou malosiaga o le tali atu o mea uma ia na latou folafola i le atunuu, o lea ua ia i matou le agavaa e faatino ai mea uma ia. Ae a pe afai ua le ausia, ia o lona uiga e tatau ona aumai se faamatalaga lea o le a toe tapena atu mo se isi nofoaiga o se isi paeaiga ina ia manuia tagata uma. O le auga atoa, ia manuia le atunuu. O le vaega lena. Ae manatua foi upu o le atunuu, e le asa se faiva ma se maumau. Lea la e sau ai le upu lea o le weaknesses. Pe afai e i ai ni vaivaiga, e le tatau la ona taotaomia i vaivaiga ia, ae mataala ina ia mafai ona tapena e avea ia vaivaiga ma malosiaga i se taimi. Aua o tatou, e le ni Atua o tatou o tagata. Moni. Lona uiga tatou te aoaoina ni vaega lelei. O le a ni vaivaiga o i ai le tatou patia o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tasi nisi vaega na talatalanoa foi i ai ma faasoa i ai, o le tatou patia e fou. Malie. E le mafai ona tatou alo mai ai i ata o le laau. E fou, a fou, o lona uiga, e tele foi o faipule le i ai, e fou i totonu o le Palemene. Faafetai. E tatau la ona tapenapena lelei le lotoifale. E mafai foi ona avea o se tulaga lelei, ona o lea ua aumai ma se vaaiga fou, ni mitiga fou, ma tulaga e fou foi le tulaga taumafai atili ina ia faatino lona atoatoa. Peitai ane, afai lava upu o le atunuu e fesili muli mai ia mua mai. O lona uiga o i latou ua sinasina ao, ua lava le soifua i le matua e fesili la i ai tatou ia i latou. O le mea moni lava lena mea e le natia. E avea foi la le vaega o se vaivaiga o le tatou pati, tatou te le alo i ata o le laau, ae aoaoina ai tatou pe a maua le loto mama lelei, e mafai ai ona faaleleia atili, ia ma avea oe o se toa lelei mo a taeao. Ae le mafai ona oo taeao pe afai tatou te le i amata ananafi, faafailele lelei ananei, ia o taeao, o le matua fuga ma totogo mai ai ni manuia. Ia tasi ia vaega lau Afioga. Faafetai. Manaia tele. Ma o lea la ua faalogologo ma le manino o le tatou atunuu, ai o mea taua ia. E ese lava mea ia e vavao ai tagata, ese la mea ua ta talanoa ai nei. O tala sao ma tala lelei, o lea la ua tulai mai o lo o solid pea le tatou tagai i le tulaga lea. E le o i ai ni mea e ono lapelapea. O lea ua i luga o upega tafailagi, ua talanoaina e nisi o le tatou aiga, o le a aveesea, gagana ai e oo lava i tagata e taitaia le Itu Agai. Ioe, o le a aveesea le tatou Tamaitai Palemia. Ua manatu nisi o le Vaega Faaupufai o le a sui ia le Palemia. Se i fai se faamatalaga o lea e ia te oe, lea e te i lalo o le faamalu faamolemole. Faafetai Tuilaepa. Ou te tautala i le ava ma le migao ma le faaaloalo. Tulou foi nisi e ono afaina i lau faamatalaga. O le vaega muamua Tuilaepa, o na e te silafia le faavaeina mai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Moni. Moni. O ai la na aumai ai le manumalo? E le i aumaia ia Laauli, e le i aumaia e le Palemia, na aumai e lou Atua ma le Atua o Samoa. Faafetai, faafetai. Na aumai e ala lea i loimata maligi o tama ma tina matutua i afioaga ma alaalafaga e tui le mulipapaga ma faatulagi le tatalo e momoli mai manuia. Na aumai i faafeagaiga taulagi i so o se fatafaitaulaga, na tasi le tatalo ina ia i ai se faigamalo e mafai ona manuia ai Samoa. O le tali filemu lava lena. O lona uiga, e pule lava le Atua. E pule le Atua. Afai e finagalo le Atua e toe tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa i le isi paeaiga, o ai se isi e teena? O ai se isi e tu ma se ta ma se sau? E le mafai. E manumalo lava le Atua. O nisi foi ia faamatalaga pe afai ua oo atu i ina, e leai, e leai se isi o vavaeina ia le fuafuaga a le Atua i totonu o le tatou aiga. Ioe, e i ai taimi e sii ai le leo o lau susuga pe a ta talanoa. E mafai foi ona au atu sau faamatalaga e faaisa i le taua va nonofo ai, o taua o tagata. Ioe, e le, a le na ou fai atu na faatu, i le faatu le matagi i le lae, toetoe aagi, oso mai le pisaga sau. O le siosiomaga lena o le olaga o lo o tatou i ai. Sa tatou tofafa na po le po, lea ua maua lenei malama o le ao, ia ai foi ua pogisa outou. Afai o le natura o mea ia ua valaauina ai tatou e le Atua e te soifua ma tatou feola ai i totonu o lenei paneta, e faapena uma mea uma. Ioe, e i ai vaega e mafai ai ona talanoa, talanoa, talanoa. Ae taua tele ia le upu lea faapapalagi o le positive critique. E tatau ona tatou nonofo ma vaevae totoa vaega taitasi. E le faapea a faitioina e se isi ia sau faamatalaga, na faapea lea e ita ia Simi ia au. O lea na fai mai faapea ma faapea. Leai, o le faitala le mea lena. E la e alofa mai Simi, mai Vaoao. Ana e faia le tala lea se manu ese le manaia. Ana aua le sii lou lima taumatau ae sii lou lima agavale, se lelei mea uma. Ioe, ona fautuaina lea ina ia atili ai ona lelei ta faamatalaga. O le auga lena o le vaega. E i ai taimi e le atoa ai sau faamatalaga, a o lau fesoasoani mai, o lau tuualalo, e manuia mea uma. O le upu a le atunuu ia, o le a foi le poto o le tautai, e i ai lava lana atu e asa ai ma pau i le ama. O le tulaga moni lena lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa. Ia, manaia, manaia, faafetai tele Vaa mo le vaega lea o le talatalanoaga. Se i ou toe pai tasi mai lava i le fonotaga lea. Na o le faamoemoe lea na uma atu nei i le fonotaga lea ananafi ma nei, na o le tatou vaega lava pe na valaaulia nisi o le Itu Agai? O le tatou aoaoga na faia i le Aso Gafua, o talaatu ananafi ma ananafi. Ia. Lea na fai ai. Ia, na o tatou aiga lava o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, atonu foi e sau se taimi valaauina foi i lea itu o le Maota, aua foi se latou faatalanoaga, ia po o se aoaoga faapitoa, workshop, ia a o lea sa faapitoaugafa lava i le tatou aiga. Tulaga na lea sa i ai le Aso Gafua ma le Aso Lua, aua o le Aso Lulu lenei a tatou i nei. Malo, faafetai. Ia e manatu leaga pei sa tau poipoi lava se fesili i mea foi ona e peitai, o lea ua i luga uma o upega tafailagi, ma o lea ua foliga ua agai i faamasinoga ia le tatou mo tapenaga lava a le tatou Vaega Faaupufai lava latou vaa. Lea na agiga i luga o tafailagi i le aso, ua vavao ai luga. Lea foi la na ou amata i le aso. O le tusi foi lele ua aumai i luga o le letterhead a leoleo, ou te le iloa po ua vaai ai lau usuga. O tau vaavaai ai le tatou Vaega Faaupufai i lea ma lipoti a alii leoleo, o se mea moni i la outou silasila, a o tau i ai sa outou vaai se i tau saili pe se mea moni, a o ai foi na faia lea tulaga. Ma le faaaloalo. O le tulaga lena faatoa ou maua ananafi lava le afiafi ua maea mai le tatou workshop lea na fai aua foi le tulaga faatemokalasi. Ia, o lona uiga e le i leva ona aumai i luga o lau pepa o le tafailagi, ma e alagatatau ona suesue mataalia ia mautinoa ma mausali, a o le i faia ai se faaiuga o lea vaega. O se auala e tatau lava ona mataituina, ia ma aua foi tatou te vavevave i ai, a ia mautinoa o lo o i ai ala o mea e sailiili ina ia aua ne i tuuaia se tagata toatasi pe se toalua, a ua aumai i luma o lumamea, o pe moni ia faamatalaga, a o ai na faia, o fea na sau ai, a o anafea foi na tupu ai, ina ia aua aua lava ne i faaitiitia ia le tulaga moi o lea foi pepa lea na sau i luga. Na ou matamata ai lau Susuga Tuilaepa. Ia, o lena, pei sa lea sa ou leaga e ma te maua ananafi, o le a faaiuiuina le polokalame a si ufoina. Ia na tu lea ou te amata ai nei. Ia ou te musu foi e fai se tala foi lele le mautinoa. Ae faafetai o lea ua ta talanoa leaga o lea e te nofo i Samoa. Ia o le lagona. Vaa Saleaula faamolemole. O le a se tulaga o i ai le tatou tinā, le taitai o le atunuu? O tumau lona malosiaga mo le tatou aiga faaupufai, o tumau lona malosi feagai ma le faigamalo? Ia, lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa, o se fiafiaga lena ia te au lava ia, ae ou te talitonu o le fiafiaga foi lena i le tapuaiga a Samoa, ona sa auai le Afioga i le Tamaitai Palemia i le Aso Gafua. Sa auai, tele foi lona sao e le faamatalaina. Manatua tasi lea sui matua i totonu o le Palemene, amata mai le 1985 o oo mai le taimi lenei, ia tagatagai ai, ia pe ua toeitiiti lava atoa le 40 tausaga a, talu ona i totonu o le Palemene, umi tele. Ia, ae oo foi i le aso ananafi, toe usu atu foi i le taeao, ia lea foi na matou auai se i maea lelei. O lona uiga, afai e faigofie i le Afioga i le Tamaitai Palemia ona afio atu i tatou aoaoga ia faapitoaugafa i le Pati, o lona uiga e faafaigofie tele la ia te ia ona auai atu i le Palemene ma fonotaga faava o Malo. Ioe, o le mea moni lava, na tou te silafia sa tuuina atu ia lana siiga gasegase i Niu Sila, fai ai foi togafitiga, e le natia lena vaega, foi mai, ia ua amata foi ona toe foi mai lona malosi i le tulaga lava lena, ma o lea lava e vaaia le faasoasoa mai e le Atua o le pule faasoifua, ia ma le malosi tului, e ala lea i lona auai mai i tatou faamoemoe e fai. O le mea taua lena i lau vaai, faafetai mo a outou tatalo. E le gata i lea, o le maatiati o ana folasaga, aua a i ai se tasi e tele sona sao, aemaise lava le aso ananafi, i le faatulagaina la o le aemaise le SWOT analysis lea na fai, ia, o pei o i lea sa totoma i ai matou, faafogafoga lelei a o lo o faasoa ia, ia fesili mai foi ia le matou faiaoga, le polofesa lea mea tau temokalasi mai Siamani, ia faigofie ona avatu lana ia saunoaga, faamalamalama i auala faigofie, aua i isi foi taimi, ia e ese lava Siamani ia temokalasi Siamani, ese foi temokalasi Samoa, aemaise o tatou e malosi tele le tu ma aga, ia aemaise foi le tele o le sao o ekalesia, i taitai o ekalesia. O lea la ua fefulisai ai ma tino mai ai ia le tatou foi temokalasi. O le temokalasi a Samoa, e taua ona aiga, e taua ona nuu. Ia eseese foi la ma Siamani latou, fai mai foi la ia lea foi tamalii, o le mea lena e taua ai foi ia Samoa, ona e unique, e uiga ese lana ia fauina o lana ia temokalasi. O lo o i ai lana aganuu, o lo o i ai le faakerisiano, ia aemaise la le sootaga lea le toto e mafiafia le toto i lo le vai. Ia ma le paega la lea e ese le maopoopo o faiganuu, lea e fau ai se itumalo, ia ma fesoasoani ai ma le ekalesia, ia matua ofo foi lava ia lea foi tamalii ia le vaai mai, ia tali atu foi le afioga i le Tamaitai Palemia i le malosi o lona finagalo, ia aemaise le atamai faapitoa na tuu i ai e le Atua i le umi tele na i ai i totonu o le Palemene. O se faamanuiaga lena mo matou lava ia lea e tau faalogologo atu, e fou foi nei mea ia o temokalasi. Manaia, faafetai. O le taua o le fonotaga lea, e manaia foi ae maua se avanoa o le Taitai o le Itu Agai e alu atu ai foi nei e faalogologo. A o le taua o lea na e maua na faatupe mai Ausetalia, leaga foi o lea foi e vavao ai le aulotoleaga ia ma fai mai maumau tupe i na fonotaga. E le na ua e faamaninoina o le faatupe mai e le Malo o Ausetalia, e le ni tupe a le tatou Malo na alu ai. Mea lea. Lau Afioga Tuilaepa, e le o se taimi muamua lea ua fai ai se tulaga faapea. Sa matou tapenaina foi le aoaoga i le 2012. Lea sa matou i ai faatasi ma Tuilaepa ma le la foi itu o le malu. Lea na fai i Taumeasina. Ia, o lena tapenaga e vaiaso atoa. Oh, manaia. Vaiaso atoa na i ai. E le fou la i Samoa ia vaega ia. A o se taimi muamua lea ua taunuu mai ai ia le polofesa lea mai Siamani, ona e ese foi latou na tapenaina i lena vaitau, ese foi latou, ma o tupe uma. E omai lava latou ma latou tupe e faatino ai nei mea ina ia faatamaoaigaina ai finagalo, tulaga faaleleia ai le temokalasi i totonu o Samoa. Ia le gata i lea, o le galulue ai faatasi o faipule ia ma latou pati, faiga pati, o le a se malosiaga e tatau ona oo i ai, ia tatau ona faatino i ni auala fou e tufaina mai foi e ia foi tamalii ma ia faalapotopotoga ua aumai lo latou tamaoaiga, aumai le oa o le mafaufau, ia aemaise le faaatamaiina o le faasoa. Lea na maua ai e tatou le vaega, e le fou la ia i tatou, talu ona tulai mai tatou faigamalo, ia lea ituaiga aoaoga. Manaia, faafetai. Lau Afioga i le Aao Tusitusi, o le a se tulaga o i ai ia le tasi foi o faipule o le tatou itu, ia le Afioga ia Fepuleai? Sa mafai ona i ai i totonu o fonotaga ia po ua i ai se fesootaiga a le Vaega Faaupufai ma faatalanoaina le Afioga i le faipule? Ma le faaaloalo. Faafetai. O le vaiaso na tea atu nei na outou silasila mai ai i le Aso Tofi, lea sa avatu ai i luga, sa ave e leoleo ia le afioga i le faipule ia ma fesiligia ma latou fai ai a latou moliaga. Ia, lea na toe taliu mai ai, matou toe feiloai ma fale ma galulue faatasi foi e le gata i faipule faapea foi ia si ona aiga. Ma e matou te valatalata i ai ma galue. Manatua foi, o au o le failautusi a le Pati. Malie, malie. E le o au o se failautusi a le Malo, leai. O lau vaega la tasi lea au vaega tausi, o so o se faipule lava o le Pati, e tatau ona ou galue i ai. Malie, faafetai. E le gata ou te fesoasoani i tulaga faaleagaga, Ou te fesoasoani i tulaga faalagona, a ou te fesoasoani foi i se o se ituaiga vaega e moomia e se faipule ia lou, i lau pai atu ma ou fesoasoani i ai. Ma e na tou faafofoga i ai e 5 moliaga. Peitai ane, ma ia moliaga uma e 5, ia, e le i ai se moliaga e talitonu le afioga i le faipule o lapelapea ai ia, matua tautino ia i le silafaga a le Atua e mamā, mamā, mamā ia. Ioe, claim lava le innocent. O lona uiga la, e le o i ai se talitonuga o le faipule o lo o nofo sala i ia tuuaiga, ia ma o lea ua la alo atu foi i le faamasinoga. Ae lelei lau avatua o le vaega lea, lau Afioga a le tatou faasalalau, lau Susuga Tuilaepa le faafofogaaga a Samoa. E lagona foi e le Failautusi ia le faanoanoa ona o au o tagata ola. Moni, moni. O auala e mafai ai ona faatino foi e ia lea vaega. O le aso anapo, na toe aso ananafi le afiafi, na toe omai foi leoleo e manao e avatu le afioga i le sui usufono e toe fai foi nisi moliaga. Oi. Ia, na ou lagona le faanoanoa. Na ota manatu lava ua lava la moliaga e 5 e o e fai. Aua ne i galo, lea o le a ta talanoa i lou malamalamaaga. Samoa, ou te tautala atu i le ava ma le migao. Aua ne i galo e leoleo, e le o se mea muamua lea ua latou faia. Sa latou faia ia Laaulialemalietoa ma lona faletua, ma lana fanau, ma ana tagata faigaluega i le mea lea i le fia selau moliaga na fai. O fea na oo i ai lea ituaiga faamaualuga na tafea i le auau? Malie lava, malie. Ae uma ane, o le tagata toatasi sa faia le moliaga, ae oo i le taimi o le a uma lava, ae faaee i luga o le Malo, totogi e le Malo ia QC ma aumai i fafo e faauma ai le faamasinoga lea. O fea na oo i ai? Na saini le bond e mafai ai, lea na tautino soo ai Laauli, lea la na faiaina ai loa le Malo i i, oka ni miliona o tāla e mafai ona maua e Laauli. Lea na fai le sue, peitai ane, na seu malo taitai o le Ekalesia ona e alofa ia Samoa. O le a la le naunauta o le susuga i le Laaulialemalietoa, sa folo le oona ae talia fautuaga. Lea na faamagalo, na ala ai ona le maumau tupe a le Malo i le vaega lea. Lea la ua toe atagia mai Fepuleai, lea ua atagia mai. Mo le tou silafia Samoa, la ua faaopoopo le isi 15 moliaga. Oi, sole. Lea na faaopoopo nei. Mai le 5 moliaga lea na i ai, lea ua faaopoopo le isi 15 moliaga. Ona o au o le failautusi o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua matua malemo lou fatu i le faanoanoa. A saga fai lava i fea lea le mafaufau. Se i tatau foi ona seu silasila. O ai lenei tamalii? O le tamalii sa avea o ia o Minisita Lagolago o le vaega lea Matagaluega. Ma ua amata foi ona ia i fale le matega. Malie lava. Mata na i fale le matega. O ai le faia lenei faasausili faapenei? Le ua lava ea. Ni tokelau, pe ni Iran ia tagata nei. Leai o Samoa foi o lea e tautua atu i le Malo. Ae ua tulituli aupua aisea lenei tamalii. Talofa e. Lea foi faatoa uma atu na aveese lona Minisita Lagolago. Ae uma ane o la e i ai lona pemita. A o lea foi ua toe fai lenei mea. E le ua lava ea le 5 moliaga lea ua i ai. La ua toe faaopoopo le isi 15 moliaga o le afioga i le sui usufono Samoa i le taimi nei. Ua ma ua amata foi na lagona le faanoanoa. Ou te tautala i le ava ma le migao, tulou se isi e afaina i lau tala, ae ou te tautala i le ava ma le migao. O mea e tatau ona ou talanoa atu ai. Faafetai. Lau Afioga i le Aao Tusitusi, o le a ta talanoa ia mo le se manuia o Samoa faafogafoga. O le a se sao o le Minisita o Leoleo o lea e te tautuaina i lau galuega faafailautusi, e te tamoe, e te tautala, o lea e i ai lalo, ioe, lau Afioga i le faamalu o i latou. O le a se sao o le tatou Minisita o Leoleo o lo o faia i le vaega lea, leaga o lea e faafogafoga Samoa ma le faaaloalo. O le vaega e tatau ona manino i ai Samoa, ua uma ona saunoa le Afioga i le Minisita o le Matagaluega a Leoleo, o ia o le a malolo. Hello? Talofa. Vaa, o lagona mai? Ia, se i onosai mai lava Samoa. Se i onosai mai lava se i toe taumafai mai ia le tatou o lo o faaletonu mai ia Samoa. A o lea ua oo le tatou, lea ua oo le tatou mataupu, ioe, o mataupu sili lenei ona taua, ia, o lea ua, lea ua toe oo mai. Ia. Ia. Talofa. O le tulaga lena, ua uma ona faalauiloa e le Afioga i le Minisita o le Matagaluega a Leoleo le conflict of interest i le mataupu lea la ua me'i ese ia. Ma ua ia le tauaveina se isi lava vaega, ae o lea ua tuutasi i le Komesina ia faatasi ma le Matagaluega latou te faagaoioiga. O le foliga mai la i lau vaai lau Susuga Tuilaepa, ua matua malosi lava le Komesina i le pule lea, lea ua latou faia i le taimi nei. Ia, se i tatou mataitu. Aua ne i galo, pei lava ona ou fai atu, na ona uma na manumalo ia Laaulialemalietoa i le case lea na fai, fiu e sue atu, alu atu malie ia le sa avea ma Loia Sili. Ia. Le gata lena, ia ma ua uma foi, le i umi lava, ae faamalolo malolo atu ai foi le sa avea ma Komesina. A o ai la e tapenaina le lotoifale lea ua mama? O lona uiga e omai foi la nisi e fai foi mo i latou le mama lea. Ia. E le tatau ea ona i ai ni toa e mafai ona puluti le mama lea. Ia, a o lea foi ua toe omai, o le mea e tasi. O le tā sa latou tā ai Laauli, lea foi ua tā mai ai Fepuleai. O lagona e au ia faanoanoa i le vaega lea. Ou te le iloa pe aisea ua faapea ai ona fai, ae e a ulu tafega, e ono selefutia ai fua Vaisigano. Ae ou te faatalitali le laolao mai le lagi e mafai ai ona aumai se vavega totofi le lagi, se i tali malu atu ai le au ua tiga tele. Faafetai. Vaa, lau Afioga i le Au Tusitusi, e fa'i foi o se faanoanoaga i ina. Samoa uma lava o lo o mafuta mai le ta auaunaga i lenei afiafi, o lagona na. E oo foi i lou tagata ou te faalogologo atu, 5, 15, 20, ua see atu i le 20 moliaga. O le a sou silafia, e le o le taimi na i ai i luga o upega tafailagi Fepuleai ma fai mai lana tautinoga i le atunuu, e le o le auala lea ua toe laga ai se manatu o leoleo se i toe o e toe aumai toe faaopoopo, toe faaopoopo i se avega ina ua i luga o upega tafailagi le faipule. O le a sou silafia? Pe afai latou te ui i le auala lena, ia ua latou soli le Tulafono i tusa ai ma Tulafono a le Malo o Samoa, le aiatatau a le tagata. Afai e i ai se upu na lafo e Fepuleai e masoa, pe afaina ai le Tulafono, ia atonu ua alagatatau, ae ou te le iloa pe faafia ona e maimoa i ai, a o au e le uma lou fia matamata ai i taimi uma taimi uma. E le i i ai ma se vaega e tasi na laasia ai e Fepuleai se soligatulafono i lana faasalalauga. O lana faasalalauga e faailoa muamua, o Fepuleai na filifilia mai e lona itumalo. Lea tatou toe foi la le temokalasi lea na fai le aoga. Ia, o tagata na filifilia, o tagata ia lea na palotaina Fepuleai. Ua tatau la e Fepuleai o ia o le sui faipule ona toe foi e tau ma faamalamalama i ona tagata na filifilia mai totonu le mafuaaga. Muamua lava lea na tau e Fepuleai, ou te le i soliina se Tulafono, ma o ia mo Onosai mai Samoa. Iana uma e sese. Ia, o le tou te molia ai Fepuleai i lana faalauiloa, ia po o lana faamatalaga atoa ma faatoese ai foi i lona itumalo, nai ona aiga, lana pati, ma i tatou uma. Ese le matagofie le tamalii na saunoa ai ia le afioga i le Aloalii. Matagofie lana sausau ma tulaga uma lava. Ma na matou i ai uma lena po o matou i ai. Matou tapuaia ia lana sausaunoaga i luga o le televise ma le puega foi. Matou i ai uma i le amataga seia oo ina uma lelei. Le tulaga moni na, e leai la se upu e ono mafai ona toe molia ai. Lea la se i faatali aua o la ua i ai i le tatou loia, la ua i le loia Fepuleai moliaga e 15. Lea ua i ai i le taimi nei, lea la o le a galulue i ai loia. Tafio lae, na i ai se taimi na arrest ai, pe na alu ai auala malamalama e sau lava le faipule ia i le fale ma fai ai moliaga. Na i ai se taimi na arrest ai ia le afioga i le faipule? Manatua foi le na ave i totonu i le aso Faraile. Ia, lea na toe aumai ai laia le i tua. Oh. Tasi le itula sa loka ai Fepuleai. Oh, sole. Ioe. O lea ua... Na o loimata i lena aso. E oo lava i le afiafi, oo i le po, e le mafai ona matu loimata, faatoa matou taape ua leva foi le afiafi. Talofa e. O le galuega lena faafailautusi ou te i ai i taimi uma i o tatou tagata nei. E le na o Fepuleai, so o se isi lava e mafatia e valaau mai matou galulue, ua tele foi isi, ese mai ia Fepuleai. Galuega na faafailautusi, e fai le tatalo, e fai le galuega fesoasoani, e fai le galuega laveai, ia ma talatalanoa i auala ina ia toe faaea mai ai le mafaufau, ia matua toe maopoopo mai lagona. Ae ese le faigata ona maopoopo ni ou lagona, pe afai ua oe o se faipule ae oo i le vaega lea, ae aua o le Minisita, sa Minisita Lagolago i totonu o le Matagaluega lenei. Talofa e. Ia, uso tau uso atu ia lau Afioga i le Aao Tusitusi, ua ou vaavaai atu foi i lagona, ia o lagona uma lava na lea taufai lagona uma ai tatou. Ia, mo se vaai la a le tatou faigamalo, ua i ai se avanoa o le Kapeneta e mafai ona talanoaina ai, leaga o le tino, o le tino sa fai ma sui Minisita o le Kapeneta. E le o tau i ai se lagona faapena i le taitai o le tatou faigamalo, a mea se i nonofo i lalo ma talanoaina mataupu ua malosi tele mai ia le... E i ai lau fia fesili e fai i le itu o leoleo, ae se i e tali mai lava i le vaega lea. Po o i ai se vaai a le tatou faigamalo, le taitai o le Malo ma le Kapeneta, se i nonofo i lalo ma le sa fai ma sui Minisita ia ma talanoaina mataupu ia. Ma le faaaloalo lava. O le fono, ua lua nei fono ua maea le tatou Vaega Faaupufai po o le caucus. Ia, ma o ia fono uma sa valaauina lava e le Afioga i le Taitaifono. O le isi vaega ona sa malaga le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia le isi foi tulaga ona o le malosi e moomia ona saili malosi. Ae na tuu e valaau le isi tatou fono i se taimi lata mai, peitai ane, ona o lo o malaga le Afioga i le Taitaifono, o lo o pisi foi ia tatou taitai, ia aemaise foi le Taitaifono, le Sui Taitaifono o lo o malaga foi. Ma o lea faamoemoe o se taimi lata mai, toe malaga mai, ae ua sao lelei lau saunoaga. Ua alagatatau foi i le tatou taitai, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ona i ai se vaega e fofo alamea, se i talatalanoa lenei mataupu, soa le pule i totonu o le lotoifale. Ia o lea tatou te tatalo, ia sau se taeao malama, se taeao faaauro, se taeao e fofola ai i lumamea, ia finagalo ina ia mafai ona manino pe o gafea tonu e tua e sulu i ai le sinei faipule ua le lava ua tiga i le tele o mautā tetele ua tau i ai. Ia, ma e tatou tatalo ia, ae i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, se i i ai foi se taimi e avanoa ai, ma valaau loa se fono tuufaatasi, se i soalaupule lava ia le manua mai fale, aemaise ia lenei afioga i le faipule, e le tatau ona, e le tatau ona tuutiai, e tatau ona fusifusi faatasi manua, ona sa tatou anapogi ma tatalo faatasi, sa tatou momoe ma taumafai faatasi a o taumafai mai lo tatou aiga e le i oo ona pale. Ia lea la ua pale nei, ia, i ne i mea ane maua ula futifuti, ae tatau ona tatou taumafai e galulue faatasi. O le moomooga lena, lea ua e saunoa mai i ai, tatou tatalo i le Atua e sau malama, ona tino mai lea o le faamoemoe lena. Faafetai. Vaa se tele pea se ua fai si umi, ma se uga lea faatoa tatou e fetaui, faatoa tatou e feiloai, a ua leva na fia faafofoga le atunuu. Sa ou amata ananei i le tulaga o le tatou Komesina o Leoleo ma lana vaega. Ia le, e le o po malae i le faafofoga a le atunuu, o le na tofia mai, handpicked, ioe, i lalo o tulaga faapea. Ma e le o toe, so o se Samoa o faafogafoga mai, manino lelei. Lea la sau manino Samoa i le fuaitua o le tatou Komesina o le sa kapeteni le vaa. O mataupu o lo o tulai mai, o mea tau sailiga, o mataupu ogaoga o mea tau suesuega. E faafefea ona fesootai mea ia ma mea la ia o lo o tulai mai? O ai le tagata o lo o i tua o mea? O tau i ai se masaloga e i ai se isi o i tua o mea uma ia? Ma le faaaloalo lava. Lau Susuga Tuilaepa, ou te tatalo atu e le o au lou mafaufau ma lou iloa i le vaega lea e te fesili ai, atonu e lava lou silafia, ona na e te galulue ma leoleo matautia ia latou foi agavaa i lo outou atunuu, maumau pe ana tutusa lou silafia ma lou vaivai i le vaega lea. Ae a faapea e au i ai lou iloa, ta te toe talanoa ai foi i se taimi, ia ma tatou, ma ia e moomia na e fesoasoani mai ina ia au i ai lou vaivai o lo o i ai i le taimi nei. Ia, ua lelei, faafetai. O le a taoto le vaega lea. Lea ua faaaoga e ananafi e le matou polokalame ananafi, ua tuumaa ae maa ia au. Lea ua taoto le mea o le, o le, o le case na ala ai na amata mea nei mau mea uma, o le hit and run. O le tagata na oti ai ia le atalii o le atunuu. Lea la ua taoto le hit and run. A lea ua suesue le molimau, sa tatau na fiafia le department, ua maua se isi e lagolagoina le fita o le latou galuega, ua maua le molimau. A lea foliga mai, ua silafia uma e Samoa, ua tuu le hit and run, a o lea, le a se vaai a le tatou Vaega Faaupufai, ma o lea lava e te i totonu o le mea i le tulaga ia faamolemole. Vaa. Manatua foi ua uma ona saunoa le afioga i le tatou Minisita, e le o lava molimau na avatu, ma ua tapuni ai foi la ia lea case. Lea foi sa mai luga o upega tafailagi i saunoaga a le Matagaluega o Leoleo, ia le tulaga lava e tasi, e fai mai e le o lava molimau. Atonu o le mafuaaga lena e le o mamafa tele ai ia i latou le toe sailiiliga o lea vaega. O i ina tonu lava la e tatou te mataituina, e le o ave i ai se faamuamua a le Matagaluega o Leoleo i le toe suesueina po o ai na lavea ai ia lea foi atalii. I lau na matau atu i ai, ua taumafai loa latou e ese se mea agai i ai, aua ua tuu le mea sa tatau na e te saunoa mai ai, ona e le o i ai so latou talitonuga e mafai ona latou suesue ia maua le tagata na lavea ai ituau. O le mea moni lava lena. Ua uma ona tautino upu i lea vaega. O lona uiga faamolemole, toe tasi lava lua nai au fesili faamolemole lau Afioga i le Autusa. O lona uiga e le toe faia se sailiga agai e sue le tagata na maliu ai ia le tama. E mafai ona fai se isi sailiiliga i lau tau vaai atu i ai i le omai o ni molimau fou. A i ai ni molimau fou, ona momoli atu loa laia lea i le Komesina, ia pe ave foi i leoleo ia e latou te faataunuuina ia le sailiiliga. O molimau fou la na, atonu e i ai le avanoa e mafai ona toe tatala mai ai ia le toe sailiiliga ma toe suesue le tagata na maliu ai ituau. Ia, ua ou manatu e fai alofa atu i le ta afataga nei aso, lau Afioga i le au tusitusi. Tele pea fesili mo le isi a ta talanoaga, ae la avatu ia le avanoa lea. O le a se mataupu e te silafia mo le silafia e le atunuu, tele ia o nau mataupu nei nonofo ma le atunuu. Pau lava le fesili mulimuli lava faamolemole ma. Ona o oe o le failautusi o le tatou aiga faaupufai. E te le o tau lagona e se iuleo o mea uma e tulai mai le tatou atunuu, o le final saying lava, o le final decision making o le tatou faigamalo. E le o tau tau ane sau faafofoga o lo o tau apaapa mai le faigamalo ina ia mafai ona foia faafitauli o lo o tulai mai le tatou atunuu mo le taimi nei faamolemole. Ina ne i mea ane logo eseese Tutuila ma Ape i le vaega lea lau susuga Tuilaepa. Ua ia. Ae o le o lo o i ai le afioga i le Tamaitai Palemia le atoaga o le fesili lena, aua o ia o lo o i ai le malosiaga e mafai ai ona galulue ma le ma Minisita taitasi i le faatinoga o se auala ua latou talitonu ai o le vaega talafeagai lelei lea, o le tulaga tatau lea na agai i ai, ma o i ina o lo o i ai se luiga, o le luiga la, ia tala ulufatuga, aumai i luga le pule lea e mafai ai ona faatino le vaega lea e te saunoa mai ai. Atonu o i ina a finagalo le Tamaitai Palemia ua talafeagai i sana ia fuafuaga ma ana faaiuga fai, e ala foi lea i ni maumautu e fautuaina ai le Afioga i le Tamaitai Palemia ia se tulaga lelei e mafai ai ona suesue matagau ma maua ai le atoaga o le mea lea e te fesili mai ai. O lau na vaavaai atu ai i tulaga faatemokalasi, tulaga faapati, ia ma tulaga faapolokiki, ia aemaise faigamalo temokalasi o lo o i ai i le taimi lenei, ina ia mafai ona tali manaoga o le atunuu la e fesili mai. Ae le a faapea e le tali, ia o le a faafaigata lea ona tatou iloa po o le a le isi tulaga o le mea o le a agai atu i ai. Faafetai. Ia, Vaao, talitonu o lea ua tagai mai le siui, ae le i avatua le vaega mulimuli e te saunoa i ai ma le... O lea e taua ia te au le tala o lau aumaiga o le tou faleaoga lea na fai nei ananafi ma lenei i le polofesa lea e malaga atu, o lo o amata i mea o voters i le taua o le faatauaina e so o se faigamalo o tagata palota na tuua latou i luga o nofoa ia. Pei o i ina e tulimatai e le atunuu, na e te silafia, o oe foi o le tagata palota, ma le atunuu ua afaina loto ma finagalo. O le a le mea ua toe, ua le o toe faalogoina se press release mai totonu o taitai o le tatou Malo. Tasi lena mea o lo o afaina ai finagalo. Lea e vevesi le atunuu i le tele o mau mea, leai se press release e tau mai, se i logo puialii le atunuu, ua le o nofo lelei tagata o le atunuu. A o lea e manaia la le tou fono lea na fai nei, lea na tou amata i le a? I le logo puialii o finagalo voters. Ma le faaaloalo, ia na tuu atu loa le avanoa i le sausaunoaga mulimuli ma le faaaloalo. Ia pei ona ta talanoa i le fesili ua sola, o lo o i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia le atoaga o le vaega lea, e i se tulaga e mafai ai foi ona sausaunoa ina ia malamalama le atunuu, ia po o le a lava ia se ituaiga issues o lo o aliae mai, ia pe a faapea o se tulaga ina ia nofo filemu ma manuia ai foi Samoa. Tatou tatalo ina ia mafai e le Afioga i le Tamaitai Palemia ona tali mai i lea tulaga e pei foi ona e silafia. Ia, o lou tulaga lea e i ai o au o le failautusi o le Pati, ia lona uiga matou te galulue faa-Pati, ae oo loa i le power faale-Malo, ia e le mafai ona oo atu i ai sou malosi ma sou leo. Pau o lea e mafai ona matou galulue i lalo o le fua o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a o lo o ia te Ia le atoaga o ia vaega uma. Tatou tatalo ina ia sau se taimi ua finagalo ai foi ia le tatou Taitai o le Tamaitai Palemia e sausaunoa aua le faafofogaaga a Samoa i nisi issues, ia po o le vaega lea atuau, ia po o le tulaga foi i faamasinoga, ia po o SAM foi ma, ia po o le a lava le mea o lo o finagalo Samoa e mafai ai ona latou fia malamalama. Ia ou te iloa o se vaega tatau lea e te saunoa i ai lau Susuga Tuilaepa. Ia, faafetai, o manatu ia avatu ia lenei avanoa i ia te oe le uso, se lelei lava le faapena e mafanafana ai taupu ma tala. Ia, aumai sau saunoaga mo le Samoa faafogafoga lea ua tele le mau fesili e aumai, a o lea ou te fai atu, malilie outou finagalo, tuu a outou fesili, se i tatou talanoa i se taimi mulimuli. Ioe, ua pei ua faasagasaga mai le tatou atunuu, sole. Ia, se mataupu taua e te silafia mo lo latou silafia, ia ma ta taumavae i lenei itula afiafi. Ma le faaaloalo. Faafetai Samoa mo lau tapuaiga. O le tulaga lea i le tatou miliona, lea na tatou amata mai ai i le amataga, lea ua oo mai i le taimi nei, ia la ua faasafua miliona i itumalo uma lava, pei na e talatalanoa na gata ai le talatalanoaga i le la foi tausaga i le Kerisimasi. Sa tolu ia lea na totoe, o le taimi nei, ia ua leai la se isi totoe, o lea ua agai uma atu i tua tupe a itumalo taitasi. Ia faafetai, o lona uiga o le isi miliona le sosoo, o le a faafaigofie lea na faataape atu, o lea ua aoaoina foi ma latou matauina le vaega e ave i ai le faamuamua, le lona lua, le lona tolu. Le gata i lea, o le tapenaina la o le toe faamaopoopoina o le lipoti o tupe ina ia toe faafoi mai i le Matagaluega, toe faafoi mai i le Komiti Faafoe, ia ona toe tilotilo foi lea, ia ma toe faamatuu atu ai foi lea ma le isi miliona. O lona uiga o le a vave la, o le a fesoasoani atili la ia aoaoga ia na fai, o le a faamatagofieina ai ma faaleleia atili ai. A o se mea lena e sili ona matagofie i lau tapuaiga Samoa, fea lava le itumalo e te agai mai ai, lea ua faasafua, lea ua faasafua ua atoa tino o le tama, aua o lea ua tofu le itumalo ia ma le vaega e amata atu ai. O nisi foi tau amata, a o isi ia lea ua agai atu i le tai $2 miliona le latou o le a agai atu i ai, ia ma faaopoopo atu $3 miliona i se isi taimi pe a uma atu foi le $2 miliona. O se fiafiaga lena o lenei poloketi, aua e fou lenei poloketi, e fou foi ia taga ma auala e faatino ai. Ae le gata foi i lea, o le fale aoga e aoaoina ina ia faamaopoopo, aua ne i lima tagovale se tasi, ia ne i mea ane foi ua le 15 la ni moliaga, ia ua 100 ni moliaga pe a faapea uma ane, ua le lelei faatinoga, e le gata i totonu o le lotoifale o Komiti, ia ae faapena foi i le Matagaluega, ia po o le Komiti Faafoe, le Steering Committee, ia po o ai lava, e tatau ona mataitu auala lelei uma ia na tapoe mai, mai le miliona muamua, ina ia faigofie ona faamatuu atu ai le miliona lona lua, lona tolu, lona fa, ia seia oo lava i le miliona lona lima. O le tala atu lea, o lo o manuia mea uma i lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga Samoa. Ia, malo faafetai. Ou te manatu Samoa, o lea ua agai mai le siui o le ma auaunaga ma le susuga i le Failautusi o le tatou. E tele lava mau fesili o lea e aumai, ae faamalulu atu i le tatou aumaimoa. Se isi taimi ona ou faaoo lea i o i le tatou Malo i a outou fesili, ia po ou te tali atu ai au tatou fesili i se taimi o muamua. Ioe. Pei o le isi fesili lea o lo o taumafai e tulituli mai, ia le afaina, se i atonu e fesili atu i le vaiaso. Ae mo le tauaunaga, uso, ou te valaau atu pe a maea le polokalame. E i ai mea o le tatou koko, ia, ma nisi mea o lo o tapena i ai, ae pe a uma ia le tatou, ona ou valaau atu lea ma le faaaloalo. Ae e i ai le talitonuga o lea ua e i ai le tatou Malo lona lua o lo o sauni mai, ae avatu ia lenei avanoa i lau fetalaiga Vaa, lau fetalaiga Saleaula, ia e tatou toe tapena foi mo le vaiaso fou, aua lava le logo puialiia o le tatou. Solo ua le nofonofo lelei tagata. O le mea moni lava, ua le nofonofo lelei tagata. Ou te talitonu lava la lau Afioga i le Failautusi, tatau ona fai se fofo a o le i maliu se tagata, pei o le popolega lena i le atunuu i mea nei. A faifai nei ae te i ua oo ane molia se Minisita, ia ou te talitonu lava o mea na o le a oo i ai le tatou atunuu. Ioe. Ae soso atu na ma le ava tele, ae talitonu maua se avanoa ia i lena foi vaiaso fou, ia aua lava le tatou atunuu faafogafoga. Ae mo le taimi nei, momoli tele atu le agaga faafetai ia e tusa o lou sao i lo tatou atunuu ia ma lana faafofogaaga i lenei vaega o le afiafi. Ta feiloai nei i le afiafi nei i se taimi o le po pe a maea atu lau tautua i lenei afiafi. Ma le faaaloalo. Ia faamanuia le Atua i nisi vaega o totoe lau Susuga Tuilaepa, faamanuia le Atua i lau faafofogaaga Samoa, e asuasu atu foi vai malu i puega, o le a foi se matou tala ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ne i mea ane foi ua matou naunauta e ono afaina ai, ia faamagalo le auauna, o le agaga maualuga o matou o auauna mo outou. Manuteleina lenei afiafi. Soifua Samoa. Ia, o le a tau auai ia i lena ta feiloai i le vaiaso fou. Alofa atu. Fa. Ia, Samoa. Lea ua toe 8 tatou minute, ia, ona agai mai lea o le tatou Malo lona lua. Lea la ua outou faalogologo, lea ua outou faafogafoga, faaopoopo, O le tala sili lea na ou faanoanoa ai i lenei afiafi, le atunuu e le gata o le toe faaopoopo o ai foi, o moliaga, ae pei o lea ua manino mai pei ua le o toe i ai lava la se mea e faia i le molimau. Ua le taliaina lava la. Afai na e faafofoga lelei mai, pe sao lau faalogo, lea na ou toe tulituliloaina le fesili i le molimau, ae pei o lea e foliga mai ua le o toe i ai lava la se tala i le molimau a Samuelu. Po o le sao lea a Samoa faafogafoga? Ia se i faautala i ai. Afai foi e vevesi le atunuu ma soona talafo upu o le atunuu, ia tatou onosaia, e lava le onosai, ae ia o le mea sili ona vaavaai i ai le tatou, tatou vaavaai lelei i ai. Pei e foliga mai le tatou atunuu e i ai lava le malosiaga laitiiti la i totonu o lo o ia control le atunuu o Samoa. O le faanoanoaga sili lava lena, lea e afua ai ona o matou alalaga ma pepese ma pepese pea ina ia faatuilaloina si mea lea. Ioe. O matou tiute ma faiva, o lo matou alalaga pea ina ia mafai ona aveesea le mea lea ma Samoa, a o le i tulai mai ni mea e ono afaina ai le soifua ma le ola o lo tatou atunuu. E te manatua foi si alii o Vaa ma lona faletua? Afai e te matauina, o taimi lava na talanoaina e le ulugalii lea mea o le savali foi lele, o taimi ia na oo ai la talanoa i le faamaopoopoga o le savali, o taimi ia na faafuasei ai loa ona toe sei atu ma ave. Ioe. Silasila totoa i mea ia. Na ave muamua le ulugalii lea i le taimi ina ua talanoaina se savali e tetee atu, savali o le filemu. Ia na toe tatala mai lea i tua. Omai foi lea fai ai lava, fai ai lava. Na tapena loa foi le savali i le ulugalii lea, lea foi la ua tatou toe vaai ai. A o i ai nisi loto tetele i le tatou atunuu, faaauau le mea lea. Atonu pau lea o le mea i le sulufaiga, ioe, o lo o i ai le departments e taua o le departments o le Matagaluega, ia po o le Departments of Ombudsman, po o le Department o Fesulufaiga. O le fesili, o faasaoina ai le sulufai atu o le atunuu i tulaga ia? E te iloa pau lava lea o le mea e mafai ona, ioe, o le matua tetee o le atunuu i le a? O le alu i se solo tetee. Samoa, a outou silasila totoa i le mea na loka ai le ulugalii lea, ina ua tapena le savali. Aisea? Lea lava la ua tatou faalogologo i le afiafi lenei, e le o faaitiitia. Faatoa uma nei lava na tulai Fepuleai e tautino lona mama iai, e tautino lona le aafia, ae vaai lea ua o atu toe ave. Manaia le ma talanoaga i lenei afiafi. Lea ua o atu toe ave. Na i luga loa le susuga i le faipule e faamatala mai i lona itumalo ma le mamalu o le atunuu na te tautino ai lona le aafia, aua vaai e le i iloga lava ona uma atu le tautinoga o ia e mama e le, ae vaai lea ua omai toe ave. When was that? Today? Today or that was yesterday? What did he say? Ah, lea ua omai, vaai e le i leva ona fai le molimau a si faipule, talofa e sole. A o le mea sili ona faigata, o le sa sui Minisita o Leoleo. E le o se isi lava department, o le department o Leoleo. Tusa, in other words, lea ua toe omai lava leoleo taumafai e loka le latou Minisita. Io lea, ia, si mai le, lea ua agai mai le tatou Malo lona lua. Ia, talofa Tupai, faatalofa atu ia le tatou tautua foi ma le auaunaga o lenei aso. Ia, o lea sa faatoa uma atu le ma taimi foi, ia, ma le afioga i le Ao Tusitusi po o le fetalaiga ia Saleaula, ia, o le o lo o fai ma Ao Tusitusi o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ae e ese foi mea na ma talanoa i ai, e ese foi mea e agai i ai le tauta. Ua ou vaai atu pei ua sui mai foi lau hairstyle i lenei aso. O le mea masani Tuilaepa. Ia le sei. Ia, avatu ia lenei avanoa, faatalofa mai ia Samoa ma le faafogafoga ma lana faafofogaaga i lenei itula afiafi. Ma le faaaloalo. Malo faafetai Tuilaepa mo lenei avanoa. Ia, e faatalofa atu i le mamalu o le atunuu, po o fea se itu o le kelope o e maua mai lenei auaunaga. Ia, faamalo faafetai ua tatou toe fesilafai foi i lenei aso. O a ni faaopoopoga, ia o a foi ni mea o tutupu, ia o a ni mea e tatau ona faailoa, ia, tatou faatalofa ma faamalo ua maua e tatou le ola ma le malosi i lenei aso. Ia, malo le folau manuia. O a mai galuega o lenei aso? Ei, ni tala fiafia mai le galuega? Tau manino atu lava Tuilaepa, o au sa oo i le tulaga le mautonu faanoanoa ina ua maua se tala i se tasi foi o tamalii. Ia, atonu foi ua e maua se tala, a? Ia, ia. Ina ua alu atu le valaau, ia ua faigaluega atu lava ua le tutusa le faalogo, ia faanoia ai loa lau pule o au lau sau i le fale. Lea la na ou sau ai loa i le fale. Ia ae ta te le i amata, e avatu pea se faamaisega a i le tina ia Lotomau, ia faapea foi i le tina lea o le afioga ia Faanana Efeso. Faapea foi lona faletua ia Afia, ia ma ni ola alo e toalua o Gabriela ma Asalemo. Ia, faamaisega ia maua pea i latou le filemu ma le faamafanafanaga mai le Atua. Ona ou te iloaina o se tulaga faigata. O le maliu faafuasei o lana afioga. O le afioga Faanana pei o le tulaga lea e vaivai ai le loto. Sa matou galulue faatasi i luga o le vaega o le iuni a tagata faigaluega. Ia. O se tamalii e ese le naunau finau mo le lelei o tupulaga o atunuu o le Pasefika aemaise tatou Samoa e galue, you know, o le afioga ia Faanana o se tagata e faaali lava le mea i lona mafaufau, se mea e lelei ai ia tagata atumotu. E ese le toa o lenei tamalii. Ia, o le tulaga lena Tuilaepa, ia faamalie atu foi ua lagona le loto vaivai ona pei e faateia e le i i ai se tulaga vale, o se tagata e ese le agamalie. You know, e pau lea o le tagata ou te faatusaina, a sau le mea e i ai tamaiti, he can come down to the level o tamaiti. A alu foi le mea i tagata matutua, you know, he can be adjustable so o se mea. Ia, se i faamolemole Tupai. Se i faamatala laitiiti sona tulaga foi lele ona o le tulaga e le o malamalama ai nisi o matou i Amerika po o ai le te talanoa mai ai. Ae se i e auiliili ia mo le silafia e nei vaega o le lalolagi le taua o le tagata lea ua ou vaai atu ua e tutulu ona o le tele o le taua i lou soifua ae mo le faafofoga a le Samoa faamolemole lava. Ia, faatulou atu foi i le suafa Faanana. A o le afioga ia Faanana Efeso, o se tagata ua leva ona galue as a counsellor i totonu o Niu Sila. Ia lea la ua mulimuli ae ai ua oo i totonu o le Palemene. Oh, okay. O le Aso Gafua, ona sa faia sina pisi o au i galuega i le vaiaso ua tea. O le Aso Gafua sa faatoa ma talanoa ai. Ia, sa ma faasoa ai foi ma faafetai i ai, manaia le lauga faataupou i le Palemene, because o lea faatoa fai ai lana lauga. A. Ia, na faapea mai o ia foi la lea na ou iloa ai o lea o le a toe foi mai e sauni e faailoa ma faailoga le 5 tausaga talu na tumaoti le pisinisi a si ona faletua, Vasa Consultant. O le afioga la ia Faanana, o ia lea lea ua i totonu, ou te iloaina o le Samoa muamua lea i totonu o le Pati lea a le Green Party lea i inei i Niu Sila. Ia, o ona tuaa, o si ona tama le afioga ia Tauiliili, Joseph Collins, le pe sa tele ina iloa e le mamalu o le atunuu o le Reverend Sio Collins. Sa faifeau le lotu Pentekoso. Ioe. Ia, o le tulaga na i ai, ia, e faateia uma le toatele ona o ia sa auai, pei ona ou fai atu, e ese le malosi o lana afioga e fai faailoa, faalauiloa mo mo tagata o le Pasefika. Sa i ai se fundraising tele sa fai tai i le taulaga i Aukilani. Lea la faapea toatele foi nisi tamalii maualuluga foi lau togia i tofiga, sa i ai uma le fundraising lea mo tamaiti. Faapea la e le i tini la le fundraising le tuuga, ia ae vevesi loa ua collapse lana afioga, ia e le o mailoa i le taimi nei po o se heart attack ae o le tulaga na i ai. O nisi ia o mea sa finauina e lenei tamalii, a o i ai i totonu o le council a Manukau, sa finauina ona sa tagai ifo lana afioga tele tamaiti aoga laiti e o atu i le aoga e fia aai. Lea sa push malosi ai lea na fai, lea la i ai nei le polokalame lea ua faagasolo nei, ua fai lunch i totonu o aoga, ua fai konekarate. And that's one of the things that he really pushed for. He really... E le i ai ni mea faapena i aoga i Niu Sila? E le i ai, a ua i ai le taimi lenei. Le pei o outou meleke o le mea e tele ai le oa o lo o mafai ona fai le tulaga lena. He also pushed, sa matuai advocate malosi, tu malosi faalauiloa le living wage in New Zealand lea ua i ai le siitiaga o totogi. Tele i galuega lelei sa fai e lenei tamalii. Ia le taimi foi o le COVID, e sa faapena e savali, e faalauiloa ina ia omai lea ia le community e o atu e fai o latou tui puipuia ma mea i le taimi o le COVID. Ia, e tele lava na ou ula pe a fai ni matou fonotaga le pe a avatu as a guest speaker i lalo i Wellington i mea e masani ona fai ai matou fono. Aua a matou tutū nei la e pue ata, o se tagata e ese le umi, a. Ia, e fai ai lava ulaga, se ta umi faa-Aso Faraile tele lenei tama, ae fai mai le tala, o le a ea le uiga o lena mea o le umi faa-Aso Faraile, you know, it was just a joke. Ia, a lea la ua tulai mai le, ua fai i lagi lana folauga. Ia, pe o le mea lena e. Le a le matua. Na le 49 tausaga o. 49, not even 50. Not even 50, ioe. Talofa e. Yes, he is going to be sorely missed. Oh. Because like I've said, such a young, active person. E, o, e feso le o se tagata e fefe faalauiloa le mea moni. He's a person that will, o le tagata o te iloa a ona mauaga mai a le tala lenei i le maliu ai o le afioga ia Faanana. Te lagona e lagona le tiga ma le faanoanoa le afioga ia Laauliamalietoa. Oh. Ona na reach i ai le afioga ia Faanana i le taimi na tapena ai le campaign o le paloka. Yes. Na afio mai lava Laauli, na oo atu i tai a matou i ai i le mea sa fai ai foi ia, ia sailiga tupe ma na feiloai lelei ai ma Laauli i ina. Malo. Ia, o alo ma fanau o Samoa i fafo ese ma laueleele, galulue mailoga ai o tatou tagata i atunuu i fafo. Ia, o se tala faanoanoa ua oo mai. Ia. Manatua foi Tuilaepa, o le afioga lea ia Faanana lea na tupu ai le mea i le 2019. Ia. Ina ua pale mai i le councils a Manukau. Na oo la le taimi la a fai ai le faatautoga inaugurate o tagata uma nei ua lautogia i mo mea o councils uma. Na susu atu la le tina ia Afia ma lo latou au aiga i totonu. I le town hall ina ua fai, o ina lea sa fai ai le faatautoga ma ae taofi mai e tagata papae i totonu o le faitotoa. Ma fesiligia, ioe, o le afioga tonu lea ia Faanana. Ae le o iloa mai la e Faanana ona o ona ia la i totonu, a, o le, Ae taofi ai i fafo ia le tina i Afia ma le latou auaiga lea o atu i totonu ma fesili ai pe are you sure you at the right place? Le tala lenei lea na fai. Ia, e na fai e le tina, of course I. Ia, ae faapea la o lo o i ai ni, ni nisi foi tagata papae i tua na faapasi latou ae taofiofi ai i latou. And apparently every other door they enter e taofi lava ma fesiligia. Taofi ma fesiligia. Ina ua oo i le tulaga ua la, o le a valaau le, le afioga ia Faanana, ia se manu foi o le tina ia Afia e le o se, e le o se tagata e faatauvaa, a o tagata aoaoina ua uma ona foi mai foi le university. So she fought her way in. Oh. Ae pei o i ina na tete'i ai ina ua tula'i le afioga a Faanana i luga, lea la sa alu atu ai le alaga. Ae pei ona ou fai atu foi, o le afioga ia Faanana so o se mea e alu ai faalauiloa, e alu a mataitai le lima o ona alo, maise lava si ona alo matua ia Gabriela. E malaga i taimi o le Koviti po o a ni faalauiloa e fai, e le mafai, e alu lava mataitai. O le a ou tatalo i le Atua ia matua ae lenei teineitiiti. Talofa. So there's racism everywhere. Ona tele le tulaga na oo i ai because na, na, na alu i luga o, o, o upega tafailagi i alu i luga o le news TV nei. Na iloa ai le racist o tagata sa latou, you know, sa i ai le talitonuga mai faapea ailoga e oo i ai se te a foi se tagata ia ua tau taga ia Efeso le faapea o se tagata paepae ma and all this. O ia foi lea sa i ai le fesiligia sa fesili ai. Ua o ia lea o Samoa muamua sa Pelesitene i le asosi e tamaiti Universite Aukilani. Ia, ia. Oh, talofa e. E, e, e atamai lana afioga, ia, e leai se isi e pule le, Le ola. Le ola faitalia a le Atua, ia, ae o na o ni, Ia. Na o ni mafaufauga, ia, faapea foi ni lagona e faailoa. Ia, lelei, faamaise le Atua i le uso ma le aiga faanoanoa, aemaise le fanau. Ia, ua ou manatu Tupai o le a faagasolo le ta polokalame. Ia. Atonu e tele manaia le Malo faatoa uma atu nei, tele mea fou ma mea ua faatoa. Ae ou te manatu o le a ta amata i le mataupu lea. E le o se mataupu faapea ua ta talanoa ua mautinoa. Ae o le, o le, o le challenge ou te avatua i le mataupu lea, it's a wake up call for our governments of Samoa. It's a wake up call. E tilotilo i ai. Le, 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 le leta lea lea na sau i luga i le ananafi le afiafi. Ou te le kea au ia, ou te le popole i ai pe sao pe sese, pe, pe blurry, pe clear le, le letterhead, e le o se mea na tau au. E le o se mea na tau taua. A o le feau a taua e ave i le government of Samoa, silasila totoa i mea ia. O le a sou finagalo i le tusi lea aumai ai leoleo ia e toalua, oo mai ai ua, ua tautino mai e i ai mea o lo o tuleia, e i ai tagata o lo o tuleia le Ofisa o Leoleo e fai mea ia, ma agai mai i le faaiuga o le tusi, lea e i ai le, le, le a foi, ia le taupulega a le, ia fai se isi Vaega Faaupufai fou. O le a sou finagalo? E moni e le faapea ua tatou mautinoa e mo'i nei mea, a, ae pei o se lagona. A, o taimi lenei ua tatau ona tumatila le faigamalo e tilotilo e fofo alamea ua tele tele le faafitauli. Ua matuai tele ma tele le ogaoga o lenei faafitauli. Lea la ua oo i le tulaga ua aliae mai tusi, a lea ua aumai ai i luga le logo la le Ofisa o Leoleo, ua aumai i luga le letterhead a le Ofisa o Leoleo. Pe moi pe le pepelo, you know, that's a starting point. That's not our, e le o taua e se mea tau But taua. that's a starting point for a big investigation. Yes. Leaga e le o se mea e tatau na faapea e e faaulaula i ai se isi alu tuu mai luga nei ituaiga mea. A, o le mea lea ua tatau ona i ai se suesuega, ma o le tulaga foi la lenei, ua tatau ona, a faapea o lea e faamaonia o i ai nisi o latou faia, ua tatau ona fai i ai se faaiuga a le Malo. Ia, ae pei o le tulaga lea i ai, O au le pei o te faateia i lou faalogo atu nei ua ou te maua mai le lua faatalanoaga ma le afioga ia Vaaoao. Le faapea mai, o le tulaga i ai le Minisita o lea ua faaseetuagalu ona o le... O le fesili la lea ou te fesili ai au Tuilaepa, ona i le tausaga lea na tea nei ina ua fai le faaiuga faapea o le a aumai ni leoleo mai fafo, a o le a avatu le talosaga agai i le Ofisa o le Loia Sili. O lea na tulai ai loa Laauli e le fia i ai i le taimi e fai le faaiuga a le Palemene. Ae ina ua tulai le Afioga Laauli, faatoa tulai ai foi la ma le Afioga i le Minisita faapea ona e conflict of interest e le fia... Lea na aumai ai o le a faaseetuagalu ia, e le toe i ai le filifiliga po o le suesueina o le case lenei. Ae tagai la i ai, o i lea ua tafili saunoa ai loa le Matagaluega a Leoleo. Ua tafili saunoa ai, ua muamua, o lea ua faamalolo le afioga a le Minisita Lagolago. A o lea ua toe saunoa ma le... Manatua foi na i ai mea na laga e le Palemene ae faapea le saunoaga a le Minisita, e na te le aiaina galuega a le Matagaluega a Leoleo. La faafefea? Tusa la o le tulaga lea ua tau mai, ua tuufau la leoleo. Ituaiga mea na. Ia pei la o le tulaga lena lea ua... Afai la e le o i ai nei la le Minisita o Leoleo i le tulaga lea, le toe... O le a la mea ua le tatau ai loa ona faaaoga le Minisita Lagolago fou o lea ua i ai i totonu o le Matagaluega? O ai foi lena ua sui Minisita? O ai foi lena ua... O le Minisita fou le afioga ia Tuuu lea Anasii Leota. Sui Minisita. Ia, Minisita Lagolago fou lena lea ua uma na faa... O le tulaga na i ai ua tatau, ua nofoai, ua matuai nofoai le faigamalo. Ua tele na ua nei mau mea tutupu mai, e toe aapa atu ua too late ua i ai se mea e tupu. Ia, e manatua, a i ai ni faafitauli faapenei, ae te i ua nofoai ae te i ua tupu ai ni pefea maliu ai se isi, ia o ai e tietie i ai lena faasalaga o le a oo mai. Ia, ona o si alii lava na ma talanoa nanei, o le foi pei e tau faapoipoi mai lana talanoa. But I can see, ioe, he was very emotional i le taimi o, I can tell, o te tilotilo lava ma ou vaavaai atu i ai. But o lea lava la tagai muamua i le fonotaga lea na agai mai lea na faamatala e le susuga i le Manaia le fonotaga, ae lea na ou puepuea le mea amata o le fonotaga na faataua le fonotaga. E faataua le toe apaapa o sui, o sui ia po o ai lava taitai o itumalo i mo kau voters, i tagata palota. Lea la e taua ai le tatou talanoa aemaise foi pei o le ta polokalame lea Tupai. Leaga e le vale lava mea nei tatou te pesepese atu ai. O tatou tiute nei ma o tatou faiva. Afai la o le fonotaga lea tulei le toe build that relationship, whoever the leaders of any country with the voters, ia build le relationship lea, la lafua lea o le ta upu lea. Le a sou finagalo i le tulaga lea o le pesepese atu o le atunuu, e le o i ai se mea o tulai mai? Manatua foi Tuilaepa se tasi foi o tamalii o le saienisi o mea faapolokiki, le afioga ia Christina Lalaai, lea i le Universite i Wellington ma lalo i Christchurch. She specifically spoke i le democracy process. This is exactly la le ua aumai e le e le le polofesa le mai Siamani a. Because at the end of the day, o le faiga pati ua malo. They carry le le angavatau of the democracy, and part of that democracy o ai, o ana voters lea na vote-iga i totonu ina ia faamalieina angavatau sa faataatia latou aiaiga sa faapea na fofola atu i luma i voters. So e tatau, e ese le taua a. E, ou te faafetai la au i lea fonotaga lea na, na lea e taua le afioga ia Vaaoao. O te faafetai i lena fonotaga, ona o se aoga lelei, o se faleaoga lelei, ina ia faamautuina ai ia le faigamalo o lo o tulai i le tulaga na ala ai ona tulai mai. They are democracy. A o vaega la ia o tatou le au voters. Ne i te i ua i ai se, se, a foi, se manatu mai faapea leaga o tatou le i fafo. Ioe, o tatou le i fafo, ae manatua, o le tupe lafo a tatou i fafo, o lo o build ai le tamaoaiga, o le tatou sao lena. We are not presently in Samoa e cast a tatou vote, a o le tatou te au, le fai atu le tatou auaunaga lea o le lafo o le tupe, o le build a le economy a Samoa. Manaia, manaia le e tele ia o nai mataupu fou na ma talanoa i ai, ma toe faamanatu mai ai e le ta pe matagofie le fono lea Tupai, ona o avanoa le aumaua, lea foi la na taua e le fetalaiga i po o le tou faiavaa, vaa aoao, e le o toe na ma le laina e mautinoa e lailoa uma e Samoa e fou le Vaega Faaupufai. A o lea fou, o lo o puaina mai ai mea sili ona matagofie. O lo o puaina mai ai ma mea, ioe, pe a fua le development o Samoa ma tausaga e tele. E pau lava lea o lona, lea ta te fai e tulitai le ta talanoaga, o le mea tau faaiuga fai. Se i ka amata i le mea lea o le mea tau press releases. Le a sou finagalo, o le a le mea ua delay ai le vaega lea mo le logo puialea o Samoa? Ese le taua o le mea lea o le press release, a. Aua foi o i ina, o le tele o nai tagata matutua ma nisi voters, ia e faafaigata le tulaga o le faitau tusi, a. E le mafai ona matamata i le nusipepa ma faitau. Ae pei a faafofoga i luga o le leitio, a o fai se saunoaga a le Tamaitai Palemia e avatu le press release, e pei ua lava ma totoe o se vaifofo ia latou tele o ni faafitauli ma ni mea o sa tulai mai. A o le faanoanoaga lea i ai, o ia oo foi ia ita ia i inei, ua ta fiu e ta te tilotilo po o afea sau ai se press release a. Na ou faapea lea, ia ai ona o le tele o le pisi i fonotaga ma mea, but again, at least once a month. That's more than enough. E le gata ia tatou, ae mo i latou lava o lo o i ai i Samoa, a, aua e pei o le tele o tinā ma tamā matutua, ia e pei e tia le leitio se i faalogologo pe maua mai se saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Pei o se vaifofo i totonu ia latou fia faalogologo mai, na iloa lea ua tele le suiga o Samoa mai le mea sa i ai muamua. E moni. Ioe, e moni Tupai, tatou te le o toe leitio faalogologo. Tatou te le o toe i ai i le ituaiga system a le analog radio. E na o le faalogologo lava ma kiki i luga kiki i lalo. O lea ua tofu lava, e oo lava i le tamaitiiti e fealuai ma lana leitio, the phone, smartphone. Ua faalogologo uma, ua matamata uma le lalolagi o Samoa from everywhere. Ia manatua foi lenei vaitaimi Tuilaepa. Pei ona fai atu, e le o, o aiga uma i Samoa, tofu le aiga ma le flat screen TV. Yes, yes. Ia, o le, with the technology nowadays, nga nga sau a, oi la ua sau le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, tele aiga, ia, hook atu loa le mea i totonu o le TV, pei lava la e matamata sao le TV la e sau ai le faasalalauga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le tulaga lena lea ua i ai Samoa i le taimi lenei. Manaia. O le a sau tala? Lea ua manino mai Samoa, e le i le o i ai e faaseseina le tala lea ua le rumor, le rumor lea ua salalau, ua talanoaina e nisi o le Kapeneta ia aveesea le Tamaitai Palemia ma lona tofi Palemia. Lea la ua manino, lea ua ou fesili sao i le aao tusitusi o le Vaega Faaupufai, leai se mea faapena o tupu. O le a sau, le a sou finagalo tulei i le atunuu mo lea tala sese, pe sese pe sao, o le a se ta sao i lea mataupu? Moni saunoaga e lagona le fiafia ina ua faalogologo atu i le saunoaga a le Afioga i le Autusitusi, a mai manino. aumai manino lava e le o i ai se tulaga faapena. O le lelei foi la lea ua saunoa le Afioga i le Aao Tusitusi, ona o lea e faafofoga la tatou i Samoa i fafo, a. Ua manatua foi, i le taimi o faiga road show lenei, pei o tatou lenei tatou te avatua le leo i o tatou aiga i Samoa. Saili sui le faigamalo, o le a le auala, o tatou nei le backbone o le tupe lea e lafo e faatupe ai o tatou faalavelave ma mea. Lea la ua i ai nei la le suiga lenei, ia, o le tulaga lea lea e tulai mai, ua tatou fiafia ua tulai mai le Afioga i le Sao Faapito o le tatou Palemia. Tele suiga o i ai. Ae o le ua aumai nei le tala faatupu, o le tala faaloataua, o le tala e faasese, o le tala taufaaleaga, o le tala ina ia toe fevesiai ai le aiga o le tatou pati le FAST. A ou te faafetai au ia, ua aumai manino lava le Afioga i le Aao Tusitusi, leai se tulaga faapena. Ia au ia ina ua ou maua le tala Tuilaepa, e tasi lava le mea na tau i ai lou manatu. O le taufaaleaga ina ia faapea ua fevesiai le tatou pati, le tatou aiga. Tasi lava le mea lena na tau i ai lou manatu. O le isi lena mea foi e manaia e ta te, o le ta sao foi lea i le tatou aiga faaupufai ma tatou supporters. O le isi lea latou method, le isi lea latou idea, they try to destroy from inside. E le gata e faaleaga taumafai, e tasi lava lata vaai o ta iloa, o latou upu ma tala. E oo foi la i le Taitai o le Itu Agai, ua pei ua siisii i luga le talanoa e sii i luga le Tamaitai Palemia, sii i luga ia ia foi ia le Minisita o Leoleo, sii i luga ia i latou ia pei e i ai rumors ia e feoai nei. Ona pei na nofonofo lea ma tau matau atu, sole e ese le leaga o le mea. O le mea o le taumafai lea na ou talanoa ai mo le upu peritome. E leaga tele le mea o le tagata e taumafai e faatupu le maseiga, e faatupu le va i totonu. O le aikia tonu lava, o le a sou finagalo, o le a sau vaai, e sao le strategy lea ua agai i ai le vaega, o le faaleaga, o le faa, o le upu faa-Samoa, o le faafeloto leaga ai. E afua destroy from inside. Le a sou finagalo? Tuilaepa, e tasi lava lau tala e fai i ai i le ituaiga mea lea. Manatua foi la ou te pese, o le strategy lenei a Tuilaepa lea sailele, a le mafai loa ona counter, Faaleaga loa. Le a le, faaleaga loa. And that's exactly what he's doing. That's exactly what he's doing. Ua, ua, ua run out i metokia, ua run out o mea uma e tatau ona fai. Leai ni latou gaoioiga lelei mo se lumanai o Samoa, pau la lea le mea la a fai. Faaleaga mai i, fa, pe sao pe sese, he couldn't care less. Pau le mea ia faaleaga ina ia taumafai faasese manatu o tagata o le atunuu. Manaia, ka ora le upu lea faapalagi o le development, ka ora le development. Le a sau faitau le development o Samoa within 2, 3 years compared to the last 30, 40 years. Lea in percentage, ratio, percentage, le a sau vaai tilotilo faapasene la taimi ia ma le development o Samoa, ma le umi ma le taimi lea. Tuilaepa o au, e te avatua le tali lea na fai e le matou sui palemia. Lea na malaga, le vaovasa manaia Winston Peters. E o le upu Winston Peters na fai. Samoa has ticked all the avenues of well spending the AIDS money from overseas. Wow. Yes. O le tali lena o mea uma. A e tilotilo i ai, 3 tausaga e le i toe i ai ni aitalafu a le Malo o Samoa i fafo. Ae o le a le tulaga o le development o le tamaoaiga o Samoa, ua matuai maualuga le tulaga ona o le a? O le faaaoga tatau e le faigamalo, le Afioga Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, o tupe faameaalofa atu, aids and grants mai atunuu i fafo. Ae tilotilo foi la i ai Tuilaepa i le taimi lenei, matuai tele le sasaa atu o le manuia mai nuu mai atunuu i fafo mo Samoa. Aisea? Ua faatalitonuina latou i le lelei o le le taumafaiga a le faigamalo o lo o i ai nei, le faamaoni, le o toe i ai ni latou aitalafu. E tilotilo i ai, very little money that o lea e faaaoga, ua alu i luga le, ua alu i luga le tamaoaiga o Samoa, ua tele, ua alu i lalo a tatou aitalafu, ua tele le ratio e mafai ai ona tatou fai ni nonogatupe e toe faatau mai ai nisi oloa. There's a lot. O i ina, that speaks, action speaks louder than words. Lea na matilatila, na sau foi i luga le news a matou i nei, o le tala lea a Vaovasa manaia. Samoa has ticks all the avenues for spending all the AIDS money wisely. Ia. O le tali na o mea uma. Ia, o pei o le tali na o le, e le gata la le tou Palemia, o le tou Sui Palemia. Ae ua faalogo atu pei sa i ai ma isi aumalaga, o le tali foi lena foi ma latou. Pei foliga mai na foi ma latou that Samoa well spent that money i mo le development o Samoa. E le na o le tou, ae na ou faalogo foi e pei e faapena, o ana fea foi tupai lea na le taimi mulimuli na loan ai Samoa, le Malo o Samoa. Ua ova nei 3 tausaga talu ai. Manatua le na 2021 le na tulai mai ai le faigamalo fou. O le mea muamua na taofi e le afioga i le Tamaitai Palemia. O le mea lea tau saili atu, o le taimi mulimuli na fai ai e Malo o Samoa se loan. O le la e i ai faamaumauga o le 2020. 220 or 216? 220. No i ai ni faamaumauga, yes. Lea la na ulufale loa le, a e tagai ai Tuilaepa le amataga ina ua tulai le faigamalo, taofi e le afioga i le Tamaitai Palemia, leai ma se taavale fou. Leai ni taavale fou. Tasi lava le Minista na sui lana taavale ona o le nature and the conditions o lana galuega, na o le afioga ia Olo Fiti Vaai. A o Minista uma, they make and do with the second hand cars. Even le afioga Tamaitai Palemia, she didn't. Ona o le a, o le manumanuga, ua o lea ua silafia e le Tamaitai Palemia, aemaise foi le Laaulialemalietoa, aua o latou nei ua leva ona i totonu, le tele o le tupe lea e alu i le budget i le faatauga o faiga taavale fou nei. Taofi taavale fou na, le taofi le toe i ai ni nonogatupe a le Malo o Samoa. Ae a le a le tulaga lea e i ai? Ese le manaia o le tele o le suiga o le development o le tamaoaiga o Samoa lea ua i ai nei. Ia, pau lava le tala o le faafetai i le faigamalo. Lava le tofa ma fai ai ona fai fetuutuunaiga, sacrifice le faigamalo ina ia maua le lumanai manuia o Samoa. Social development. Tupai tātou ina ua sau le sologa lelei lea, sau le development lea, sau e oo mai le faasavaliga o le miliona, lea ua faigofie pe ua vaai faafaigofieina ia le second million lea ua, pe lea ua amata i le 21 itumalo. Tagai la lea, o le a la le mea lea pei ua toe stuck ai le mea i i le mea lea, pei ua toe tau solosolo lelei, solosolo lelei mai lava, ae oo mai loa le maliu o le tamaitiiti lea, especially ina ua toe lalaga le molimau lea a le tama lea o Sam. Stuck loa i i ma le, le a le mafuaaga, le a sau vaai faale-tagata soifua, o le a le mea ua stuck ai i le development, ia ma le ma vaega uma o le atunuu. O le development lea ua e saunoa i ai Tuilaepa, e patino lava na o totonu o Matagaluega a Leoleo. Ona o le tulaga lea ua i ai, tasi lava tatou vaai faamafaufau atu i tua. E foliga mai, o le mautinoa e leoleo, o le latou te mautinoa, ae ona o le a, o le faaufiufiga o le mea moni, ina ia aua ne i falepuipui le o lo o suspect. Lea la ua oo ai le tulaga ua toso faapautolo i autafa, luma matua, luga ma lalo, ua le faia le amiotonu, ua le faia le mea moni. Ae ua fafa le isi pepelo, ia ua fai loa le tala fakalele sa fai e le afioga ia Leatinuu i le taimi o le taumafaiga o le vaalele, ua fafa le isi gau i luga o le isi gau. O le tulaga lea ua i le Ofisa o Leoleo, ua fafa le isi pepelo i luga o le isi pepelo o le tau ufiufiga o le mataupu lenei i le le aumaia o le amiotonu. Aua o le mea tonu lava lea lea ua leai ona leai se development o le case lenei. It's all full of lies trying to cover. O te, e moi o le upu lea o lea e faaaoga, o le upu lava lea o lea e faaaoga e le tatou Malo o le amiotonu. Ou te tau sala ese ai, ou te le moomia e au le upu na o le amiotonu, saili le mea moni. O le upu na leaga tatou te o loa i le upu lea o le amiotonu, ia lena e te silafia. E tatou te lua none of us. Ioe, ae tatou te o e saili le mea moni, mea na e tau. A o le stuck lava lea pe tulituliloa. Na ou fia iloa i le susuga i le Failautusi i le ma talanoa nei, na ou iloa atu e faigata ona talanoa mai, a la e i ai lona mafaufau i le mea lea e vevesi ai le atunuu. Ioe. A o le mea la ou te manao e faafofoga le tatou atunuu, aisea ua stuck ai i le mea lea? O le a tonu lava le mea lea e stuck ai i le mea lea ia le Malo o Samoa. Ua le gagana mai le Taitai o le Malo, ua i ai tala feaveai, ua le, ua le, le i ai ni, ni press release, faiaina le case o le, o le Fofoga Fetalai, ua pei ua, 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 ua le gagana mea uma, ua, a lea na sologa lelei mai lava, sologa lelei mai lava le ina ua tulai mai le Malo, lea ua stuck faafuasei. O le a se vaifofo, o le a se tasao mo le faalogologo a le atunuu? Ia, ina ne i te i ua i ai se foi se tuuaiga o taua i le tulaga lea. Manatua foi o le tulaga ia i le apili a le Afioga i le Fofoga Fetalai, ua manino, ua accept e le Fofoga Fetalai, ona o le a? O lo o i ai ona lapelapea o le ala o le Tulafono, e le o i ai se malosiaga. Ae o le tulaga la lea, ia au, this is me personally Tuilaepa, pei ina ua uma mai loa le tulaga lea i le apili, a mai loa ma sau ai le faaupuga a le Faamasinoga e mafai ona toe faamalosia le Tulafono aua la le tulaga o le case lea le toalua Contempt of Court ma le Contempt of Parliament. O i ina lea na tali manino le Afioga a le Fofoga Fetalai o le a fai i ai se faaiuga i se taimi vave, i se taimi vave. O i ina loa la e iloa ai tele suiga o le Tulafono, lea la ua e vaai la i le taimi na iloa le tulaga lea a le Fofoga Fetalai, case lea a Sam ua toatele, lea ua te i ua loka ifo i, loka ifo i, molia i, molia i, ona o le a? O le tulaga lea e i ai. Ua iloa, o le a taumafai i se auala e molia faipule, molia faipule, ina ia, ina faaitiitia ai ni fuainumera ia aua ne i maua le 2/3 e toe build faamalosi ai Tulafono nei. 2/3. Ia, na ua e taua le 2/3. Ka o mulimuli e le 2/3. Lau pai leaga lea na tuu e fai so'u sao i le matou panel foi lea na ou le lavatia i ai i le aso nei. E sau fia fia sau sau i o le mea lea. Tatou o le upu lea e lagi soo ai le mea o le solitulafono, soli faavae. I tonu lava lea e manino ai i, tasi lea mea le faiaina o le Fofoga Fetalai i lana apili, e faamatala mai le Fofoga, manaia ia le aumaiga e le Fofoga Fetalai. Leva ona aumai sese ai i Tulafono tausi Tulafono Faavae a le tatou Malo mai le 61, 60, 61 years ago. O lona uiga, na ola mai le tatou Malo i mea o iugafono. O manatu, sau le Palemia fai lea mea, sau le Palemia, o iugafono. Toeitiiti lava pei o mea ia e vevesi ai Ekalesia. O iugafono, ae leai ni bylaws. Leai se Tulafono Faavae, e leai se mea mautinoa ma malo e tu ai i luga ia le Fofoga Fetalai ma le Palemene. O lona uiga, faamolemole Tupai, tasi la lea Palemia na sau soli faavae, soli Tulafono, lea faatoa maua le mea i i, lea la ina leoleoa e sese le mea lea o le a toe agai i ai ia le Fofoga Fetalai. O le a? O le toe agai mai loa e fai se mea fou i le taimi nei, from now on, going, moving forward. Ou te le moomia le toe foi i tua. O amata from now on, moving forward. A tatou toe foi i tua, e tele ai le mau gaogaosa. Ae amata atu nei se Tulafono, Tuilaepa ma latou, ua leva ona soli faavae. Tele foi tagata na o i atulia, i le mataupu lea. O le aso, e tatau ona fai se Tulafono? O le mea manino lava lena Tuilaepa, ona o lo o faapea ma sipela mai e le Faamasinoga o le Apili, le tulaga le na sausau sese lava si a tatou menti. Ia manatua foi, e pau lea o le Palemia na umi le taimi o pale. Ioe, e pau lea o le Palemia. O i ina foi la le, lea foi sa tele ai tulaga o tagata sa tutuli i fafo ma, ae e le i i ai se isi faapea na i ai se tulaga pei o le mea la lea na ave e le Fofoga Fetalai, lea na ave e le Fofoga Fetalai le apili. O au lava ia ou te faafetai i le apili, ou te faafetai ua aumai le faaiuga o le apili, aua ana le aumai, ana le challenge ina e le Fofoga Fetalai le faaiuga a le Faamasinoga, e aumai lava tanutanu e faapea ma alu ai lava i luga faiga a Tuilaepa, ae ua faafetai ua fai le apili ua tali mai, lea ua iloa ai le maninoga. Manatua foi, le taimi ina ua uma mai le apili, oi na sau i luga o le ea, ua tatau ona faamavae le Fofoga Fetalai, na te le iloa se mea, ua faalumaluma le faigamalo le Palemene mamalu a Samoa. La vave lava ona toe faapipii le mamalu i le Palemene, a o ia foi e le manao i ai i ituaiga mea ia. Ua faalumaluma le Palemene a Samoa, ua tele tupe e alu ma... Ina ua saunoa le Fofoga Fetalai i le fuafuaga o le mea o le a fai, le isi aso soo ai, ia ua tuualalo mai, ua tuu loa na mea faapolokiki ae tatou o e fai le taligamalo. That's a load of bull crap. Ona ua iloa loa, lea la a lui e le Fofoga Fetalai o le a tapena le Tulafono, vave loa, ona i ai le le uiga lea tau faavalea Tuilaepa faapea na o ia e poto, na o ia e malamalama. Ia, le mea tonu lava lena lea e te fai atu ai. Lea la ua togitogi mai nei lana faapea, tuu loa na mea, tuu ia mea o polokiki, ae tatou, ae sau le faaiuga o le tala, tatou e mai fai le tau o le soifuaga matua maualuga tele. A o lea lava na faalogologo lelei lava i le saunoaga a le Minisita o Tupe, taoi i se taimi i le mea lena, ae o le a ta i ai pea la i i i le mea lea. Lea la ua toe, lea la ua toe aumai le lui ma lana tusi lea na lau mai lana tusi foi lele. O lou faanoanoaga i le tusi lena, o le polokiki eleelea ia. O le polokiki eleele ina ua fesili ae sau ai i lana tusi pe ua aumai ua sii i luga ia le Loia Sili. Aisea ua alu ai le Fofoga Fetalai taumafai e aumai loia mai fafo ae le faaaoga le faailoga sili, ua alu ai le Loia Sili, ua alu ai tupe a le Malo i fafo i le KC lea na aumai. Sii i luga le Palemia. O ia polokiki uma, o lea e faitau uma atu lava e le tatou atunuu. Lea la ua iloa e Tuilaepa, ua maua i i le leva o lana soli faavae ma lana soli tulafono. Na i ai ai i i soliga, ou te le o mautinoa pe na malamalama ai Tuilaepa, pe le faatoa na iloa i i ina ua fofola mai e le Faamasinoga e tatau i le Palemene na fai se Tulafono Faavae e puipui ai le, ioe, i mea ia. E i ai lava le talitonuga, e i ai foi se laau mosooi sa faapea mai, na iloa e Tuilaepa le mea lea, la e na te iloa e le o malosi le Tulafono, lea na ala ai ona alu loa apili. Na iloa. Ae o lea ua te i mai le manatu faapea mai, i ai sa i ai lona talitonuga faapea, ua tali mai le apili ua faaleaogaina, period ai loa i ina e le toe. Ae ua te i o lo o tulou lava le faafofogaaga a Samoa, o lo o i ai le siusiu o le apili. O lo o i ai le siusiu, o le siusiu la lea, o le recommendation a le Faamasinoga i le mea ua tatau loa ona tapena i ai le faigamalo. Which is, o le pule toatasi la lena a le Fofoga Fetalai, e tapena le Tulafono ina ia puipuia ai loa totonu o le Palemene, ia aemaise foi tausaga o i luma, aua fanau a le atunuu e fai atu. Ka ola i mea ia lea ua manaia. A kogi mai la lana pele la ua tei i le faalogo mai lou fai atu le Fofoga Fetalai, la fai le Tulafono. Ioe. Ia foi la ua le nofonofo lelei. Ne fai mai se i o e ave i le faamasinoga. Ae ta o lava se i tatou faamanino le three pillars lea. Fofoga Fetalai, Palemia, ma le Faamasino Sili. O lea la e faitau uma Samoa, e tumuai tutusa le toatolu lea. Ke le iloa po o le a sou finagalo i ai, o lou lea talitonuga. Afai e tumuai tutusa, e tutusa i mea uma. E te tau talitonuina le tala lea. E tatau ona tutusa i totogi, tutusa i taavale, tutusa i fale, e tatau ona faapena, o le a sou silafia? O le tulaga tonu lava lena Tuilaepa. Manatua lau fesili lea na e fesili ai ua totamai faapea ua tele tupe a le Palemene e alu le aumaiga o loia a le KC mai fafo, ae le faaaoga le Loia Sili. Loa lelei e Tuilaepa mea tonu lava lea e tau o le tau faavalea. Poto Mea leaga. tonu lava lea o le tau faavalea. La e na te silafia, pei ona faamalamalama Laaulialemalietoa, a oo i le taimi pei la o le tulaga lea na tulai mai i le Palemene ma le Faamasinoga, ia faapea le Kapeneta. A oo la i tulaga faapenei, tupu ai la ni pefea e oo ai i le Faamasinoga, e tu le Loia Sili mo le Kapeneta, mo le Executive. Ae a la, tutoatasi ai la ia o le Fofoga Fetalai, le Palemene. So it's within the privilege i mea e tatau ona fai a le Fofoga Fetalai, saili se loia. Mea la e tau o le tau faavalea, la e na te iloa le mea e tatau ona fai, a le aumai le tala sese, faaseseina ai le atunuu. Ia vaai, e le o i inei Tuivalea, o la ua malamalama le atunuu i le tulaga o mea e tatau ona fai. Ioe. Na tonu lava la. Lea la ua iloa lelei e le atunuu. Leaga pei ua na aumaia, ae te silafia foi oe Tupai, e malamalama le atunuu, a o tagata uma e lagolago i le toeaina lea, e mumusu e malamalama i le mea moni lea. Pei o le mea lena o le ta polokalame la, ina ia mafai ona sosolo atu le maninoga lea, a oo ina tupu ni pefea i le va, e tu la le Loia Sili agai i le Kapeneta, ia ae samemememe ai i i na o le Fofoga Fetalai. O le sega la o mea ia, ina ia manino ai le tatou atunuu. Ta o leaga o lea na laga mea o totogi, lea pei e aumai lava pei o lea e classified mai lava mea tau totogi, e eseese, a o lea tatou te taulagi le mea o le tutusa o tumuai, tumuai tutusa o le toatolu lea. Ae lelei ta talanoa i le vaega lea mo le faamalamalamaina o lo tatou atunuu. E i ai se faiga e tatau ona vaavaai i ai le tatou Kapeneta, aua tatou te oo loa i le Kapeneta o mea tau tupe. Ioe, o le Palemene mea tau Tulafono. O le Faamasino Sili lava ia, o le faavasegaina po o le faauigaina o le Tulafono. So, o le a la sou talitonuga? E tatau ona tumuai tutusa le toatolu pe o le taulagiina o lo o taulagi ai ma totogi? O le tulaga na i ai Tuilaepa, ona o le tulaga o le three pillars e equal. E equal lava ia le three pillars lea o le parliament, o le executive ma le judiciary. E tatau lava la, their privileges, their benefits are equal. I luga lava o le scale lea o le faavae nei o latou o faatumutumuga. O faatumutumuga o le Fofoga Fetalai, o ia o le faatumutumuga o le Parliament. O le Tamaitai Palemia, o ia o le faatumutumuga o le Executive. O le Faamasino Sili, o le faatumutumuga o le Judiciary. So therefore, e tatau na equal partnership uma latou in any benefits ma ni mea e totogi, benefits or o latou alauni, like le fale. Ia, pei ona saunoa foi, o le lea faatoa uma nei lava le 400 ma ona tupu afe. Faatoa uma nei lava le masina lea na tea nei. Lea na toe faafou uma ai le fale lea i le Lata. Le sa nofo ai le le sa nofo ai le afioga ia Tiavaasue. Lea ua uma ona toe faafou uma faapea ita ai ua leva na toe foi le a lea faatoa agale uma nei sau le Tala o le Tupe le mea na faaalu i ai le tupe lena. Ona lea foi na maua e ai tele foi le luga lalo, ua le o toe i ai le Ofisa o Faamasinoga le fale, a ua se'e tuagalu agai o le SLC. Ia, o lea la sa fai ai feutagaiga, toe fo'i mai le fale ma le fanua i le Ofisa o Faamasinoga, o latou lea e a foi, e o le aseta lena a le Ofisa o Faamasinoga. Lea la faatoa uma atu ai le 400 ma ona tupu afe, le faafouina o le fale lea, o i la lea lea e nofo ai le Faamasino Sili. Ia, o le Tamaitai Palemia, o lo o i ai foi le fale o le Malo o le Tamaitai Palemia. Ia, ae faafefea la le Fofoga Fetalai? E le o i ai se benefit a le Fofoga Fetalai i le tulaga lea. A o lea foi e oo foi la i le itu tau taavale, ia, o taavale foi e Land Cruiser le, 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 le Faamasino Sili faapea, ae e le Land Cruiser le sa o lo o fealuai ai le. E faailoa mai la ia te au a ia, i le taimi o le faigamalo tuai, lea ua sa faigaelo se i tulou le faafofogaaga a Samoa, sa faigaelo na fai ia le tulaga o le Fofoga Fetalai in terms o lana salary, o ana benefits and perks, o le tulaga na i ai. Leaga foi, silafia foi Tupai, pei o le vaitaimi lea na taumafai ai le toeaina lea sa i ai, e na te umia atoa le faamasinoga, e i lalo le faamasinoga ma le Palemene, under his control. Mea foi la na te tilotilo i ai le PSC lea na i ai, ma leoleo, aumai e le toeaina i lalo o lana tofi faaminisita i tausaga e tele. Ou te faafetai au ia ina ua tulai mai le faigamalo, faatulaga sao loa le tulaga e tuu i ai le PSC. Toe foi Toe foi a le PSC i lona tulaga sa sau ai. Ua pei o i le sa tele le numi, sa tele le numi. Ua manatua le PSC, o latou e feagai ma le sailiga ma le recruit ina o tagata e fetaui le agavaa ma le atamai i galuega eseese a le Malo. Ia a o le a le mea lea na i ai? Ua te i lava, aua na i ai mea na aliae mai, o nisi ua i totonu o Matagaluega, te i lava ua o atu ACEO o tulaga maualuluga, ae leai se agavaa. Na toe tigaina ai lea o le aufaigaluega e toe tapena mea aua tagata nei, ae mulimuli ane ai faapea, o se tau ae ai ia le vai ma lafai. Ia, malo, malo, lea ua taualiai mai lava mea ia ta te talanoa i ai Tupai, ina ia mafai pea ona faafofoga le atunuu ma mea o lo o tulai mai. Tao mai ai i le mea lea ua aliae mai, mei mai le 5, 20, 20 moliaga lea ua faaopoopo e Fepuleai. O se tala whaan, o ina na ou vaai i le faanoanoa o le failautusi. Toe a o le maligi o mata tu le tangi. Aisea? Aisea le mea e faapea le tatou atunuu Tupai? Le sau O le pei la o le tulaga lea lea ou te fesiligia ai e au a. Lea ua aumai e le afioga ia i le au tusitusi faapea ua lea ua faamanino mai e le Minisita o Leoleo faapea ua faaseetuagalu ma le suesuega o le mataupu lea. Afai la o le tulaga lea, o lea ua tafili saunoa le Komesina o Leoleo, ua leai se tapasa ma leoleo pe e faamaoni pe le moni, o a uma latou tuuaiga ma latou mea faufau, ua e le o toe i ai se tulaga foi le fai alofa, fai i le ia iloa ava ma maua le tulaga e le sao le mea lea o le a tatou faia, ua le kea i ai. Ona o le a? Ona o le tulaga lea ua tuufau, ua tuufau. O au ou te talosaga, ua lelei ua ta oo i le mataupu lea, le tulaga lea, ou te talosaga a o faafofoga mai le afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. O lea ua uma ona appoint le Minisita Lagolago o le Ofisa o Leoleo. Ua tatau lona step in le Minisita Lagolago pe afai, pe afai e moi ma faamaoni le upu lea a le Minisita o ia ua faasetuagalu. Ae step in la le Minisita Lagolago se i taumafai fofo alamea lenei faafitauli tele ua tulai mai. Ua pei o i lea ua sasao ai le tele o mea. Lea la e faateia i le faalogo atu, ua toe faaopoopo le isi 15 moliaga. Ia oi na iloa i ai pe te ua uma atu le weekend ae faapea mai ua 100 moliaga. Pe o le mea lea na tupu i le afioga i le Laauliamalietoa. O le ofisa lava o leoleo sa taumafai. Na o e taumafai e loka Laauli, lea sa tu malosi Laauli, i le a? Le a le agasala ua fai? A o le a mea na oo i ai? Na toe tautatala ai isi leoleo faapea, o le faatonuga e avatu e Tuilaepa. Ia, lea la ua tau te i lea ou te faalogo atu nei le lua faatalatalanoaga ma le afioga i le Failautusi. O lea ua uma le 5 moliaga sa molia ai last week. A lea ua omai ua 15 moliaga. O i la e tau mai ai i 20. I le tele. E 15 faaopoopo. 15 faaopoopo, ioe. O i la e tau mai ai. Ua le o i ai se faatuatuaga i tapenaga a le Ofisa o Leoleo. O le o, o le o a ua manao faaopoopo le mea, faaopoopo le isi pepelo i luga o le isi pepelo. Manatua, o lea ua le o toe i ai se Minisita. Le iloa la po o ai lea ua kapiteneina le vaa o leoleo. Lea la ua fai lava le... Na ou fesili i, ia, te fesili atu ia la ia oe. Na ou fesili atu ia lau tofa Tupai. E le o toe na ma le laina ia le tatou Komesina o Leoleo ma lona background, ma lona tomai, ioe, ma lona silafia i le galuega faakomesina. Na tofi mai tai le vaa, o le kapiteni o le vaa, ioe, o le Nafanua. A o mea ia e vevesi ai Samoa, o mea tau sailiga, o mea tau suesuega, e le ogatasi la le agavaa lea ma mea ia. Fua i ai ma leoleo o nei atunuu ma mea feagai ma na atunuu foi tou te i ai. O le fesili tele ala, ona e i ai lau uo leoleo na valaau mai, na fia fesoasoani mai, valaau mai Samoa. Ioe. E i ai totonu ala i totonu, ae na ia taua ai ia le tagata lea sa Sui Fofoga Fetalai o leoleo, o Sui Fofoga Fetalai o le Palemene. Na ia aumai, vaai, lea e leolilo lava ia le tagata lea. A ia e silafia, aumai i luga o a outou polokalame, o lo o leolilo le tagata na e le o lagona, e le o, a o ia, o ia o le Chief Inspector i le department lea ou te i ai. Ioe, pei o lena e faamatala faapena, o le tagata tonu lena, o lo o taumasalomia, e le o taumasalomia, fai mai, tatau ona outou lagalaga atu le mea lea, ia vaavaai i ai le faigamalo, ma fai ni suesuega i mea ia. Fai suesuega i mea ia. Sou finagalo. Ia, e le taumatea lena, lena tamalii ua e tau maia Tuilaepa. E toe o se pili ma se moo se i tulou le faafofogaaga a Samoa. O ia na le sa Sui Fofoga Fetalai i totonu o le Palemene. Manatua foi o ia le sa tu malosi ina ia taumafai e ina ia lokaina le afioga a le Laaulialemalietoa ma mea nei. Ia o le a la le mea na oo i ai? Na sao le tala a Laaulialemalietoa na fai ai. Tapena mai ni au solo taele se tele. Tapena mai ni au solo taele se tele aua o le taimi lava e te lua feagai ai ma le tiakono toeaina, ia, e manaomia e oe le solo taele. Ia, e sao ai le saunoaga. E manatua foi la, sa i ai le tele o faafitauli mea sa tutupu i le Matagaluega a Leoleo, a o ia taitaia le vaega lea i le malae vaalele. Lea foi la na i ai, e oo mai le taimi nei, te i lava ua faamuluau atu le tagi ma mea sa tulai mai. Ia, lea foi la na iloa ai ma faapea mai, o lea foi na taulamua ai le afioga ia Tuilaepa i soligatulafono ia. Ia manatua foi, o le tamaitai lea o Papalii Monalisa o lo o Sui Komesina nei, o lona father-in-law ia le maula lea. Na foi toa. Ioe. O le tulaga na i ai, o au ou te faamoia ia lau source lena, because o le tele ia o le involvement lea e sau mai ai lena i tua i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Ia. A o lana department tonu lava lea. Ia, Tupai, o le isi tala faanoanoa lava i le ma talanoaga nei, ina ua ou fesili, O le mataupu a Suefuina ananafi o le tuu maa ae maa ia au. Tuu le hit and run ae agai ia Samuelu. A o lou faanoanoaga sili lava ua taua e le afioga i le Aao Tusitusi, ua solo lima, ua fafano lima i le molimau a Samuelu, e le o toe ua uma. E le toe manaomia le tala pe toe moomia se vaega o le molimau a Samuelu. Seia vagana ua i ai nisi molimau fou tusa i lau ua ou faanoanoa ia i le tala pe afai o le mea moni lea o lo o tulai mai Samoa, leaga o lea e molimau mai latou o lo o nonofo i le atunuu ma vaai tino ma molimau, ua finisto ia molimau o Samuelu, e le o toe moomia seia vagana. Pau lava lea o le mea lea e tulituliloa, Samuelu agai i ona moliaga ia o lo o i ai i le taimi nei, seia vagana ua i ai nisi molimau fou. Very sad. Tuilaepa. Tasi lava lau au o si ou manatu vaivai i lea tulaga. A. Lea la ua maua mai, o le taimi lenei a o faafofoga mai ia le aiga o Tuau, a o faafofoga mai le aiga o Sam, faafofoga mai foi le afioga ia Fepuleai ma le faletua ia Tupuola Matimati mai Vasa. Po o ai uma nisi o lo o aafia. Aua no matter what they do, e o atu lava e toalia mai ona o le a? O le faaletonu ma le lē faamaoni o le Matagaluega a le Ofisa o Leoleo. O lo o taatia mai le Ofisa o Sulufaiga, o lo o taatia mai le Ofisa o le Ombudsmans, o lo o taatia mai le Ofisa o le United Nation o Malo Aufaatasi, e mafai na susulu i ai, fai ai talosaga, e i ai isi tulaga e laasia ai. Ia, pe nana Ua, ua tulaga na o le mea na lea lea pe ua tulai mai. A, o lea ua matuai twist, matuai tele lona afaina. O au matuai tele, o lou faanoanoaga, o fea o i ai le tatou faigamalo i le taimi lenei? O fea o taimi lenei ua tatau na fofo alamea le afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Fai se vaifofo. Ona o le tulaga nei, lea ua tuu le hit and run, o le mea lea e taumafai e saili. O loa la faalagona ma lagona o matua o Tuau. Ua le kea, lea ua o e taumafai e faanofosala Samuelu. O le molimau maumau tutū. Ae faafefea la ona e a, e le tauoloa ia lenei atalii ia Tuau. O le tulaga, ana o au lea o se tinā i lau tama, o lagona ia la ou mafaufau ifo i ai, a. Ia, Tupai, e pei o mafaufauga uma lava na, lea foi la e pei o lea e alaga lava ia i laua ia, Tuilaepa ma Rimoni. Mea lea na sulusulu i le faamasinoga, ia faamanino i le atunuu le la tagi ma taumafai e faamanino o laua mo la aiatatau. They are thinking of themselves alone. How about others? How about, faafefea ia aiatatau a isi tagata? Faafefea le aiatatau o le Kapeneta, le Malo ma le Palemene atoa? Ae taumafai e finafinau le a foi ia aiatatau a na o laua e toalua. La se tatou tala. Aua foi o lena ua taumafai e faatalitonu, o le tulaga sao lava lena, ua taumafai e faatalitonu le atunuu, a mea o laua e amiotonu. Leai se tulaga faapena. O le faatalitonu lea e taumafai e fai, o mo mea o tagata taufaaleaga, tagata taufaasese. A. Manatua, o la ua manino le la contempt of court, manino le la contempt of parliament. E pau o le faanoanoaga lea foi sa maua foi i nisi foi o tamalii, sa le tatau ona ausia ia le harmony agreement lenei. Ua pei o i ina lea ua lapelapea ai, ua leai se la faasalaga, aua o lea na faamaonia i le apili, faamaonia e le Court of Appeal ua i le tulaga lea i ai, a, le nofosala le, le contempt, le taufaaleaga. Ae ona o le harmony agreement, lea ua leai se faasalaga e faia. ua le nofo sala ai. Ae le tuua ai la le faiga o le faasalaga a le Palemene ia. Ia ae taatia ia ona o lea ua tulai mai, ana le fai nei le tulaga lea o le apili, tatou te o sese ai lava le tulaga lea e i ai nei. Ia ae pei la o le mea lea i le tulaga lea le case a Sam, ou te lagona ia ia au ia as a mother, lo lagona faanoanoa, ona o lau au, o le tala tuusao, o le taimi nei le afioga Tamaitai Palemia, o le talosaga as a mother, ana faapea o lata tama lenei o tulai ai, lona uiga o le faapea foi le lagona o le a ta nofo ma ta ita, ta te le fia oo i ai. Lea la pe ta te fia fesoasoani ai i mafatiaga o matua o ituau, e le tatau ni matua na oo i nei ituaiga tulaga faapenei. O tatou o Samoa faavae i le Atua Samoa, ua tatau ona step in le tatou faigamalo, tilotilo po o le a se tulaga, o le a se mea o le a tatau ona fai ina ia taumafai fofo la mea. O lea ua tuu le case o le hit and run, a o lea ua o e faamasino le taufaaleaga ia Limogi. Ae galo ai, a oo nei ina oo le faamasinoga ia le case, aua o lea ua ave le private prosecution a le tina ia Tupuola Matimati mai Vasa. Lea na taufaaleaga ma faapea mai, ua oo atu le afioga a Tupuola ma faapea atu, o Vaele na maliu ai le tama. Tau mai la i ina, ua tau tuuai solo, ona o le a? O le faaufiufiga o le tagata na faia le agasala. O le mea tulai mai. Tupai pe o le mea matautia lena o lea e tagi ai le atunuu. O le taumafai e punipuni le tama, taofia le sailiga o le tagata na maliu ai le tamaitiiti, ae ese le mea ua agai i ai leoleo ma le... Ta te mafaufau lava, o sau manatu lava e tatau ona fiafia leoleo, ua i ai se tagata e molimauina na faafaigofie le latou auaunaga. Aua o le mea moni, e tauvalea i i le Ofisa o Leoleo, pe a uma ae le case lea, e ese, e alu ese le mea agai i ai, ae le maua lava le tagata na maliu. O ai e tuuaia? E tuuaia latou, leaga o le latou tiute lea ma le matafaioi. A o lea ua taatia mea ia, ae saga solo ia le latou, pei o le sega lena. Ia, o se vaifofo ai a ita ia vaivai. O le vaifofo sao le tulaga o le mataupu lenei. O le faaseetuagalu ese foi le le isi lava mea lea ou te le i fai atua lou manatu lea Tuilaepa. Manatua, o lea tuuaia le foi le Komesina Leoleo. O lea tuuaia foi le Sui Komesina Leoleo. So o le fea sao lava la, e le tatau foi ona toe i ai le Komesina ma le Sui Komesina i le suesuega o le mataupu lenei. Aua o le mataupu la lenei, ua tatau ona step in mai la le PSC, ona tatau na faamalolo ae se i fai sailiga. O i lava le talifofo o le mea lenei, o le aumai o ni leoleo faapitoa o le FBI in the criminal system a Niu Sila po o Ausetalia, latou te suesueina le mataupu nei. Aua leaga o le a, o se tamai pou, a o le a avea ma papala tele le mataupu lenei, o le a tele ai tamalii o le a i ai le aafiaga. Ona o le a, o le faaufiufiga o le mea moni, a o le a ua faulai ai le isi pepelo i luga o le isi pepelo e tau e nānā uma pepelo nei. Tupai, tou faalogologo lelei lava. Faaiuga le polokalame a Limoni. Ua matamata totoa i ai foliga, ae pese mai fai mai, ua matuai alofa i le Tamaitai Palemia. First time na fai atu ai le Tamaitai Palemia ia te ia, o a mai oe, talofa, o a mai oe. Ioe. Tuilaepa, ou te lē talitonu ai. I le a le itu? Ou te lē, o au po o le a se upu e sau le le gutu o Limoni, ou te lē taitai ona ou talitonu ai. Leaga o le sifi o pepelo. La faafefea na sau foi, lea foi sa tau faifai i le afioga i le Tamaitai Palemia i le amataga. Lea la faatoa sau nei fai mai e alofa i le Palemia. Oi, that's a load of crap. Ae te iloa, o le tone foi lena a le taitai, a le Itu Agai. O lana tone foi lena i le taimi nei. O le tau faasese ia Samoa faapea, oi ua alolofa i le taitai o le Malo, le afioga, o le tau faasese. It's a snake, it's a snake under the carpet. Pai ua e talanoa i le, ua e talanoa mai le, le Harmony Agreement. Manatua le na tulai atu tamaitai o Palemia le na ia something deeds, le a le upu ngai muamua atu o le, e le o se Harmony Agreement, but le a le upu, ua galo ia te au le upu ngai luma, deeds, something deeds. O le mea tonu na na saini e latou le latou feagaiga. Ae manatua foi le mea na avatu togi i fafo i le faamasinoga, o le tou Harmony Agreement e gata i fafo i o, e le se o le mea tau outou. E le, a le a taumafai e tau aumai e na settlement deeds. It's a settlement deeds. Deed, yes. O le Ae tala manatua foi la, o le ese lana ia faaupuga, a o lea ua ta, o, ia, pei ona fai atu ai le amataga, o mea uma tau faasese atu i Laepa. Lea ua sau e aumai le upu pepelo i le atunuu o le Harmony Agreement, and ae le tau le sao, lea faatoa saunoa le afioga Tamaitai Palemia, it's a settlement deeds. Ae manatua hola, lea la faapea, ua nofo matuai le faigamalo, ua tou pepelo, ua tou olegia ma pepelo faapea, e fai le Harmony Agreement. Pei ona saunoa Tamaitai Palemia, na ave lava le settlement deeds. Ae o le upu a le, a le, a le, a le faamasinoga, e le faia e outou le faaiuga e pule le faamasinoga. So, ua honor le faigamalo i le latou ioega i le settlement deeds. But at the end of the day, ia o i la Tuilaepa, le la e sau ai loa le pila lenei, e ese le pule autū a le Kapeneta e taitaiina le Afioga Tamaitai Palemia, ese le pule faale-Palemene e taitaiina e le Afioga i le Fofoga Fetalai, ese le pule a le Faamasinoga e i ai le Faamasino Sili. I le ala ua tau sao mai e le Faamasinoga, that's out of the question, that's between you guys, e le faia ai le faaiuga a le Faamasinoga. E lelei pea lou toe agai, la tatou toe agai i le tali a le Minisita feagai ma. Na i ai tala Tuilaepa faapea, o le Fofoga Fetalai e le faia ni ana press release. Toe sau ma le faaupuga lena a le a foi i le Fofoga Fetalai. Pau lava le galuega a le Fofoga Fetalai o le taitaiina o le fono. A le la avatu lana sau tapena i ai le matou Tupai e, o le Taitaifono, lea tatou te vaavaai lelei o le upu palagi e faaaoga i totonu o le Palemene, e le faaaogaina e se chairperson po o se chairman. O le upu na e faaaoga o le speaker. The reason why e faaaoga le speaker, leaga e le na o le, le na o le, lea ua faaaoga i le tatou gagana le upu fofoga fetalai. O le Fofoga Fetalai, e i ai i lalo ma aiaiga i lalo e pulea atoa e le Fofoga Fetalai le lotoa atoa o le Palemene. Mea tau Palemene, le eleele, o tuaoi, o mea na i lalo o le vaaiga faafofoga fetalai. Ioe. Ae le faapea la o le a fai mai na, e leai, e le se, e le na o le taitaiga o le fono. Vaai leaga lea ua nofo, ua nofo ia le toeaina lea ma taumafai e tuuitiitia tiute ma fai mai na o le taitaiga lava o le fono. Faalogo la i tagata, na faapea lea, o le sao la lea. E leai, e le o se fono a Ekalesia, e le o se fono foi lea ni kalapu po o ni fono, e na, leai o le fono o le Palemene Samoa e aiaia ai mea tau Tulafono, ia manino le faafofoga a Samoa, aua ne i faaseseina la outou faalogo i le tala lea, e na, e oo foi la i le Fofoga Fetalai, as a head of the Parliament, e tatau ona i ai lana, fai lana press release. E aumai ia faafofoga le atunuu, a o ia o se taitai o le Itu Agai, e leai la, e leai son, e le i ai i luga i le level lea. O le three pillars lea mo le silafia e le atunuu, leaga ua faaseseina tagata i le faalogologo o le toeaina lea. Ia, o le tulaga, o le tulaga na i ai Tuilaepa, ua manatua foi, o lea ua nofo e, pei foi ona ou fai atu i le amataga, mea tonu lava lea e tau o le tau faavalea. Mea tonu lea e tau faavalea. Ua ona faavaleaina le atunuu faapea. Oi, leaga foi le taimi lea, lea sa taumafai lava ia e na te pule toatasia totonu o le Palemene. Lea foi la lea na lui ai e Laauli i le tele o taimi o fonotaga, ona e control atu e ia le afioga ia Toleafoa Faafisi. A o le taimi lenei, e le o sao ai la lana control lea i le Fofoga Fetalai. O le Fofoga Fetalai, e tele ona tiute. E tele ona tiute, pei ona e saunoa, le lotoa atoa uma i Mulinuu, o le pule faitoatasi a le Fofoga Fetalai. O aseta ma mea uma na a le Malo i lalo o le Palemene a Samoa, o le pule faitoatasi lena a le Fofoga Fetalai. Pule Fofoga Fetalai e na te logologo puialii le atunuu i mea o lo o tutupu i totonu o le Palemene, o mea e faaleleia, o mea e mafai ona toe fai ai se development o totonu o le fonotaga a le Palemene and all this. Pei foi la le tulaga lea na tuu mai i le apili, lea na fai mai ai le press release a le o le tau faavale atu Tuilaepa ona o le a? O le manao e tuuitiitia ia aua, la e faapea a ia, you know, it's his time. O le taimi lena sa fai ai le one man band aga ia, e pule toatasi ia. I aua foi pe a oo ina fai fonotaga, a oo na fai lipoti a Minisita taitasi, a lui mai loa e Olo ma le isi au vaega, ua le tali le Minisita ae tali Tuilaepa. Lea lava e gagana ai pea le Laauli a le Malietoa. It's a one man band. Ia, manaia Tupai, e le o toe na ma le laina, uiga uma na toeaiina e malamalama uma ai le atunuu. But here is my challenge to our nowadays, our today's government. O le challenge, e mafai na sui le faigamalo in the next election. E mafai. Pe afai e a, pe afai e le tulai mai e faatino tiute ma faiva ma le fai atu ma le augani atu a le atunuu, fai se faiga i mea ia. O lou la talitonuga Tupai, e mafai na sui le Malo in the next election, but not the HRPP, not anymore. E le mafai na toe tulai mai Tuilaepa e fai ma taitai o le atunuu. E mafai na suia le faigamalo in the next election, ae le toe ese se isi Vaega Faaupufai i lou lea talitonuga. Ae at the end of the day, ou te le manao au ia i lena mea o se sui. Pe na o se tala faataitai, leaga o le uiga lea o le ta talanoaga, ave se challenge ia tali mai le Malo o le aso i faafitauli o lo o feagai ma le atunuu. E le mafai ona tatou o gugu faapea. Ioe. Ia, Tuilaepa, o lau au a tatalo, pei ona maua atu i saunoaga a le Afioga i le Au Tusitusi, tele se aoga sa fai nei e latou i le aoga lea sa i ai, about democracy. Afai la o le tulaga lea, tatou tatalo faatasi. Lea ia auai le Afioga i le Tamaitai Palemia, lo ua tofu latou ma le tusi lea na faaali mai. Faitau maoao, ona at the end of the day, we are the democracy government of Samoa. And who are they accountable to? To the voters, tagata sa palotaina i latou. Ia, pei ona fai atu, ona o lea faatoa uma le latou aoga, talosia, ia, pe aulia le vaiaso fou, or before the weekend, ua aumai se press release, ua aumai se foi se leo mai le Afioga Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Leaga at the end of the day, ua tatau ona latou utagia maia le talosaga atu a le mamalu o le atunuu. Ua nofo foi ma tatou tilotilo, te ua tupu mai ni pefea, ia e i ai le tulaga faa-, te i fua ua lavea fua foaga e le i fai misa. Ne i te i ua tupu mai ni fevesiaiga, ni fetauaiga, te ua lavevea ai nisi tagata o le atunuu. Ia, Tupai e lelei ia ona fai se ta po o le a se aua o le auga o nei mea, o le auga o nei faatalanoaga ma nei polokalame tatou te fai, ia maua so tatou sao, ia maua so tatou sao mo lo tatou atunuu, aua o le tatou atunuu, tatou te aiā tutusa uma i ai. Ioe, po o e nofo i Samoa pe te le o nofo i Samoa, tatou te aiā tutusa uma i o tatou laufanua ma laueleele na tatou fananau ma tatou ola ai. Ioe, E le mafai foi la ona faapea mai i latou o i Samoa, aua tatou te toe, leai, e sese lo latou manatu lena, leaga o le toatele o Samoa la i Samoa, e gata ai Samoa. Na ou fai atu, tatou being a diaspora, e le faigofie. Uma ona tatou aoga i Samoa, lea ua tatou omai i fafo nei, tatou toe aoga i atunuu nei. Lea foi la toe ave tatou aoga i Samoa, ae le mafai ona faapea mai Samoa, e le aua le toe fai atua ni tatou manatu i Samoa. Tupai, mo le, a o le i faaiuina le vaega lea o le ta talanoaga, tau pea ona ave se ta tuitui, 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 keep on knocking, tuitui pea i lo tatou atunuu i tulaga o lo o a o le i tutupu mai ni vesiga ma ni faalavelave o atunuu nei, ua masani lava latou i mea o le pa o le fana ma le oti, pa le fana ma uma le soifua. O atunuu o tatou, e le tatau ona oo i ai tulaga faapena. Ae afai e le faia se vaifofo i mea ia, lea la e tala a tatou ae ono tulai mai ni tulaga faapena. Ma le faaaloalo. E le o lagona atu oe Tupai. Sorry. Ia, ia si o'u manatu vaivai ioe, o le challenge lava e tuu atu i le faigamalo. Ae pei ia avea lenei fonotaga ma lea aoga sa faatautai e le polofesa le mai Siamani, o se luitau i le tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, aemaise lea ua faamanino atili ia accountability a latou agai i voters na vote-ina latou i totonu. Ia e tilotilo i ai, ia o aua ne i i ai se tulaga faapea oi leai leaga o outou la e mai fafo tou te le o omai e cast tou vote i inei. Ae galo ai, tele o le siitaga o le tamaoaiga lea ua i ai nei Samoa ona o le a? O le tiute faifaipea a oe ma au ma le mamalu o le atunuu lea i fafo, lea tatou te lafo tupe i Samoa, o remittance nei o lo o i ai nei le tele o le tamaoaiga o Samoa. Ia, ia. Ae pei ona ou fai atu, atonu o le galuega lea o le a galue le tulaga po o se faaiuga o aoaoga ia sa i ai, ia pe na o le faatoa uma ananafi, ia atonu ai e fale le o se aso lenei vaiaso le Kapeneta ia aemaise foi po o le Pati, ina ia mafai ona fetuutuunai o latou finagalo, ia na iloa lea pe le a se taimi vave e aumai ai foi se fanoga po o se leo o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma fai mai se press release i le atunuu, se i tau faamalolo le atunuu. Ia e moni, ae ta nofo ma ta mafaufau i ai i le mafatiaga lea e maua ai tatou i inei i fafo. Ae how does it feel i tagata la e nonofo i Samoa? Ia, ia. You know, it's very unsettled. Very unsettled i tagata la e nonofo i Samoa. Ia. Pai, ae ta te le i o ese ma mea tau o lo o tulai issues ia. E i se issue lelei nā ta te agai ai faauma i ai ta te le i mei ese. I have quite a few on my plate. Ia, saunoa ia. O le, o te fia talanoaina tulaga lea. E ese le manaia o le fautuaga ma le tuualalo o lo o aumai e le Afioga i le Minisita o Aoga. Ona faapea sa i ai se lipoti na oo atu ai ia alii ma faipule o le afioaga Sagaga 2. Sagaga 2, okay. Lea o atu faapea ina ia faamaloloina le ulu pule aoga o le kolisi. Ae i te ua na ua fai le suesuega, e aliae mai ai, e all leads o le taumafai e aveese uma tagata le auvaa le i totonu o le aoga. Really? That is a very discrimination. Absolutely discrimination. Le la ua aumai manino le ua faapea sa i aao o le Ofisa Suesue a le PSC. A lea ua manino mai ai o le mafuaaga, it all leads back i fetauaiga i fanua nei. O le foi la na taumafai ai, Aua ne, ua fai mai loa ua i ai tamaiti mai le auvaa ma, ma le lī. La ua aveese whanau a nai mātua nei, la ua ave sue aoga i le taulaga. O i la le na, na fai le suesuega, le maua mai, o fetauaiga o fanua nei, lea la a fai ai le tulaga sesē la lea. Lea la a fai ai le tulaga sesē. A o te faafetai au ia le lava o le tofa a le afioga a Seuula Ioane, ia ma le Matagaluega a le PSC, tutū malosi, lea la ua aumai ai, ua leai, lea la ua faatoa faaulutala mai nei le sau lipoti, no ban, no ban on any le auvaa students i totonu o le aoga. Manaia. Ia, ua vaai le tele o le aafiaga. Ioe. Tele o le aafiaga o le mea o le fevesiai i fanua ma mea totino, lea ua aafia ai fanau aoga. Ioe, talosia ia vave maua. A o le a se molimau mai le faipule o le itumalo, aua o ia foi sa fai ma faiaoga? Ia, pei o te fai atu Tuilaepa ta te musu faapea i te otua ia. Same tactic le faaaoga e Tuilaepa le i Samoa. Faataga teitei mai faapea, oi e leai se mea o faapena, a lea ua uma ona saunoa, ua uma ona amiami i latou sa fesiligia. Ia o le tulaga na i ai. A lea la ua aumai manino nei le lipoti, ua uplift e leai se ban. Ia, but it's too late mo nisi matua o lea ua aveese a latou fanau ma le aoga. Dirty tactics. Absolutely. Ia, o le mea o lea o lo o mataitu e mataala le a foi le Minisita o Aoga. Ia, ma le taumafai e faamalamalama ia lea foi vaega, talosia i nai matua ma nai afioaga, aua le avea le vavao i fanua. Ae o mea ogaoga mea ia e tupai. O mea e ono tupai, e ono tulai mai ai vesiga i va o nuu ma aiga, o le popolega, aua ne i vave tupu mai se ola maumau i nei ituaiga mea faapea. Ia, o le a le isi mea o i ai i ina faamolemole Tupai? Ou te iloa pe ua e maua le tala i le i tatou galuega faavaitaimi a. Lea ua aumai le talosaga. Tusa lea la ua ave sao le talosaga i Samoa. A nisi o matai. Ona ua complain ai e maua ua i ai ni tamaitai ua latou o atu i le mea o lo o momoe ai ia tama fai ai faiga pati. Sa logoina la le matai nei tamaitai nei e le tatau ona tou omai i i. Ae te i, na alu la lipoti, na alu lipoti i supervisor, na ave foi la le poloaiga e le au tamaitai lenei, le liaison officer, ina ia aua ne i toe o i o i le dome o le mea e nonofo ai ia le itupa o alii. Ae fai mai na toe tupu foi la ia, a o le incident mulimuli, lea na toe tupu sa i ai loa la ni fevesiaiga. Aua e maua ae ua momoe ai lava ma le au tamaitai ia i o i le nofoaga lea. Lea la faapea la ua ave sao le talosaga i Samoa, se i faamolemole fai mai se fuafuaga i ai. Aua e pei ona saunoa lea tamalii, o le popolega, leaga ua nofo ma tapue ata, a. Na o le tuu i luga, ae tainane lava e le o i ai se aafiaga o latou. Ae o lea la o latou taitoalua ma o latou aiga le i Samoa, o i e i ai la le ituaiga sootaga lea o le a vevesi ai ma malepe aiga, ona o le tulaga lea sa le tatau ona o atu i o. E pau le tuualalo lea e i ai, le Afioga i le Minisita o Tupe o lo o gafataulimaina le polokalame lenei, faamolemole, fai se vaifofo. Ae le i oo foi i se tulaga i fevesiai fevesiai lea ua taua mai fevesiaiga nei i luga o le ava, te i foi ua uma ea, ua maumau se ola ua fana e se isi se isi. Ia, Tupai sao lelei lava. Ua silia ma le lua, I believe it's more than 20 ia tagata maliliu. Ma o se tala faanoanoa lea, a o lea lava tatou te taumafai, o lea taumafai lava le Malo fou mo faiga faavae i lea lava ituaiga, o aemaise i latou. Faamata e a pe a tau tapena loa na o se tasi le itupa e o, aua le toe avea ni tinā, na o tamā e o, ia faaitiitia ai la faafitauli ia, ia ma le. E fa'i foi o le tatou mana'o i le oa, le tatou mana'o i le seleni, a o le faatupulaia pea o faafitauli, ia pei o lena le popolega. O le a la se ua tali mai Samoa i se tusi ua avatu? I le taimi nei fai mai e le o maua mai se tali mai Samoa. Ia, ia au foi ia, e le tatau ona toe aumaia ni tagata galuega faavaitaimi. Le tatau ona toe aumaia o lo o taumafai le pulega a le faigamalo o lo o i ai nei, ina ia develop Samoa, aua ne i toe ne i toe tapatapa mai i tua. O le a lau mai la faavaitaimi e faafefea galueaiina ia eleele. Le ala tonu lava lea na ala ai ona fai le poloketi nei o le miliona, ina ia maua e aiga le tamaoaiga ina ia mafai ai ona atinae aiga ma nuu. Ae faafefea le tulaga lea? Aua o lea foi la ua faalogologo atu, e i ai tagata faigaluega lelei ua o ai. O leoleo, o faiaoga, ua ua A foi o le mea lena lea sa tupu, o le mea lena lea sa tupu ina ua faa, le taimi lea ae le i o atu le faigamalo fou. O le taimi lea e le i o atu le faigamalo fou, e le i i ai ni aiaiga sa faia. E le i i ai ni guidelines ma ni mea. Ua maua le mea, le na manatua lea na i ai tamaitai ia na tutuli ai, ina ua taofia mai e le Kapeneta ia le toe o o tagata galuega faavaitaimi ae sau le isi tamaitai nei Niu Sila, vili atu Samoa faatonu le au tamai faigaluega small la i Samoa, fai le mea lea, omai i Mulinuu fetau i lalo o le niu, saini ai pepa. You know, this is all corrupt type of work. Ae faafetai i le faigamalo lea ua i ai nei, lea ua i ai aiaiga. Aua o le mea lea sa i ai, a sau lava oe e te masani po o le leoleo po o le fomai, ia, sau lava fai lau pepa e alu. Lea foi la na maua ai tagata sa falepuipui muamua, a o lea na o. Ona mafua mai, ona ua fai i luga o le faaleaiga ma le faalemasani. Lea la ua sui ai nei e le faigamalo, ua ave i tua i alii, pulenuu ma faipule o itumalo, alii ma faipule, e latou, e lea ua fai ai loa la ia le fono faavae lea, o i ina lea o le a iloilo mai loa tagata, aua foi o la e latou te iloa tagata o le latou nuu, oi leai, e le mafai ona alu oe, o oe la e faigaluega i o i le falemai o la e te toso mai ai i ina, you know. Aua o le polokalame nei mo tagata e 6 masina e le o galulue, e le o faigaluega. This is what this program is for. Ia, a o le mea lea sa fai nei, te a la foi lea na ave le complain a le Retailers Association a faleoloa, ia ma le vaega le asosi a tagata faipisinisi ma faletalimalo, ona ua oo lava i tagata faigaluega i faletalimalo, ua leai ni tagata e faia le service. Ona o le a? Ua oo uma i le auaunaga lea o le galuega faavaitaimi. O lena, a e fua atu i ai Tupai i ola maimau 20, that's a lot. A lot. A lot. E aumā tupe. E aumā tupe. Ae ana faapea e le o i fafo, atonu o le faapenei o le a feola ia tagata, a. Penei o le Moni lena. 10. Ae pei ua ua maumau ola, ona ua naunau i le oa e avatu. Ia pei ona fai atu le tala, e aumā tupe, o le ola le mea sili ona taua. 20, 21, 22 ola maumau, oka, o le matua toatele lava. E lona uiga, o ai e faitauina? E faitauina le polokalame lea. Aua Ia, o le uiga tonu lava lena o lau tala. Sa le tatau ona toe aumai loa ni tagata faigaluega i le faavaitaimi. Ona o le a? O lea e benefit ai le economy o atunuu nei, ae nofo i Samoa, o lea ua taumafai le tatou faigamalo i ni auala e develop ai le tatou economy ina ia maua ai le tupe maua lea o le a sasaa atu i totonu o le atunuu. Ia. Ia, ou te fia talanoa, e tele le faafitauli la e tulai mai Samoa i totonu o le Ofisa o le Loia Sili. Moni. Is that the latest? Yes, ona e faapea e 26 ni avanoa o ni loia o lo o saili. That's why lea leina le backlog o le tele o galuega i totonu o le Ofisa o Faamasinoga, o le utiuti o le aufaigaluega. Lea la ua oo ai, o lea ua, le taimi lenei i le loia o lo o tu mo le case o Sam, e le o se tagata faigaluega i totonu o le Ofisa o le Loia Sili, but ua faafaigaluega i luga faakonekarate Ona matuai ua desperate. They are dire straits le Ofisa o le Loia Sili. Toatele 26 avanoa loia o lo o sailia. That is a lot. A lot. Yeah, that is a lot. A o toatele loia faapena i le tatou atunuu. A foi le toatele le ua, ia o i foi la, e tau mai foi la le isi, o le isi maga o le tulaga lea. O la e tele loia. Ae o le a, ua tele nga uma na serve le bond a lea loia, me i loa e fai lana ia private clinic, lana ia ofisa. Ona o le a, o le utiuti o le tupe, ua tatau foi na tilotilo i ai le faigamalo. Malo. Ia, o le pei na ou faalogo atu o lua talanoaina faapea i le tu faapea ua fesiligia le taugata o le soifuaga. A tou tagai i ai, o lea foi e i ai ia matou i inei i Niu Sila. O le faafitauli lea e liga tele mea la e sioki i Samoa, pei ona faailoa mai foi e se tasi foi o tatou paaga le SSIG, le afioga ia Saulea Brown, faapea ua sioki moa lea na ou fai atu i ai. Alu e fafaga ni au moa e 365 o le tausaga i aua ai ne i e fia ai moa. A lea faapea mai, lea ua uma, a lea foi ua siaki le, ua sioki le suka, alu e toto le togatolo. A o lea la faatoa maua foi, leaga lea na ou faitau nei i le matou foi press release i nei, o le manatua la ia tele o fevesiaiga nei tau i Isaraelu ma isi atunuu ia, o lea ua delay ai le feoai o vaa lau oloa. O le vaa lea sa tatau ona taunuu mo Samoa i le aso 12 o Fepuari, o lea faatoa taunuu taeao le aso 23. Ua e vaai la, o le delay la o vaa nei, e le o se sioki oloa faapea ua leai se tupe e avatu ai oloa i Samoa. E leai se mea mafai. E matuai leai se fia poto i lenei lalolagi e mafai pe a faapea ia afatia ia le vasa e o atu ai vaa nei. Ia e le mafai na o. E tatau lava na tutū vaa se i pe a faapea e maua mai le tala e leaga le tau i fea ma fea. O le delay la o vessels nei, lea ala ai na tuai na oo atu ia le ia oloa i Samoa. Ae ua tele le tala sese ua aveai mai, faapea ia ua sioki le mea talu ona tu mai le faigamalo ua sioki lea mea ma sioki lea mea. Ia manatua foi, o le ala sioki foi la lea o mea nei, manatua talu nei na fai le polokalame lenei o le tatou miliona, ua tofu aiga ma tupe, ua tofu aiga ma mea e tua i ai. A o le mea a faapea o pusamoa, 20 pusamoa sa masani mai le 5 tausaga talu ai, pau na o pusamoa e alu ia Samoa e toe aulia le alu atu o le isi vaa, o le 20 pusamoa lena ua le gafatia. Ona o le a, ua mau tupe le tele o aiga, pei ona saunoa se tasi o tamalii mai Samoa, ua le, ua aso ia, sa mafai lava ona maua le koko Samoa ma si faalifu. Tele o nai aiga i tua e mafai lava ona taumafa. A o le taimi nei, ua le o toe alu fua se faalifu, ua momoli lava i le falaimoa po o se barbecue moa, whatever, ua maua tupe a tagata. Le ala vave lea na sioki o le supply, ua mai le fua lea sa i ai tai 5 tausaga, ua ese la le taimi lenei. Fai mai o la foi la ua nofo uta i ai ia le tele o wholesalers nei, ua tatau ona toe siisii i luga le tele o latou oloa e avatu. Manaia. Ia, o le tau lava ia o le soifuaga Tupai, ia tatou te, e taua ia te au le faatalanoaga foi o le Soalepule lea na aumai ai le lipoti a le Minisita o Tupe. E pei o le mea taua lava lena e tatou malamalama ai o figures, o fuainumera. Ia, aua o pei ona ou fai atu Tuilaepa, o le aso lea sa sau ai le, muamua sau le press release i le matou Matagaluega i totonu lava internally a, ia faatoa sau ai loa laia o le official ones that goes out e alu i lalo o le matou government statistician ona aumai lea i tua. Ia, lea foi e tilotilo atu ai, o le fresh produce, which is o fua o fualaau aina i totonu o Niu Sila, ua slightly increase. Ia manatua la, ia no ia, e le mafai la ona faapea mai ua taugata Samoa tuuai i le faigamalo, leai. You know, there's a, e i ai le tulaga lea e tulai mai i le a sioki le totoina po o le mauaina o fualaau fualaau aina nei ma mea nei, o i ina foi la e slightly increase ai le tau o mea a. Ae o le tulaga lea ia Samoa lea e manino, o le delay o vaa lau oloa, ia ma le tulaga lena ua siitia le tele o le manaomia o oloa eseese, ia ae sa alu lava le faioloa ia i lana scale masani in the last 5 years a. A manatua la, lea ua tele le suiga o le faigamalo, ua tele le tamaoaiga lea ua sasaa atu i totonu o itumalo ma aiga i tua, ia ua siisii i luga le tamaoaiga o aiga taitasi. Te iloa foi Tupai, ia pei o lena e te nofo i Niu Sila. O le matou ofisa nei, ma le mea ou te nofo ai, e lata i telesami. E le i mamao tele atu na strike ai le vaega e tau o le longshoremen, o latou na e vaaia le uafu. Na tilotilo atu le i telesami, mea e tau o le vaa oloa, ua le mafai ona, ua le mafai ona tau, na tau mai, le mea o le sioki o le oloa i le atunuu tele. Amerika lea ou te talanoa atu ai. Ma si tamai Samoa la na fai mai, ioe, a sioki le moa, ia mautinoa, o mea tau felauaiga, o mea tau feaveaiga o oloa, ae aua tou te fai mai o le faigamalo, ua leai se tupe. Ioe, a le mea tonu lava lea ua ou fai atu Tupai, na ona strike o le longshoreman nei, na vaai le mea o le vaa e kau mai tai, ua le mafai na taula mai le uafu. Ma, Ia, aemaise foi, aemaise foi la le vaitaimi leaga lenei o le climate change. Yes. Ua tele ia o, ia pei o Samoa la e tau mai le leaga o le tau, a, o le tō faatautau o le tau, tele o atunuu e eseese ia, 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 pei la le o faasoa atu foi, ia Saudi Arabia, le flood maoae la e alu ai. E le i ai se tatou manatu e oo i ai ia tulaga a. Afai la e louloua le vasa i atunuu eseese e faimalaga ai vaa nei, it's common sense e le mafai ona feoai vaa. Mafuaaga la ia o delay ia e tulai mai. Yes, yes. Te le o lagona atu e Tupai. O le mafuaaga nga le i ai le delay o vaa nei a. Ona o le louloua o tau i atunuu eseese e taunuu i ai lea vaa lau oloa, e offload lea la o lea ituaiga oloa, ae sau le isi oloa. O le mea na i ai, a oo atu la ina louloua leaga faapea tau, e le mafai ona feoai vaa. Ia, ae afai foi pe foi la o le tulaga lea ia outou i Amerika, aua e i ai foi vaa lea e sau sao mai ia outou. A faapea la na e strike faapena luga o uafu o outou, e aafia uma le lalolagi i le tele o ona oloa feaveai. Manaia, e sao lelei ia, sao lelei ia. Ia Tupai ona o le ta taimi, e i ai se isi vaega taua i ina i le vaega lena? Ia o le a faatopetope atu a o le 150,000 le mystery, mystery public funds missing. A, e mai le se tasi o itumalo, o lea la ua i ai le feteenaiga, ia o lea ua oo i ai suesuega a le Matagaluega, ia o lea ua faapea o le a faatalia se lipoti auiliili mai, a ua i ai nisi o le itumalo ua mananao e faatulai ese le latou faipule. 150,000. Ma faapea na mafua na maua. Ina ua o atu nei le itumalo e avatu le latou tala o le tupe mo le latou 420+ miliona, I mean, afe. A o lea la sa fesiligia pe faafefea na faasoa le tupe lenei, aua e avatu e le o i ai se... Ae faatoa tali ai faapea, se i muamua fai totogi o le Ofisa o le Fono Faavae, leaga ua 7 masina e leai ni totogi. O lea la sa faateia ai le Matagaluega ma le Minisita, a o fea ua ave i ai le 150,000 na avatu mo le totogi o le Ofisa o Tagata Faigaluega o le Fono Faavae? Lea la ua fetilotilofai ma saili le maua le faipule, lea la ua ne faapea na tuu i aao o le faipule ma nisi o Komiti. O fea le itumalo lea Tupai faamolemole? E galo ia te au igoa faaitumalo. E le o matou i Savaii, e le o Faasaleleaga. Faasaleleaga. 5. O lena. 5, yes. They were the last one lea na faatoa saini le latou ioe. Peseta, o lena. Ngā tonu lava. Si au uo lelei o Peseta Vaifou. Ia, lena. Ia, e na o mea strong a mea a. Ioe. A manatua lea sa aumai ai tuualalo ia faamaoni ia faipule ua o latou e tatau ona taitaifono i le poloketi lenei. Manatua e 5 tausaga o le poloketi. A faapea o lou itumalo, lea la a maua le latou $5 miliona ae. O le a le mea o le a e fouale ai ma e tago e faaaoga sese o lea e tele le tupe o lea e sau sasaa mai le manuia i totonu o le itumalo. Ua e faapea ua le malilie le toatele o le itumalo, ua leva ona talitali latou i le manuia lenei, o lea ua vaai tele o isi itumalo ua sami latou i le manuia. Ia, o le tulaga foi pei ona tatou silafia le manao o lea ua oo le faamasinoga le mataupu a i le fofoga o le va o Fofoga Fetalai ma le susuga i le alii faipule ia Loau Keneti. Ia, Ia, tatou talia po o le a se tala mai o lena mataupu. Manaia le mataupu lena. O Loau Keneti, ia, e si ata uo lelei foi, ou te masani ai. O le ex Manu Samoa o le tauvaega a. Ioe. Ia, ae faafetai ia ua mafai ona filifilia mai foi e lona itumalo. But recently, lately lava na ou vaai ai i le suiga foi o Loau, le gata o lana tone, o ona manatu, ua i ai lona suiga. Pei foi lele, pei ua i ai Loau pei ua le keakea tele i mataupu talanoaina. Lea lava la ua oo ina le sau i le fono, 5 aso e le sau ai i le fono. Io, ae e le te le iloa pe na call in, pe na fai se faanoi, po o le a se mea. A le faapea e leai se faanoi aloaia na faia, lea la na logo e le afioga i le Fofoga Fetalai, ai na oo i ai la talanoa. E manatua la pei ona saunoa le Fofoga Fetalai, o lou manatu na lea e avatu e i ai lau aiatatau e te sau e faailoa mai, le a le mafuaaga. Ae le faapea ua faailoa lau mafuaaga ona muta ai loa laia i i, leai e fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ioe, a o lea na ou faalogo faapea na avatu lana pepa mai, avatu le pepa mai mo aso e 5 mai le fomai. Ia, Ia tailo la i ai pe na oo i lena tulaga, ae pau na, aua ou te iloaina foi, e le foi, ou te iloaina e le faapea e mafai ona ave e le Fofoga Fetalai le mataupu i le Faamasinoga pe a faapea o la e faamaonia uma nei tulaga. Ia. Ia, ae te i tatou talia. Ia, o le mataupu mulimuli, o le Cabinet explanation awaited and audit changes. O le mataupu o le tatou forensic auditor. Lea la sa tatou, se i tatou faatalitali. Ia au ia ou te fiafia o lea ua taunuu le moemitiga ua leva ona tatou faatalitali ai ua 3 nei tausaga. Ia o le taimi e fai ai le foi le forensic a. Ia ae tilotilo atu i nei mau tupe, oka oka e na o miliona, miliona, miliona. Ia, o lea na ou faalogologo foi na send mai e se isi ia te au foi le faatalanoaga a nai uso foi pei o lea pei e amuamu ma faapea i le forensic audit. E leai se forensic audit e fai i se 3 masina. Usually lava o le tausaga po o le 2 tausaga e faatino ai galuega faa-forensic. Ia, se i tatou talia ia lupe o pupula pe atonu o maua mai se tali lelei i se taimi o talata mai. Ae pei o lea foi e agai ai ia Tuilaepa foi ma lana tama. Ia, vai, ia, aua ia Tuilaepa. E toe pepese ai pea laua, leaga o le tactic lava lena. E maua loa se tulimanu, le a le tactic? Faaleaga. Ae o le mea ia, e le pule laua. E le o faapea o laua ni auditors. Yes. O lea ua omai tagata faapitoa. E le faapea la na o se tagata toatasi lea e fai. O lea faapea o le group, Lea foi ua uma ona matuu mai e le Minisita o Tupe le ofisa e faamautu i ai ia, aua e faapea e i ai le latou lala i Samoa ae le o galulue faatasi la mai i ina. E tumaoti lava latou. O le mea lea na ou faalogo ai Tupai mai ia Rimoni e faapea o mea uma a le tatou Palemene ma faiga faavae e ui uma atu mea i le Chief Auditor a Samoa, po o le Suetusi Sili a Samoa. Ia, o lona uiga e ono faitauina ai ia latou foi ia leo atu le vaega ia o le forensic. Ia, tatou talosia, ia se i tatou vaavaai. Tuilaepa, se i fai atu lau tala, tuu ia le tau faavalea. Ona e i ai le mafuaaga ua ala ai ona aapa le faigamalo i le forensic auditor. O lo o i ai i totonu o le Palemene le tala o tupe na aumai e le suetusi a Samoa. A le a mea na fai ai se faaiuga? Se i fesili lea ia Rimoni, la ma ne e le luiina ai la Tuilaepa, po o le a mo ua le tautalagia ai le lipoti a le suetusi? Pe tau i ai, pe tau i ai sou silafia faapitoa i le vaavaa ma le fuaitua o i laua, pe te malamalama lelei i le ola, i le olaga o le toalua lea. O le a sou finagalo? Na ona ou faaemo atu faapea. Ia, se i saunoa ia. Le mea lea e mimita ai le faipule lea e malaga atu malaga mai lona tusi folau Niu Sila. Ia, saunoa. Ia, o le tagata tonu lava lea na fai mai i ai. Le lava atu, ou te iloa lelei lava lana susugaga. Oi, sole. O le a le uiga o lau tala? O oe na faia le sitiseni? E le, ou te le toe tali atu Tuilaepa me na ona ou faaemo atu. Ia, manaia. Manaia sina mea mo le silafia e le atunuu. O lona uiga e foliga mai o lena e te nofo ma le vaavaa atoa. Ia, lelei. La tao ese ia mai ia mea. Tao ese ia ua tiga ai fua tāulu. E toe, e toe a le matou vaega lou fai atu. Sao e a Tuilaepa se e soso ai le fai ai. Ia, tao le ta, tao le ta, ta me maua ai le soifua maloloina. Ioe. E talanoa ea se isi faapea e sau se polokiki e, e, e fai se fesoasoani pe a tau pe le fatu. Ia, moni a, ta te nofo foi mo ta popole pei o le tulaga lea na oo mai i si uo lenei ia Faanana, ia o le taimi lenei o le taulogologo ma tatou mafaufau tatou ia tatou, o le tatou tilotilo i le auala e faaleleia atili ai le tatou soifua maloloina. Manaia. Ia, o ta foi le ta Asia, o le faamanatu Tuilaepa, pei o le tulaga lea e faamanatu atu i le mamalu o le atunuu, ua toatele nisi e valaau mai, manao faataulusi le fagu o le Asia. E le faataualusiina e au le fagu o le Asia. Ua oo ona oka le pusi, le vai mai le Asia, e le mafai e le Asia ona faatau lusi mai le fagu ia te au, e oka pusa. Ia, o le isi tulaga lea lea ua tulai mai, afai e leai sau tupe, faamolemole aua e te valaau mai, ona e le mafai e le Asia ona process sau membership seiloga e i ai le tupe i totonu o lau. Foi oe li tupai. Ia. E matuai e unkind foi oe. Leai, e leaga e tatou o ai i mea sasao ma le mea moni, ia aua ne i mislead se isi, a, aua o le tulaga lea e tupu. A tatou le tuua sao i luga o polokalame, ona i ai lea o le taimi e vili mai faapea, oi a na tou fai mai foi, leai, lea o le a avatu sao lava. Ia tatou o i mea sasao, e faapena foi ona faafaigofie ona e malamalama, ia na e sau laia mafai ona avatu e au le fesoasoani. Afai e leai sau tupe, faamolemole, aua e te valaau mai, ona auala la nei lea o le a ou avatua mafuaaga nei, e le mafai e le Asia ona process se membership a se tagata seiloga e i ai le tupe i totonu o lau Visa card. Seiloga e i ai le tupe i totonu o le card lea, faatoa mafai laia na process e le Asia lau membership. Ae afai foi o fia faatau sau pusa vai, e le mafai foi ona taofia, pei la o le tulaga lea ia te au, a, ona e oka extra ni au pusa vai. Ae i ai la le taimi e omai ai tagata e faamolemole Tupai ua fia manaomia vave le vai. Afai e leai sau tupe, aua e te valaau mai ia te au e taofi le pusa vai, leaga na i ai le mea na tupu 2 vaiaso talu ai. Ua i ai le tagata ua valaau mai ia te au e taofi le pusa vai, na ou faamanino i ai. Ia tau mai le taimi e te sau ai ona ou iloa lea, ona e le o au o se faleoloa ona o le asia le faataua ni faleoloa mea pena. O le first come, first serve. Ae ia o manino e au le taimi e te sau ai, ne i te i ua omai nisi tagata, ua o au e alu alu lava lea tu mai. O isi taimi e le valaau mai nisi te i ua tutū ma le faitotoa. Aua la, e le faapea la e taofi atu e au le pusa vai mo oe, ae te ae leai sau tupe, ae faapea ae toe vili mai faapea, oi se i ou alu atu lava la le vaiaso lea, leai. E le faapena si a tatou amio. O le taimi e te manaomia ai le pusa vai, avatu e au le tuatusi, sau oe aumai le tupe avatu le pusa vai. Ae leai se mea faapea e te vili mai faapea, taofi mea sau pusa vai se, leai. First come, first serve. Manaia, ia, lena, o lena foi e tutusa lelei lava ma au nei i Amerika, Tupai. Ia. O le mai la matou i nei, o le valaau mai e a foi, faatau le vai. Ae te i ua toe valaau mai le aso soo ai, vaai, malie, tuu atu, o le faatoa ou iloa nei e leai sau tupe o i totonu o lau account, e le o lava se seleni. Ia, pei foi la, ne faafofoga mai si ou uso faapena. Ia vaai le toatele ia faapena, ae sao la le tala a Tupai. A leai se tupe, ioe, no money, no call. Seiloga ua i ai, mautinoa ua i ai se seleni i totonu o lau account, ia ona valaau mai loa laia lea. Ae aua te valaau, o au e maua tele i le mea lea alii Tupai. Pei o lea ua ou tau faamasani i lau say no lena. Pei o au e tau maua i le mea foi lena e tiga ae te fai atu lava, ia ua lelei. A lea ua aoaoina la au i le mea lea. Ioe, I have to say no sometimes. You've got to learn when to say no. Yes. Ua pei o le mea nā lea sa tula'i mai ai le faafitauli, pei la ua fia ua sa'i mai, ua vili mai, ua sa'i mai. E. Fa, fa, oi leai, a le taunuu mai le tupe i lou lima, e leai se mea la au taofiofia ai le pusa vai, a le sau le tagata e manaomia vave a sau ma lana tupe. That's the priority, ave i ai le vai. Ia, manaia. E i ai nisi vaega e te agai o... Oi, o le isi mea ia matou lava nei i Amerika ia Tupai faamolemole e tele lava nai tagata o lo o fesili mai ai. A e valaau mai e te silafia o oe e le member oe, ia, e i ai lava mea e moomia, e moomia lau bank card, mo le, ia malamalama, ae te le i valaau mai, ia i ai i ou autafa ia lau debit card po o lau credit card. Mea moomia na, ia e iloa e mafai ona give out ia lau address, ia ma lou suafa, ia ma le telefoni. Mea na e moomia if you are a non-member. Ae a faapea oe e ke sau ke join e fai la member, ia e need la e maua ia le 7 requirements from you. E le mafai ona ou avatua i le taimi nei, ae valaau mai na ou tago lea e avatu ia requirements na e 7 mo oe pe a faapea e te manao e sign in as a member. Ia. Tuilaepa, e faamanatu atu, e le faapea e autafa lau card, a, le faapea autafa, autafa le card a o lo o i ai le tupe i totonu. Ioe, E le faapea na tu. No, because e i ai le mea ua tulai, lea ua tele na tulai mai. Ua ou nofo la ma ou tilotilo faapea, oi leai la, this is beginning to be a habit. Pei la a i ai le tulaga faalogo pe o le a sau ai ma le tau faavalea, leai. E le o i nei tui valea. E, ou te fia fesoasoani i le tagata e sao ma faamaoni le tala le mea ua tulai mai. Ae, ae aua le aumaia le tulaga faale faapea la faaaoga tagata matutua ina ia mailei atu ai le pusa vai fua. Leai. E le o le tulaga na i ai. E tatou te o i auala malamalama, tatou te o foi i le auala manino e mafai ai ona maua atu le fesoasoani. Ia, manaia. I se isi vaega o le ta asia, Tupai? E i ai nisi na valaau mai lea vaiaso faapea, pe la o le maga la lea o le mea na avatua muamua, e le mafai ona faataulusi le vai a. Ona o le pei e faasea mai faapea, le a mea e le mafai ona faatau lusi, a lea sa i ai isi tagata fai atu, ia alu la i le tagata lena. O le mafuaaga e ala ai le faatau lusia, ona o lo o manino na aumai e le asia le latou aiaiga, e 90 aso e te inuina ai le asia, ona i ina na e iloa ai le aotelega o le faasiligamalosi ia te oe. Aua a avatu nei le faguvai e tasi, na e inu ai laia na o le tasi le vaiaso lenei o le faguvai lea, na motusia lea o lau inu seiloga foi e toe maua se isi. Na oo loa lea i le tulaga faapea, ae, ua maumau le taimi na inu ai lenei vai e leai se malosi. Ua ave sese ai la lea o le tala faaleagaina ai le asia, ae le o lena, leaga e tatau ona e inu faguvai e 4 i le masina e tasi, ae ia e inua mo le 3 masina. O le tulaga lena. Manaia. O le isi lava lena mea taua le le faatau lusiina o le vai. Leaga tasi lea mea lelei pea lou faailoa atu Tupai. Ah, o le upu lea o le faataitai. Ah, o le fai mai, ia, se i aumai se vai na se u faataitai. E le se mea faataitai le mea a tatou, ah, o le mea moi. Ioe. Mo, o, mo i tatou i nei Amerika, ah, Hawaii, ah, Pagopago, ah, Alaska, valaau mai i le telefoni 562 370 0062. Ah, toe faafofoga mai i le telefoni te valaau mai i ai pe a faapea o lea e i totonu o Amerika ma so o se state o Amerika ma so o se territory o Amerika, valaau mai i le 562 370 0062. Ia fesili mai mo au pe te fesili ia Soli, ia e na te faamatala atu ia te oe. A o mo Niu Sila lava ia ma Ausetalia, ia valaau ane i le telefoni lena Tupai o lo o e silasila mai i ai, o le 021 292 236 01. Toe faafofoga mai, na e te silasila mai i luma, na i luma mai o ia, 021 292 3601. Ia o le numera na e te maua i ai ia, ia, ia Tupai. Ia mo i latou uma i Niu Sila ma Australia pe a faapea e mafai ona e valaau i Niu Sila, ia valaau i le numera na e te maua ai. Ia pei o i nei Amerika lava ia, na ua uma ona faailoa atu le telefoni, ia mo lou silafia. O le isi mea Tupai foi le, mo i latou ia lea lava o lo o le talitonuina le tatou alaga, o lea o lo o fiafia lava i le mea o le o le a foi, o le online, o le vaega lea, lea foi le tau o le vaega. Amazon ma. Amazon, o le a foi le isi tau o le isi vaega e o faatau. There's another one. Yeah. There's about 3 different ones. Mo i latou na o lo o faia le mea na o le taumafai e bypass ia le mea moi ma le mea e latu ai le vai. Mautinoa, a faapea o lena lava ia mautinoa siaki le a foi, le na i lalo na bottom of o le bottom ai ai le date expire ai le vai. Leaga ua i ai cases faapea Tupai, ua i ai tatou ua aafia le soifua maloloina ona o le latou faaaogaina o le fagu expire. Ia, e afua mai la i luga o le eBay. O le eBay, Amazon, ia ma isi vaega uma na, o latou lena o lo o ai i ai le popolega o le kamupani tonu e ana le vai, ia e le o mautinoa e latou po o ai tonu lea ua avea le vai i luga o mea ia mo lo outou silafia. Ia pei o faleaoga ia e maua mai e matou, matou nei e taua associates, ia po o sponsors. Ioe, o le uiga lena o matou ia e faatauina le vai mo lou silafia, ina ia manino pea ma malamalama. A faapea o lena lava e te le talia le fautuaga aua le toe inu faatauina vai luga o le, ia, ona soso atu lea faapena, a faapea lava e te le taliaina, make sure siaki le date o le expiry date. Expire ai le vai, mo lo outou silafia. Ia, Tupai, isi faaopoopo i le mea lea. E moni lau saunoaga Tuilaepa, o le tulaga lea e tatau ona mataitu pei ona e saunoa, ioe, ua i ai cases o i latou ua na afaina ona o le tulaga lea sa latou inuina le vai mai luga o online lea upega tafailagi a le Amazon, eBay. There's three different ones. Pei ona ou fai atu, na faataotolia ia ni tinā i nei Niu Sila. Ae na mau, aua la a faapea o oe lea le te faifai pea lou, ae e te inu ai vai ia. Ia e manatua, a faapea e te maua se gasegase, e saili le, aua ne i tuuaia faapea, ia o le vai na aumai e le Asia, e leai. E saili auiliili e le Asia, po o aua i totonu o vai ia e aumai ia tatou, ua i ai barcodes. Ua uma ona scan i Amerika ae le i o ese mai pusa mai Amerika. So o se taimi e alu ese mai le pusa mai le Ofisa Tutotonu o le Asia, e scan uma. A oo la i le taimi e saili mai, ae faapea o ni pusa e ese le mea na aumai ai, e, there's no responsibility a le Asia pe accountable le Asia faapea e totogi pe a ona ua e mai ai. O lau oe lava faitalia na e alu ai faatau pe te alu ai te inuina le vai mai ina. Ona lea lava e le gata once you become a member o lo o i ai le lapataiga a le kamupani, a o lo o faapena foi na avatu le fautuaga a le kamupani i a latou members uma ina ia avatu manino le auaunaga lea ma faailoa i le toatele ia aua ne i tupu le mea lea aua ua tupu, ua tupu. Ia lea foi na tupu i le tausaga lea na tea ma le tausaga atu i tua nei ia matou i Niu Sila, ia talosia ia aua ne i toe tupu mai i nisi. O lau au tatalo, aua ne i i ai nisi o tatou atunuu e i ai se aafiaga. Ia. Ia o ituaiga tulaga na o le masalosalo ma le le usitaia o mea o lo o taumafai atu ai. Tupai i se isi vaega ona o le ta taimi, faamolemole. Ia, o lena ua uma atonu se isi taimi o lo lumanai e toe maua foi nisi faaopoopoga mai le Asia i le tatou vai o le Asia. Ia, lelei, atu ia lenei avanoa, sausaunoaga mulimuli, ia ma e faatofa mai ai i le tatou atunuu, tatou e feiloai i le aso Lua o le vaiaso fou, o le aso Lulu lena a outou i Niu Sila. Ia lelei. Faafetai Tuilaepa, faafetai mo lenei foi auaunaga, ua tele foi ni mea ua ta faasoa i lenei afiafi. Ia ae talitonu tatou te tatalo uma ma tulivae i le Atua ia alofagia le faafitauli o tulai mai si o tatou atunuu i Samoa, ina ia aua ne i oo i nisi tulaga ae ia vave na fai se fuafuaga a le Afioga Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Ia, mo le mamalu o le atunuu, ia maua pea le toovae po o a nisi o faamaumauga ma faamatalaga ua salalau mai, o le taumafai lava o le fili ina ia faamalepe ia supporters a le tatou aiga o le FAST. Toa pea le tai ma ia maua i tatou le filemu. Ia o le tatalo lea Tuilaepa, tatou e feiloai i le vaiaso fou, maua ai nisi tala fiafia. Ia, soifua ma ia manuia. Manuia. Alofa atu. O le vaega mulimuli o lau tautua maoe Samoa, o le vaega ua taua o le life insurance, ia po o le vaega lea ua taua o le FFS, FFS, First Financial Security. E ono ou fai atu, o mea uma ia na ma talanoa atu ai nei, e leai loa se life insurance a tatou. O tatou ua ese foi lenei vaitau, ioe, e tatau ona fai se life insurance. A faapea loa e i ai sou life insurance i le taimi nei, tatau ona tapena. Vaega la lea ua taua o le First Financial Security, ia o le o lo o galue ai ia se tasi o alo ma tama fanau o le tatou atunuu, ia e i ai le lana, o lana main product ua taua o le IUL po o le Index Universal Life. E i ai isi ituaiga pei e similar ae eseese, ae lelei lava ona tapena valaau i ai e manino i lona faamaninoga. E i ai le living benefits ia ma le cash value. Vaega uma na e lua e i totonu uma o le tautua. O le living benefits e ala ona taua faapea o le vaega tupe lea e mafai ona tatou faaaogaina a o e soifua ma ou ola pea. O le cash value e mafai ona faaaogaina pei ni mea foi pei ni small loans, pei ni mea faapena i taimi o faalavelave faafuasei e mafai la ona e faaaogaina ia pe fesoasoani foi i mea tau retirements. E mafai foi ona insure mo i tatou uma o lo o maua i mai tumau. O a mai tumau? ia na e te silafia. A faapea la o maua oe i ni vaega mai tumau e i ai le suka, i ai isi ituaiga, valaau ane i le telefoni 971 303 4732. Toe faafofoga mai 971 303 4732. Ia, pe fesili i le faletua, tamaitai o Sherry Fatilua, i le telefoni 503 328 4649. Toe faafofoga mai, valaau ane i le telefoni 503 328 4649. Mo lo outou silafia, ia, valaau ane e tapena ai se life insurance. O mea tatau ona faatino. Ioe, ua le o toe tutusa aso o tatou laiti ma lenei foi vaitau. Tatou te le o toe faamoemoe i ai le ki atu lau, ioe, ae sau le pei se commercial se toeaina palagi. Sau tonu lava la le mea lea e masani ona ou pese atu ai, o le a? Aua le toe faamoemoe i fanau. Aua le toe, aumai sao lava le commercial a le palagi, aumai tonu lava i le mea lea. Tatou toe faamoemoe i fanau ma mea o aiga, potopoto, tapena lava e le tagata lona taimi ma lona aso e oo mai ai le valaau. Aua foi, e toe iu lava i a tatou fanau, o a mea e alu i taimi o tatou, ae toe iu lava i a tatou fanau ia tupe o tatou life insurance. Ioe, mo le taua tele o le vaega lea o le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Lea ua taunuu mai tatou tala fou, la taina atu o tatou lea ua foi mai loa, ia ona faauma loa lea ma le tatou polokalame ae usi mai ia o tatou tala fou nei mai Samoa. Talofa o le siufofoga o le taeao fou ma na tamua mai Samoa. Ua taatia atu ai nei le talosaga tagi a matua o Tuau ma le Tino i le Ofisa o Sulufaiga a Samoa, le Ombudsman, mo le suesueina o le faatinoga e leoleo o le maliu o Tuau ma le Tino i le 2021. O le mataupu lenei i le maliu lilo o Tuau ua savali ai nei i le 3 tausaga o toso. Peitai, pau lea o se maliu lilo e pei ona molimauina o le po o le aso 21 o Aperila na lavea ai Tuau, ae 2 aso mulimuli ane faatonu e leoleo le aiga ua taga ona o e faataele ma ave loa e teu. E ave Tuau i tua e teu, ae mulimuli ane faalauiloa e le Komesina o lena taimi faapea ua i ai le tagata ua masalomia, peitai na toe mu loa. Taimi nei ua faagasolo faamasinoga i isi mataupu e sootaga i le maliu o Tuau, ae le i maua lava po o ai na maliu ai le atalii. O ananafi na sulufai atu ai matua o Tuau i le Ofisa o Sulufaiga talu ua latou fesiligia le faiga o le suesuega a leoleo. Taimi nei, ua leai se aliae i luga o le suesuega faasaga i le hit and run, ae ua faia suesuega iā Samuelu ma lona toalua, sa la momoli atu i leoleo molimau o le mea na tupu ma la molimauina. E ui ina fai le iuga a le Matagaluega o Leoleo, e leai se faamaoniga o nā molimau a Samuelu. E oo lava i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ua ia folafola i le Palemene lona lagolagoina o le faaiuga o le suesuega a leoleo. Peitai, o le vaiaso talu ai, na toe oo atu ai leoleo i matua o Tuau mo se fāua, se saliva, mo le latou suesuega. Ae molimauina e le tinā o le aiga, o latou fesiligia ai po o fea ua ave i ai lavalava o Tuau sa pisipisia i le toto i le po o le faalavelave. O le aiga o le alii aoga ia Tuau Maltino sa faatino foi le latou suesuega tumaoti ma avatu uma faamaumauga i le Ofisa o Leoleo i Faleata i lena taimi. E ui ina sa faatonu e leoleo le aiga i le 2 aso talu ona maliu Tuau ua taga ona o e ave i tua e teu. Ua molimauina foi e le aiga le logo atu o latou ua maua le tupe mai le Ofisa o Taui mo Faalavelave Faafuasei e fesoasoani i le maliu. Peitai, na faatoa teu le atalii i le aso 1 o Me 2021 tusa o le vaiaso talu ona maliu. O le sulufai atu o matua o Tuau Maletino i le Ofisa o Sulufaiga i le vaiaso nei, ua talia ai nei se tali, peitai, e oo mai nei, e le i maua lava se Komesina o le Ofisa o Sulufaiga, ina ua faamavae le tamaitai muamua na ia umia lea tofiga, le Afioga a Luamanuvao Katalaina Sapolu, talu mai Aperila 2021. O le masina o Iuni 2023, lea na amata ai ona avanoa le nofoa o le Komesina o Sulufaiga ina ua faamavae le sa tauavea. I nisi o tala mai le Ofisa o Leoleo o lo o faia ai nei suesuega a le Matagaluega i le maliu faafuasei o se tama talavou i le po o le Aso Sa na tea nei. O le faaletonu na tupu mai le nuu o Amaile i se faiga suavai. E le i maua se tatou tala mai le Komesina o Leoleo, peitai, O taua le Sui Komisina Papalii Monalisa Tiai Keti i le Radio Samoa, o le alii talavou sa i le faiga suavai a le latou nuu i le po o le Aso Sa, ae o le faaolaina o le sulu e fai ai feau o le suavai ma aafia ai e masalomia na uila, ma o lo o tuliloa e leoleo lea faaletonu. O le fautuaga a le Matagaluega, o le ave o le faataua i le puipuiga o le saogalemu o fanau. Pei foi ona molimauina le taofia ai o se atalii i le falemai i Motootua, talu le manuaga mai se auupega sa faatalale ona teu malu puipuia. O lena faaletonu na tupu mai Falealili i le faaiuga o le vaiaso ma o lo o tuliloa foi e leoleo lena manuaga e le o i ai se isi ua molia ai i le taimi nei. Talatoe tuliloa e le na o le mataupu o Samuelu Sua ma lona faletua ia Sivai Mamea, lea na toe tolo mai ananafi mo le aso i le Faamasinoga i Mulinuu. Molimauina i ai foi isi mataupu sa atofa mo ananafi, peitai sa taliga, ae mulimuli ane le logo ua toe tolo mai i le aso le Aso Lulu. O le vaiaso nei, lea o lo o usu ai le Fono a Faamasino Sinia o le Pasefika ma auai atu i ai Faamasino Sinia o le Faamasinoga a Samoa. O le fono e 3 aso o lo o usu i le faletalimalo o le Taumeasina i Moataa. Peitai e iloa ai i le aso le tala o le talosaga a Samuelu mo le tatala o laua i tua ma lona faletua. O le aso foi lea sa atofa e valaau ai le isi ana mataupu i le moliaga a leoleo o afua ai ona taofia o molia i le faia o tala faalumaluma e sootaga i le maliu-lilo o le tamaoga le Iunivesite Aoao a Samoa. Peitai e le taumate le toe tumutumu foi o le faamasinoga i le aso, talu ua tolo mai i ai mataupu tuua mai o ananafi e ese mai mataupu o lenei foi aso. A o faaauau ai pea le fono a Faamasino Sinia o le tatou itulagi, o lo o talimalo ai le Matagaluega o Faamasinoga a Samoa. O lo o faaauau lava ona galue le pule aoga na tofi e le Matagaluega o Aoga e vaaia le Kolisi o Sagaga. O le Kolisi faaitumalo lea i gauta o Afega o lo o aooga ane i ai fanau a nuu o le itumalo. O le faleaoga lea na faia ai foi finauga i le va o aiga o le afioaga faatatau i le fanua o lo o tu ai le faleaoga, ma tatou mulimulitaia lena foi mataupu i le fanua tausaga ua tuanai. Peitai, saunoa le Minisita o Aoga, le Afioga ia Seuula Ioane e i ai le tusi faasea faatatau i le faamalolo ai o le pule aoga sa faia i ai suesuega ma e leai se mafuaaga tatau. O le mataupu lea i le faleaoga o le Kolisi Sagaga i tatou faatalanoaga ma le Komiti o le faleaoga i tausaga ua mavae, na saunoa ai le sui o le Komiti le Afioga ia Maulolo Tavita i le taimi na umusa ai le hall a le aoga. E le i faigofie le taumafai maiga o le faleaoga lenei, aemaise ua toatele le aoga sa manaomia ai galuega faaauau. Peitai sa alu ma tutaia ona o taofiga i le fanua. Taimi nei, ua tulai mai Maulolo i le tofiga faipule o le itumalo, ae o lea ua agia mai le tusi atu o Afega i le Matagaluega o Aoga e aveese le pule aoga. O se laasaga o lo o tatou tuliloaina i le afioga i le faipule pe aisea. E 201,288 tupe Amelika, tusa o le 543,000 tupe Samoa, ua faameaalofa mai e le Malo o Iapani mo le faaleleia o le auaunaga tau suavai i lo tatou atunuu. O le seleni ua tuuina atu i le Pulega o le Suavai, le Samoa Water Authority, e faatau ai ni taavale se 5 ina ia siitia ai le soifua manuia o tagata Samoa e manaomia ai le suavai, faatino ai galuega manaomia ma tauaao atu i le Pule Faatonu, le Managing Director Fuimaono Faatoialemanu Dominic Walker. O le a faaauau ai galuega faatino a le Pulega o le Suavai i Savaii. Ua faitau tausaga talu ona fesoasoani mai Iapani i le siitia o le soifua manuia o tagata o Samoa, aemaise o tagatanuu i nuu i tua, ma faaauala mai ana poloketi tuusao lava i aiga o fia maua fesoasoani e le gata o le soifuaga o aso uma, ae o le tamaoaiga. O le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, le Susuga Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Forsie Schmidt, lea o lo o fai ma sui o le latou usugafono i Sri Lanka i le vaiaso nei, e momoli le sao o Samoa i le fonotaga ma le faatonu a le FAO po o le Faalapotopotoga o Taumafa a le Lalolagi i mataupu tau le siitia o atinae tau faatoaga, siosiomaga, ae o faiga faiva i ona tulaga manaomia ai fesoasoani ae o luitau o feagai ai ma nā atinae i lo tatou itulagi. Muana le siufofoga o le taeao fou mai Samoa e manuia taualumaga o lenei foi aso. O le siufofoga o le tamaitai le lua Amesene Tanielu, ia e pei ona aveina atu a tatou tala fou mai Samoa. Faaiu foi i ai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. E i ai le talitonuga ua faamalieina la outou faafofogaaga, ia mai lava i le amataga seia oo mai i le toe vaega o lau tautua mo oe, a tatou sui Malo o lenei afiafi tele mau information o outou silafia, ia ma e taua lava faiga faapenei. Ia na ona tuu atu lava fai i ai lau filifiliga, ia po o le a lau vaai, o le a lau faafofoga, a o le faamoemoega o nei mea uma o le tatou alolofa i le tatou atunuu, ia aua ne i iu ae iu i se tulaga tusameme, ia ma faaletonu ai ia le tatou faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. O le muliauloa lava ia le agalelei faasoa o le Atua i lo outou soifua ma lo outou ola. Ia, manuia tele lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta, a o le Fofoga Fetalai foi ma le Sui Fofoga Fetalai, le Taitaifono o lo o faimalaga, ia ma lena foi Itu ma lena tala i le Itu Agai. O le tala lava, o outou o taitai o le atunuu. A tetele atu tala a Samoa, pe Itu Agai pe Itu o le Malo, o le leipo lava lea o lo o leipo uma ai outou, o outou o taitai o le Malo, o outou e lafo atu i ai manatu uma o le atunuu. Aisea? Leaga o le atunuu na tuua outou i nofoa ma tau ai outou o taitai o le atunuu. Ioe, e le mafai ona outou nonofo nofo lava fai lava i so outou pule ma so outou iloa lo outou oo atu i ina. O tagatanuu o Samoa, e le tatau foi la ona outou faataaloga vai ma outou taaalo, a o taumafai atu le atunuu i se faatoafilemu. Aisea? O le maliliega o Samoa na avatu ai ia te outou le pule ina ia mafai ona outou faatoafilemu le atunuu. Ae le o le tou o atu i ina e fai ai le ivi o le tagata ia, ma fai ai sona fia faaatamai ma sona faafiapoto, e le tulaga lelei. Ioe, o le mea manino, e leai se tagata Samoa e na te folomolemoleina ia ituaiga lagona faapea ma ituaiga mea faapea e aumai. Ioe, a o le augani lava, fai ma se alofa, fai ma le faamaoni. O outou tiute ma outou faiva e le aoaia e Laupua Tamafaiga, ae leaga o matou tiute nei ma faiva. Fai au ma sui o le atunuu faafogafoga, matou te tuuina atu o matou, ioe, na ona matou faufautua atu lava, a o outou e i ai le faaiuga moni ma le faaiuga tonu e tatau ona faatinoina. Manuia tele lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le mamalu o le tatou faigamalo, ia tulai mai ia le ma soia ia tatou te faaaogaina le upu tatou te o e saili le amiotonu. Leai se amiotonu a tatou, saili le mea moni, saili le mea e sili ona moni, ioe, ona tatou iloa lea e moni mea tatou te agai i ai. Ae soia ia tatou te toe saili le amiotonu, na o le Atua e tauamiotonuina i tatou i le maliu ma le toetu o Iesu. E tauamiotonu, ae le o tatou ni tagata amiotonu, leaga na ala ona maliu Iesu, o le le amiotonu o tatou. Ioe, o le mea lea e ese lava lau faalogo, au faalogo ae faamatala le upu lea. Ioe, saili le amiotonu, e le o se amiotonu le mea e saili e tatou. O a tatou amio? A lea e vaai atu le atunuu. Amio le sao, o a la amiotonu tatou te o e sue? E le suea e tatou se amiotonu, mea e gata i le Atua. Na tau amiotonuina i tatou ona o le maliu ma le toetu o Iesu. E afua la i le a? E afua i le tatou talia o le mea lea. Ioe. A o le mea saili e tatou, o le mea sili ona moni, o le mea e moni mo Samoa ma ona tagata. Manuia tele oe Samoa, tatou toe feiloai i le taimi i nei i le tatou potu faasalalau i le aso a taeao. Mo le taimi nei, alofa tele atu o la outou auauna masani, Tuilaepa Faafetai Lio Sua, soifua ma ia manuia. Maua.